ai mātou. Whaamole mole. Se e whaau. Ma papatu se ina o mātou loto tapua i taito tasi. Na ia mawhai ona o mātou whai aile nei ala la whanga whale anganga. I le anganga atua ma le wha maoni lau. Yesu ke wiso o mātou ole matatalo atua i nei. Amen. Amen. A peise vai tafe le fifi le mu, pe lutia nei le sou, i le olanga nei o te moli maupea, e le lei le ali. Sulu ma le iwa le vi ingo le atua le atatu pese ai.
Aua lava ne ia te mātou I o vai. Aua lava. Ai mātou te tuuina atu le vi inga I lau a fionga. Ono o lou alofa ma lou wha mauna. Aua oe o lea tua e pa ia, e mamalu, e sili e se lava lau a fionga. E le ai se nā te masu e ina oe. Aua o lau a fionga e mai le vavau, se ia o lava I le wha vavau e tū mau oe. Aua tala leo malie le nei a fiafi ino ua o mātou toe. Whiwa a iai do tonu o lou whale te tala. E le māsani o nau mātou pe nei pe ta. E iai me tutupu I le soifua malo mātou wola. Ai le ngata I lea o lau wala au pa ia. O le afuanga lea o mātou fe mori maua iai le nei a fiafi. A mata Sauniga a mata o lau au auna. Manuia lo mātou fo lau mai ai le ala. Manuia le tāpua inga, manuia mea uma sao mātou whātatau ma fuafua ina. Vi ia lava o elo mātou tua. Mātou te vi ia lau a fionga, I le malosi le tino, o le mawhau sili lo mātou wola whaleanga. A o toe teimi o le Tamā, mātou mōli mau lava, mau mātou faasologa o ana ngaluenga le lei ma le mātango fie na ta pena ma ta pue ai le soifua. Le ngata I to tonu o ainga, to tonu o le nuu, whapea to tonu o lau e kālesia. Lona sao tā ua, o anga waa ma tā leni sa e tuu ia te ia. Ia ua whaasoa, ua tele manoa noa iai le manuia maua. Aua lava ne ia te I mātou o le vi inga ia fo I atu ia te oe. Uno mea le lei ma le mātango fie ua e te pena I lo mātou wola. Manuia mātou fuafuanga uma. Mea uma fo ina o mātou whātatau ma fuafuaina mo le nei asu. Ne ua mātou iai le a mātaina o toi Sauniga o lo mātou Tamā. Whaafitai tele lo mātou tua. Le ai se mala e afe, le ai ni mea mātou te vaai e popole, ma atu vale ai o mātou loto. Pau lea ona o le nganga o le whaafitai, mātou te tuuina atu ia te oe. Ono loa lofa ma lou wha maoni ua tele na wā. Manuia lava loa so mātou ainga, le ngata I leo o wō ma e māsani, oe o taulalata lo lātou so tanga I le te mane. Tali tonu o mātou loto whale whātua tua I le manuia te au mai. Wo mātou toe whisanga iai tonu o lou maru marune. Mātou whaafitai o lea I lava se mea mātou te onge ai. O lau whaasoa e tausilo mātou tinu. Le soifua mālolo ina ma lo mātou wola ngāru lue mo o iau whi au mau ngāru. Mātou te vi ia lava o elo mātou tua I so se mea. Aua lava I mātou. Ai e tuuina atu le vi inga ia te oe ono o loa lofa ma lofa maona. Mātou whaafitai au a fionga pa ia. O le sulu ma le malama I o mātou wala. Au mātou iai lunga o le neifo ngā ele ele. Loa nganga pa ia e whaalata no nofo ma lau whanau. E au maia le mauti noa, e au maia le oli, au maia le fia I o mātou loto. Mātou te ngālu lue ai lo fina ngālo I whaama. Iesu ke riso ma le taulanga o le tongi ola na ia te pena I lona soifua ato to. Wa lava I mātou o tangata le ato toa le li. Whamangalo I mātou, tangata ngasala, tangata whe mou wa, tele no whaio mātou loto, au a tuu lo fina ngana. Le I lava so mātou le I lava se mea o mātou whaia, e atangi ai so mātou walo lo fatu I atu. Tamā e wha mole whamangalo I mātou. Tangata e wha wa. Tangata e valea le di e lofa ma e whamangalo I mātou. Whamangalo foi ni a leo lo mātou Tamā nei o mātou whaatase le nei afiafi. A o soifua le nei o lang, mātou te talo le li e ma lo mātou loto tu wina tu ia te oe. Le maliu ma le toe soifua manu malo lo walo Iesu ke bisu. Mai le oti ma le tunga ma.
pai lea malama fou yo mātou wala, o se moe fou e tātupu lo mātou wala. Ai a whaamangaloina mātou wangsa. Lofa mai le nei afiafi, mātou iai Sauniga a mata o lau au auna, ia e fe soa soani mai. Au maia le loto file mu, au maia le mawhanawhana o le mana o loa nganga pai. Ina ia mawhai o no mātou mōri mau, mawhai o no mātou whaasoa i lona soifua a ola, manga lue ai lau fe au ma lau tala lele. Le ngātai le nuu a ainga, le ali i e tātou maoe. Aua e te tuu la fua i lau whanau. Ia e alo whangia fo i le tina, tuua i mau i la tau ma le whanau, le ngātai leo a inga na lua lo mātou li e. Ia i ai lo alofa ma au wha ma whanawhananga. Mātou te talo lo mātou te mai. Te nei afiafi ma ona wha moe nga uma. Ia e alofa mai ma ia e fesoa soani mai lo mātou whatau waa ma lo mātou vale. Le li e na nea mea uma i le manolo wanganga pa ia. Whaalanta no nofo mai mātou e sao ngale mua i mea uma mātou te whai. A mataina por kalame whātātia o toi Sauningolo o le Tamā nei, le ngata i le aso nei o le aso atai au fuafuanga uma ma por kalame whātātia. Ia i ai lo wanga le leilo mātou tua. A lo whangia lo mātou wola wala awina ma iate oi. A lo whangia sa mua o whai mo mātou tofi. Maua pe i mātou le loto fifi le mu, o le loto ngā tasi, mātou te maua ai le whialo whanu, mātou te maua ai le whiwha, pe pale hai lau whi au ma lau tala le le. Lofa mai lo mātou tua tausi ma leo ina lo mātou wolo. I le nei afi tūpō, tātou ma oe lo mātou tua. Te talo ia lo mātou ta mai. Lofa lava matalia mai ala li suafo Yesu ke riso o mātou wole ma te talo atua nei. Amen. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafo. O mai lo malo. E whaia lo whingalo le lalo langi e peo no mātou. For mai a te mātou le aso. Whaia mātou mea ai te tau mle aso. Whamangalo ia te mātou ia mātou wangsa. Peo no mātou fo io no mātou whamangalo ina atu. Ie wangaleanga mai a te mātou. Aua foi e taitai nei mātou le whao soso. Ai e la vea ia i mātou ai le lea. Aua e o le mālo marema. Mātou a marevi inga. Ava. O le whaitawina le awhiong pa ia le atua. Dus whaitau mo nei a fiafi, luka ilo le mta au pes furmatasi. Dal tonu ale au whaitauina le tātou tuspa ia, ua ele in tātou tuspa ia wa au mai. Sila mwhafonga, o te whaitauina le tātou le soni, luka ilo le mta au pes furmatasi. Torus furma le lua le whaiupu o le au whaitauina, whafonga ia fiong pa ia o le tātou tua. E tutu tangata o ni neva i le whamasinonga whātasi ma le tupu lalo nei. E whaasala iai. A wana la tou sala mo i le tala inga iona. Whaauta fo o i nei lava le sili ia iona. Luka ilona mta upu e sifulu. Tusi whaitau mo le nei aso. I le whasintusi e le kalesia me tisi. A matar whaitau i le whai upu e torus ful ma le walu. Se ia wha umal nei le soni i whai upe whasifun ma le lua. Whafonga ia o le au whaitawina. Wala tō wō, o nā awhe lea o ia i le tasi ai. O le tasi whine fo ia i ngoa i a mareta. Ua ana talia o ia i lon fale. O lona uso fo ia i ngoa i a Maria. Ua nofo o ia i lalo i tafatafa o vai o Yesu. Ma whalongo i lana feta lainga. Aua ti ngā mareta i le fatu ainga. Ua tū mai, ma whapea mai, leli ie. E te le manatu mai ea. Ina ua tū mai, o lo uso i an te au. E sa uni whātasi, sa uni tō tasi. Ia e whetala iane i ante ia, ia whesoa soani mai an te au. Aua tali atu Yesu wa whapea atu i ante ia. Maretai, ua e popole. Ma ua pupulo loto i mea e tele. A o le mea lava e tasi, e ao ina ia maua.
ua filifili ai fo'i e Maria lea mea lelei, e le ave e seina ia te ia. Talo i le nganga o le atua e whaapula, whaamalamalama atili o tau finangalo mo mātuloto. Le winga moni o lana fionga o tātou whaalongolongo mwhaitawina i nei fiafi. Tu mau ia te iero na lava vi inga e o i whaamvau. Ia talitonu o le naua tau au i le tātou ko kalame. Ai o te tūla ia tūlava le tūlanga wei. E whātu lou le solu te wina o lou tau pa ia ma lou tau mamaru. Ai tali tonu se langona. O se awhanua tāua le nei. E o whalou whama whātalo whātu ai le maulungo mo whaino o tātou poto poto whātas. I to tonu o lona marota tā puai. I le suafa manu mālo lo tātou li o Yesu Keriso. O te whawheloa i ma whātalo whātu i lau sunga le tausimtanga luenga. Lau sunga Jeremia la o leola, ma le presteno le auso le mtanga luenga i lusu o le inei. O te whawheloa i ma whātalo whātu i le paia maulunga o le matanga luenga. Le paia lava lea le afio le ainga o mawaenga. I tuala e lua, ma upu ia te oele a mumua o le tu iatua. Fia whātalo whafo i le paia maulunga o le au whainga luenga tutofi. Lo whaapea o na ngā lulue, iso se tafa, iso se ekalesia, uma whain tātou poto le nei afiafi. Ni au paolo e sisili, i le langi o so uwala i malo, o wō ma au mea mamai, au ni au ngafa na sema sau wale usui o le fono le whetalainga i atanga o lo maa. Au le langi na ami, malana pule whaito atasi. Ma lo le folau. Ma lo le nusai. Ma lo le whātotoa. Ua tātou iai le nei tū la fiafi. Se o tātou moli mau whātasi. Se o tātou patipatia. Le alalawhanga Faa-le Āiga. Whetalainga i a Tagaolo. O sa afia finga mo tātou vale alofa. I le Tamā a o soifua. Anga leile atua, ngā solonga le tāpua inga, i aua li tia mea umai lona nganga. O le vāenga nei o le tātou Sauniga, e ala i moli mau, i Āiga, o wōma au mea mamai a Tagaolo. Le aise po kalame, pe faasolo i ni vāenga, au le avanua o tu inatu o ai lava e fia muli mau i le Tamā nei ia o lo avanua ma le whaalo alo lava. Ia e o wa ia se po le su ia tea vai se ia la silasio la whainga reu ki ka wao ni fiafi o male loku Faa-le Āiga sa lo leo ko i malai ki o kautianga e o ma sa mo le sunga le taichara i faasologa mo le mau wale mo le mawina o ma so i fua aunga mo so fua kautua o le su le komo ai o ke mala mai ma le whaaralo le whaia mauruma o kako Āiga, o kako Āiga, ia i au whainga ruenga, o wō mai e masana. Ia, awhia mai a masu mai. So i fua au ma ngei ma whaaralo, tai. God is good. And all the time. God is great. And every day. Hallelujah. O leo te tautou manatu po whea mata mai ilmo le mau. Te tono lo fisilingia foi le tele o le tātou mafutanga nei po ai tangata. Ma fon whaile whamtalanga.
E le ngata foi lea, waso whape nei. E whiua tau wā nau tangata e mua mai tau sa ili po e mua. Amen. Ai ilo tal tonu ngā whapena e sau te muli mau. E le tu e tau wā na wina oi. Wa e loa lau me whai. Alleluia. Ia olo i ngō sau fo i ta vete. Mo le sila fia le tātou alala whanganei. Ia o te mai titi au le nu. Amen. O au le tau songa le sunga po Tagaolo. I le tū o lona tina tulou. Ia o lo whamautu nei Amerika Samoa. Ngā lue ngā lea tua ia o lusu waltau sanga talon whaiwhai au ngā lea tua ia a leo na ngā lue New Zealand leo foi mai Amerika Samoa i o lo ngā lue nei. Wane le pa ia o le tātou malu. E pela no whai atu, e mafua ona tautoa manatu se me amata mai ele mo li mau ona e whai ngatare maftanga ma leuso. Tulou ona pa ia ma ona suafa, ngatu i leo sunga e whawhengai ngai peon tau tanga i e pol kalama. O le tangata nei e leo stangata whai ngofia tulou. O le tangata whai ngata e tele ona winga, le lei e tele ona winga e fisoa swani e tangata e le ngata whai lea. E iei fo i ona winga le mātou maftanga whātama. E pēr no whi atu a mata se te moni mau. A wā pēr tangata leo le a uso lea na umi le mātou maftanga wā tuloa na malanga le sunga ia nuu i New Zealand, malanga atu ma le sunga ia Iosefa, malanga atu i ngalo i Amerika Samoa, ia e nao le sunga ia Iose na tuua i, o mātou la ia na tutupua i o i lano milo. O mātou ia na o whatasi uta whai maumanga, o mātou fo ia na ngā lulue i seo mātou a inga i lalo milo tulou le pa ia ma le malo tātou maftanga. E pēla no vai atu o le uso nei. Ina ua tau atu e seo uso matua na malanga mai Australia ma seo na tausi. Walau mai a tau mai soli e te ilore me utu, po whatu le anu me utu. Mai ua maliu Tagaolo. O tele i tali tonu iei. Ai na langona le whano noa na le tulanga e peona iei, tu lou o tau pa ia ma o tau mamalu, tu lou fo isi o mātou a inga i luma. Ai o lau tala na whaila uso, soli, ua le se isi sa whamo e moi e meo le ainga. Tu lou a suafa, e leo se vai ma ua lalo po le tulanga, e peona whai atu, ona o se tangata e whai mea li lei. O se tangata e le ngata e whai mea li lei, e whai mea mawhai. E le ngata whai mea mawhai, ai e eilo na winga e alofa ilo na ainga. O a mea uma e whai e Tagaolo. E le so na whaia, e whai fuafua, e whai foia na la fonga, e tonu fo i teimi e le nofo le lei e nisi o sau noanga po tu le ngā sunga e Tagaolo. Ai pēr no whai atu, o se tangata e alofa ilo na ainga. E alofa ilana whanau ma se ona whaktua. Tia mai a upu, Tele upar whengi fō, but I love what Prophet Isaiah says. Isaiah says, don't worry, I am with you. Don't be afraid, I am your God. I will make you strong, I will help you, I will support you with my right hand that brings victory. I am the Lord your God who holds your right hand. And I tell you, don't be afraid, I will help you. O Yehova lo watua, o le tau filo li matau, o le ua whai atu ia te oe, awa e te whewhi, o au o te soaswani ia te oe, lu isa ma le whanau whapele pa ia i le ainga. O upo le perfeta Isaiah mai awa e te popole, awa e te whewhi, o au o te ia te oe, o te tau filo li matau. And I like what Jesus said, I will never leave you and I will never forsake you. Te talainga o tātou ori, mai o tele tua o tele tu la wha i ate oi. E moni au malanga le Tamā le Āiga sa whatua tua ma tu iei le whamoe moenga o le tono le Āiga. Ai mane upo le whionga pa ia le atua, o ia o le atua, mo i la tau e mātua oti, alo ma whanau o le sunga e Tagaolo. Pea no whai atu le mātua ola e te tono se o mātua Āiga. Tangata e mālia na anga, ina ua umale primary school o taimile le a onga a vele ma ruatu le TTI ruatu o leo.
O aula ina ua malanga lo uso matua leo telefoni i tutuila. O aula sa tele na fisota inga ale uso ni ya yose. Ia ma mota mai tai tulo. Wa o tangata au le. E fai e tele ana uo tulo wale pa ia man malo tato malu. E au ngame ia tato titoe mana tio na winga. Ma lie mo na winga. Ai au ngafo ia o hui na i tato. Awa leo toe langona e tanga olo tato famtalanga tulo. Ai o feside o le asia o ngā mō tātou mō oe mau o lo eso i fua ma o wolo. Pena no whai atu nea fiafi. O le tele o teimi ma te fsota ia ona o walu lea ma se tusi. O walu lea ma mōli le tusi ia le ngatu o leo se fe au e ave mutu i tama i tae e wō ma le sunga e atanga ono. E pena no whai atu le nea fiafi. E ui ai le tele o tama i tae na tau vā le sunga e atanga ono. Ia po le usfo ia Iose. Ia lena ma loa ia luisa. Amen. Whawhitai i le atua. Whawhitai i le atua i lona alofa ma lona angalelei. Pea no whaiatu. E le ngati fo i le lewa wala awa i le atua i le usone. I o lo whapea ona mafuta pea ma le tausia po le whatua fo i luisa. E le ngati tu tonu le ainga. Ia e whapea fo i le ngaruenga le atua. Wa wala wina i la ua. Ina ne tele si whamtalanga e pea no whaiatu na neitu la fiafi. E la ngona le anganga whanua noa, ona o le tūlanga i le wala awa le atua le uso, wa o ia le asa atua i ainga, e le ngata i lumasio matu ainga i la lumilo e whapea fo i le nei tū o le ainga. Ia le wa ame le atua, ia e tel tonu, pe upo tātou Samoa, ia e pa u se toa, a e tūla i se toa. Tel tonu i fo inisi la whatula i le atua tau sio tātou ainga. A e pea no whatu le nei tūla o le afiafi, o se muri mau pupu le na, ai o le asia o onga ta ua tātou te mau mai lona soifua. O ani mea le leina i e whai. O ani ana ngā ruenga le leina whai to tono le alana whanga ma to tono o e kālesia ai le ngata i le tono le ainga. O mena e te taono tātou whata i tai e. Mana ia upu whai ua, a le tupu e whai ua tuai sa whamtalanga ni e fiafi. Ina ua mai le atali o le tupu, ona whiwhewhele o ona le tupu. Whamai ua mai tamatiti. Ona te talo leo le tupu maana pongi. Ai te iua oti le atali o le tupu. Ai tu lai le tupu ma tau sami ma ta ele la e ma on whamai leo au auna. Sa mai le atali o le tupu. Sa ana pongi. Sa te talo. Sa whanoa no au leo oti. A leo ta ele wa tau sami wa fia fia. Famele upo tu. Ele to sau oia ia tia. A o te alu le meo iei oia. O le fesili mo le tatu wa fia le nea fiafi. E iei le se laupa sene o lo talto nunga. Ua iei tanga olo i le malo le atua ia ao lona matai. A o le fesili mo tatu ua e sauni e te alu ia. Are you prepared to go there? And I will finish with this. Jesus himself says, I am the way, I am the truth, I am the life. Nobody comes to the Father but through me. There's no other way. Jesus is the way. And thank God that Tagaolo accepts Jesus as his Lord and Savior. Now he is in that place. And that is the question for each and every one of us. Are you prepared to go there? Wa e sauni te alu ile no fuanga wa e Tagaolo. Whamanuia le atua le tatu wa fia suafu Yesu. Whaftai. O te tula i le ewa man mi ngau. So tui na i le pai o ainga na lua. Ia e a le a te singa umwhai tatou poto nei tula la fiafi. O te whatulou fo i le la fio la ainga o ma vaenga. Tuala e lua. Ma pui ati oe la mua tui atua. Ei upu e whai i le motu leo manunu. Ia e seu le tila, ia e lafo le taula i manono. Ona o manatu lea,
nei ia loa se whamatalanga a lo tau ilo o le ale au tuolo o tūla iatu. Te mana o se whailo ia le sotanga ma le uso o le Tamā ia Tagaolo Mā. Na usu mai le alo le tu ia tua le moso. Tua o le toa a pelu i le alo tau waifai ngā ia whaoli. Na maua leo le tamai tae whai le lei ia maridama o tua o le toa tangata vale. Whai le lei le bunga mai ia so whai le tua ao Tagaolo Mā. Au tua o le toa tangata vale ia o le Tamā o Lutina. A fuala ia i le masok tanga ma Tagaolo ia ele mamau. E mwhai ona o whawhitaia le alofa maleanga leo te mau le langa. O na ui ai lau mai tau i le titi o taimi in mā futai. Peitai, sa avea leo so ma whale a onga ia tea. E luan mea sa au mai tau i le ma au mawhitanga pupu lava i nei tau sanga utua nai. O le mea muamua, sa whamauti noa ia tea. O le alofa, o le mea runa lua sa tau mai ia tea. O le tangata e matau i le atua. Se utana no lai titi ai le upu leo le alofa, e tusai o le ma mawhitanga. O te iloa i lau a mātou tau nuu mai nei le mātou ainga i lalo milo. Ia sa tu fesili le mawhauwhau. O na sa iei le tele o langona. Ia po fea sa iei tamai titi nei. Peitai o le whamalo si au ma le tui mai o le usamutua ia te au. Ia o le ala lea o le umio na mama futai nei taimi. Mai au te whaftai a te ia o na stangata sa ia lu i ina lu o langa whale anganga. Ai le ngata i lea. E awela na whama mawhai i lau whanau. Ma o lau titilo fui nā. I lana whanau, ma whanau o lana whanau. E se le pele i a te ia. O nao mai le tūlanga i le i te tonu le maa ainga. Te leo ai le nā tia, ia tūlanga o le tatou wola e tūlanga whanātua i tonu tatou ainga. E pele ia te tatou mea sina tatou ainga. Le ngata i suafa, ia le ngata foi leo tatou ele ele. Sa matou tau mwhai e ina ia toe la langa mai matou e whai le sootanga. I whati a muli malalo milo, na ia mwhai unu tau watu. O i mātou o tino moni, e whito i tonu ai lalo milo ma whati a muli. Sa mātou tau mwhai lea ina ia mwha i o io, e ala e ni wha masinonga, e le nā tia. Le ala fwoi nā tātou titilo ai malitoa, i o tangata e whi nau mo mea lei molo nā inga. Mai tōru pūrou lea whiawhi nei walu ia Tagaolo Mā. Au o ta oto mai nisi o vaenga e to e la langa ai mea sina o ainga. E le ngata i lalo milo, ia o whati a muli vailoa ia le pata. Nau o mai lea i le tūlanga o le matau i le atua. O le maa whailoa inga muli muli a masi o uso i le aso ina o umar whailoa inga malinu. Sa ua ia lona tūlanga mawhitia. Ina ua to e sea le tina ia luisa. E lea taimi mo le Sauniga o le taumawhitanga Tagaolo mo ana whalaa. Sa ua aia lava le tūlanga mawhitia, sa au whai atu ei. Pei au te tilisilo atu e iei se mea o lo ma mawhai lo mawhauwhau. E lua mea ia sa tau mai e se uso ia te au ia ta ilo ia ini te wa ese foi lana tala noa ia te au ese le tala noa i nisi. Sa foi mai o ia. O le vai aso fu, toi a matai foi isi au pepa mo la u a onga i malua. O whai atu, whapea au i o naua e whau. Ai ua muta ina, mai le ai.
le tai umana o totongi le alofo le li ia te au. E tu sai o nei tau sanga e tele ma taimi sa o fina wina. Ia lo o langa whatutua. Lua o le mea sa ia tau mai. Sa ia whape mai fōi. Ia, o le vai as fōu e a mataila ua o. O le vai as fōu fōi. Ia, e iai fōi le tūlanga whawhamastonga o lo o tō manatu iai. Sa u whape atu le usu. Ia, ta tia mea nei se fuanga. Te lo te vai alofo i o maftianga mtūlanga pe ona iai. Ai tātou i le li. Te lo sa bili mai fōi le sa o le matou ainga i vai loa mtano mai nisi o whawhitauti. Ai sa u le whaasoa iai o nou te loa e te tau ia te au. O nou tau whiofi nisi o whawhitauti. O nou waia tūlanga maftia ia te ia. O te whawhtai ai pei le li o nou awanoa le lei. Sa ia mai ai Tagaolo mā. E vea ma tai mua o whautuanga ia te au. I le mātou mei mai fōi i le mā i le mātou ainga. Ia sa ua ngai i lau tapua inga i lau li. Ia tasi le lua ua yaso ina ua ngai i whapea. Ai en men tupu i lungo le basi. Ia sa i el tupu langa lau li i na latou tau mwhai voi lea e su ea. Ia sa ma whaasoa ia leo ma ue e mo tau ati ate ia whemai. O hai ne nana whaifo ia te oi. Fatu ia o te pole. E o au foi, o levo no wola leo langa. La foi na fai mai nei tama. Ia e le italia foi ni vai. Mai o te anga i la vai o. Mai sa lilo ia Tagaolo. O te le malamalama. Ia e ei foi o mātau a inga lai tu o le vai. Ia ina ua whaunga ina foi le whatau vai a vea ma mea whaingaluenga lea li i le tu o tala lei. Ia sa amai le whamalo si au ma tau mwhai e tutu mau. O lana upu lea, ia tutu mau ma ngā i luma. Au le whawai whamalosi e tau mo le ri. E o lea lana u te whawtai fwai le li, o no wanoa le lei, taimi. Ia sa ma futai ma le uso mtua ia Tagaolo mā. Tu lou o na paia, ma mamalu o lea i tu o le ainga ua. Wha langi ma wha lupe i le uso mtua. Ia o te whawhtai fo ia Luisa ma le whanau, te lo se mawhtanga pupu, ia te le se le sona sa o ina mai, ia ono tūlanga o le alofa, ia ma le osi a inga le lei, o lea fo i tama, ma ua tau mawhai fo i, ia e whaasoa atu lea fo i le sona sa o maua mai a te ia, ia e tu sa ia le osi inga o a inga, mai o te moli maua te o lo soi fo le atua, Moro na alo Yesu Keriso. O te whaftai ono le tongi o la paia na saunia e le tātou ali o Yesu Keriso. O mwhai ono tātou wangawa ai, ia pēr tātou wo i tūlanga pēr na iei nea fiafi. Mai o te whamoe ia ua whatasi atu o ia i le tū o le veli, ia o lo iei whatasi mo mātua. O fiafia i la tau le whingalinga le inga le lei. Wau te mauti noa, whaababau o tātou ainga. O le ala leo lo tele nea fiafi, o te mauti noa, ia sili atu le fiafia o Tagaolo mā. E le nai tu o le veli u whaatasi ei mo mātua. Ia nai lo nei soi fuanga o lo tātou au mawai. Ia iei whamanu ianga lilo le Tamā langi, i paia o ainga, mwhai on tātou whangapoto nei tu la fiafi. Sa mo poto ainga mo latou tama mo latou ainga iei whamanianga le li. So tuina le paia o tatou teitai. Ia whamalulu atu. Ea fo i se ala o le tautalanga o se moni mau. Ia o vale alo whalava o na mawhitanga. Ia ma le uso po le Tamā ia Tagaolo mā. O te ole atua i nei whamanianga o malava ma lo fitele ia te o tau. I le suafa pele o Yesu Keriso. Amen. Why
Pa ia male mamalu o le kātou. Maafutanga, nei tula. Ni ia leanga leo lea tua, e winama i no nisi fōtunanga o tātou poto poto. Whelo a iai, ia ai se ilonga o whalamilare whapenei, whata a tātou maua fōte maafutanga, pa ai atu lesi, tino mai lesi, tawa ai atu hoia. Ia mi ia leanga leo lea tua, ui lava ina o le tua, sea o le Tamā o le nei ainga. Ia ai mātou te lo tele pea. So e fua le atua. Whaftai fo i tātou. Mawhtanga nei tu nā whiatu. Whai o tōmu vai la au. Io mātou loko ma whatu i nei tu nā. Au whenga iei ma le tu seo ma le ainga. Ia. E de ai ani upu skeri. O le maha ua wā. O au. Wa mama whtanga o sipia umata tua inga mama whtanga matuanga nene. Tua. O le taimi, o maali lei. O le taimi foi. O maa maasasei. E aluan foi, maa koe koe. Au kamia e kani pinko kulou, malu. Male au fia. Sap. Yoika. Waka ke ya kake la le lua kwa e lua me lo ka faku. Po a me ngai la mai. Tengi bebe, tengi masei. Ya ai wo o masangi ai la ma se ko ngai. Po angi a fa fika o de fa ma o ma fa fa kwa oi. Ya, wo masangi ai masang fo ya kya. Ya ale kula. Ya, edengi a ukue. Fa amali ngai le fiem fa ma fa iko. A ke fa mo le le ko mlonga lo fa. So hange aku yang mo ka kong. Ini ko se ngai kama la inga. Ya ngai kama ya lo fa. Kama ya ngai Ina maua ba whakuaoi. O whai o kaka. A leo kele. Ia o le stemi o koe whakangala la mai. O ke poko fuia o e whaia o aikia. Ia maa koe suka e masi o kuangani. Ia o ke la le mume. Sau. O la kua. Pewha me la e la. Ia e de kau whamakala kualanga o le pa ia le mamalu. Ia o kulanga whama ua ia ma sio kuange meanga. Ia o makua amisia. O amisia lava o kangolo. Sama ko e tafu ma moe. Ngai se ne fa pole ngai mako. O lo e so e fua. Me fua ini. Sungai pingeru ngala ke ono sua famakai. Ia pa ua io lo. Fa moi mai mako nge lo ka fa fa. Ia nge mo kuan malo. E ko fai a Tagaolo. Ma fai ka a ke fa kai. Kuan malo ale o nge o vai. A ka fa pela ke mo skala ala fa fu. Ka ke nei lo pe fa me ka ke o e ka ika ai pi ia la le ko fa ka winga no finga le a ka o lo ale o ye yo kaf ia e pe o sia o moni mau aku nga o se ka ka ya lofa o se ka ka ya ngale e fa kuo me ye ngale ka Banga ko sita pia umalo ngelo makuo so no makuo fu ka fawan ai o ngi ya ka o ya le ngake mai fam kalanga mas apingen ule familia ko ni lulu su fam kai pe ya la ko ngi lo fa ku mai ya ai ye wa mi ka o lo ya apingen o de la ave ka ko ai nga Ia e pei o ngā Pauleo sa mo le mau whafkai kele.
whakaikele lea whia mo lea mangoa. Ai, ia manguia malanga Tagaolo, ia mauafu ngofuanga maulangi. Ia kako waku lai ku mai male. Makalkala mai kako e waku. I suafu a Yesu. Amen. Patai i le Sauniga, lo susunga, o le taitai, o le Sauniga, o loa manoa. Pata alofa atu, le susu i susunga, i whawhi ngainga, o le tata whaletua, i paia lasi, ma le manu i ainga, ma wō, ma masani. Pamilie atu e vai ala pasamo au te toma pai atu. A alo le Peritania ia pa manulu aku. Le toi Sauniga, paane ainga o tuanane o le Tamā ia Tagaolo. Ai nei whailoa lau moni mau, iau lava o na whailoa lau nei tangata. Ia o au, o le panga maali'i ko lisi whatalo loai whalaawao tea. O sio Tamā, e first cousins, le Tamā o Iosefatu Tagaolo Wright, o Iosefa. Peo langa brothers o Beniamina, Tagaolo, Beniamina, Iosefa, Papu, Likia, le au vainga e first cousins manakama. Awaola e first cousins mabainga ia, o le au Wright. Le la lei au lei lusoli, i ainga sio Tamā. Pele ina, langa fatu, ma polisi langa sister, ininei, nuu, salatu, mafutanga, mamatua, o Iosefatu, tiri tatu ainga. O le whalisane nei, ngau watu fo'i, i nāngene me kukisi, a sa mapopo uma le whale o sio Tamā. Tinga le winter o te manatua o Iana Sisters o Kolisi, o la ua pe o la ua le whaile, the big work for this Palisa, which is dearest to my heart, because it's like a blessing to our family in Lutuanu. They call our family the Miuli side, but I don't see that we're the Miuli side, I see us as the beautiful side. I stand up here today trying to have courage to say what my fellowship with Tagaolo and his brothers and sister Luisa Walifano. It's very hard because I remember my dad, he was the main hub for our family, for all their fathers. Their father, Iosefa, was the first one to come to New Zealand. E watu manisunga ya kam litoina. Mo levenga la mafuta I o New Zealand. Menga e lola the brother, e lola brother o Iosefa. But amata mai ngā watu lo papu sawa fea Tagaolo. I remember everybody that came to my house when I was very young. And I remember my dad walking near everybody, like they were little kids, but they were old men. But the love my dad had for his family, I will cherish forever because it showed through this man that we are here worshiping today and just giving thanks because just the bond and love it shows today that he was a well-loved, known man, humble,
to everybody, especially his dearest sister, only one sister, that we share the same name. So she's Kulisi 1, now Kulisi 2. I just want to give thanks to everybody that's come here tonight, especially celebrating together with Luisa and all the kids. I will never forget that every time he comes to New Zealand, he always rings me to sponsor him, even though he has the oldest brother in Wellington. But that was just him, and he always comes to our house. So I will cherish such good memories and the love that he gave to me and my family, even though my father is gone, especially his whole family. And I just want to say that from my mother, Tofua Tuaoloa, Tia and Josefa, Apelida, Nenex Lishon, and Moni, Manuelo Mananga, Tamā. Whamormore lava lau sunga i le whai pese. Tā mai a le pese sifuru ma le walu whai muri, whamormore. Ka kou pese whakasi. Le pa ia whapakiu o au le loa pa ia o le ngei e whiawhi. Mua i whakalawhag, lau sunga le kai kai o Sauniga. Lau sunga li whaiaonga, Stevie Kam. O te whatalofa atu foi, i le paia o le opolowa wā le nei whiawhi lau sunga petaia, e a whapea foi lau sunga presidente. Whatalofa atu le tala lea, o lea susu mai le sunga i le li whaiwhiau, o lea sa baba lua ma le whetalainga i a Tagaolo Mā. Le sunga i a Dr. Asiata Satupatea, ma le wharitua. O te whatalofa atu pa ia o le whainga ruenga. O e o mwhai o na tātou whatasi le nei whiawhi. Ma ua lau vai o lo whatasi mai le sunga i a la mō. O le sa whai ma Tamā o Tagaolo.
A o tātou ngā lue ai nei leo soli nei. Nisi o pa ia o leo whai ngā luenga o le mawatu mo lātou whaltua. Ai a le pa ia ia inga ma tapau, fio mai o lawa fionga i whpo. Le pa ia la valea wā le fio le inga o mawanga. Le tai lo lātou lua. Maonga martanga lo ma le mamalulu ia te oele tu ia tua. La muamua le tu ia tua. Wo ma ume mamae. Oe pele ia i la tau. Tō whai a Tagaolo Iosefatu fo. O wa u ole lona lua o le whanau. Punga mai a Iosefa msol fai. E matua sa ili mali inu vai lua asiata Iosefa. Ona lona lua ai leo a asiata o lo lunga Iosefa. Lona tolu tu ingalo Iosefa. Ai lona wha ai lo mātou uso lea. Ela i titi ia i mātou o Tamā. E ia ilo mātou uso wale e mawhai o na au mai mai. Le uso ia whale avao. Ai la i titi ia ilo mātou tua whine ia kolisi. Tua tasi ilo mātou uso ua maliu. O i mātou uma nei sa tutupu mai. Isi o mātou ainga i Mautea. Ele tu tau wha iloina. Ia waloa fōi o tātou masani wāfuri tau tua i tonu o tātou nuu. Ia ai le i malanga atu i atu nuu mau. Leo loa fio mai, fio ngai ai fō, ia maonga manisini mātutua. Ele umi sa umoli mau la uso lea. Ai ina ua mātou wola e i Mautea. Na malanga lea o le mātou uso matua i New Zealand. O le tua whawhine lea whatoa u mātou lana moli mau. O na mātua sa wha mautu i ailo mātou uso matua. Whai ngā luenga, ma whesoso ane mai, i le tau ma whainga o le a ongara, a le uso lea. Masi o mātou tō whine. Taimi tonu lea, ua mata o na o, a o ina i le a onga whawhai a onga le tātou malo. O sau tala le uso lea. Wai loa le lea le uso lea le aso lo tutongi o te tū wai le i le loto ala i malifa i sani ai mato tutongi. Ai aluatu, uso. Au mai leo tutongi se i whai ele mea lea. O whai atua lale mea. Pia e kau maa ua i le mori maua sau fo i le ngwhai. E alu arto ina i me lua. O le suenga o le aba. Ia mare suenga o le poto. Tau mwhainga o ngā Tagaolo. Mātou whiola ane ni se ainga mātiva. Whai whātoanga si o mātou Tamā. Masi o mātou tina. E no nofo o mātou whanua i alolua. Tau ma whai ai lea o ngā Tagaolo, āu, ma kolisi. A o la ina matu, tu ua le lotu lea sā. A mai lau toi ina, sefa, saule,
ngā tango lea mo lea. Ona tuu leo Tagaolo lesi atu. Tuu kolisi lesi atu. A amba kua kai ngei e kau kua i lunga ai alulua. Ole amatanga maile na ole soifuanga o mātou nei. E ie Tamā lea. Ola e se ainga mātiva. Pitai. Amu ia le nei Tamā. Tele taleni. Tele lona bala awina. Ole ngata i ngā luenga le malo. A leo ua ofo ina lona soifua. Wale ngā luenga le tua. Le su mai le sungai a takta. Satu pa tea. O te whawhitai te lea au le nei Tamā. I le amatanga le tausanga le nei. Sama langa tuai masi o tua whine. Ia masi a moa. Ia ma suatia. Le wha moe moe o le whine o sa ili mari. Ina ua mātou whailo ai. Sa au whai ai. Uso. Ua sui la upa ai a te oe. Whai mai. O lale mea ua e loa. Whai atu. Ua sui la upa ai a te oe. Pei umalava oe e te mai. Whai mai lana tala i a te au. Siata. Au e te popole. O lo o soifua le tua. E pule le soifua o le tangata. O lo o umalosi lava. Umalo mātou wha moe moe. Mātou woi Wellington. Mātou wha mā vae male ainga o si. Tua whine le whatoa umatu nei. Ona mātou wole Wellington le ainga. Ona mātou sumutua la. Mātou wheloa i ai lea marisunga ia kamu. Se sunga le li fai au ia kamu. Ia manisi fo i o uso. Ia toni a manu. E sela, o le tala fo ina, ale awali ina fai mai atia, se pei umarito i inga ma. Ona fai fo i leia, au lana tala, au ato te popole, o leo te malos. I le, mai aso le na, ma iai Tagaolo le fale mana. Ua tu mai atia upei o te ite. Ua o loa, o ulangona, e sa o lava. Na mosu e whaali mai a matou. Nei te iwo matou tinga ina ai. A sa toi fo mai le uso. Lana tala lava lea. A ua tau te popole, o lo soifua le tua. Aina wau telefoni mai a sa wafea matala noa. E mai sa wafea, o leo e whale mai sto ina. O whaiatu lea. E sa o ala o mate. O Tagaolo e mai. Uma le vai aso mua ina wa uma ona ta tonga. E sili mai a o le tali lava o loo o malosi a wato te pole. Ina ua whailo na tau tonga whalua. Sa ili mali a pinelu. Paftai tele le whaiuso. Na o tilo tilo mai. O whaatau tala atu o ia. O mai upo le ngangana. Lo tātou ainga, uso matua whawhine, aua nei o tō pole, e pule pēa le tua. Luisa, whawhitaitele lau tau singa ia Tagaolo, le whanau, whawhitaitele. Ua o tō winu, ngā luenga le leia Tagaolo.
Wa uma ona tāpena e Tagaolo lona ainga. Wa uma ona tāpena e Tagaolo lona taimi. Pe ia ona whai mai a te au. E pule pēr le tua. Aso sā, aso ngafua, ai vili aku si o tua whine. Te wha, o te le fiaru te tonu e ai Tagaolo. Ai sea, ua tina inga o ia. O whaitu, alu se e o sito ina, pe iei se tala e whai atu e te oe. Ai musu ako lisi. Pe lua minute, tu i lalo telefoni. Me taimi lea o lea o walu ewe lau whanau lea onga. O te sabali atu, ai to le lea male whai te toa o le mato whale. O le taimi lea, na toi te tangi ele telefoni, whai mai kolisi, ua uma le ola o Tagaolo. Sa o nofo i lalo, ma o te talo i le tua, whawhitai tele le tua. A whai o lau fina ngalo lea, e pule bea lau fio, ili whaasoa i soifua, ma le olo tangata. Tagaolo, aluia, alo ma le manuia, ia maua song no fuanga mau le langi. Ia, sa o wha moe moe a wa o au le ko kisile fia le mako ai, o au e ma. Sa o wha pea o au le la so o e mau ke whelo e mga i o makua ia whakua wako. Ia a o lea ua, whai Tagaolo, malanga Tagaolo, ai tu ua lo tātou wainga. Tātou wainga, le ala fua le nasa whaatatia le nei Tamā. I o tātou fia, ma i o tātou savavali ai, i o nāla wa umona taunia, na i o ola tātou ainga i le fia. O se mori mau pūna, e ei le simi me whainga tāola o mori mau. Ia langa e le ai se whaatangana o mātou tai au. Awa o le la mori mau umatangata li le leo le li lea. Ai le ea masesi e mori mau le leanga. Ia, ono o whapea lea, tu ia leanga. Alu ma le li lea e nunga le langa. Awa alo whaatatan mailo tua. Anu ia tele lau sunga tai, tu ia lau sunga le. Ai whiau takta, ia manuia le tapua inga le tātou nu, manuia le whangarwenga whaftai. O le atua foi na titoia vese ia wha manuina le suafa o le atua. O filifili e muli muli a Yesu. O filifili e muli muli a Yesu. O filifili e muli muli a Yesu. O te Tai lava mo lava noa nei tula ai le e mulmawina ai le langa
o Tagaolo. E muamua lava ona o whaatai atu le sungai mo taitai. Le paia ma le mamalu lasi o sungai i ao whaapenga o e kalisia te tasi mo tau whatua. Le paia ma le mamalu o ainga nurua. No whaatupu o whea lava o e nuu me e tau tuai. La le au iai. Ai ai no na mana ma paia o le li. E ala tapo inga ni tula. Sa unofo lava ma whātautali ma mawhauwhau. Pe te tau o na usau vesemon mahu i shok tohane. Ai sa o tu whālo whoitua. I shok tohane na malanga whātasi mai pā. E tau ana whaisa mamuni ma. I le ma o mai. Ai le I alo. Ai le alo pe le wā. Pe whawau pe le whamtalanga. Ni silingia po ane tangata. Pe ona moli mawatu se tashi oso. O mātou tina. O mātou tua a. There are sisters and brothers. Ono Tamā tashi teine. Krama leo ma umar teine leo. O mātou krama na whai ainga ia waili te a I Sakapuala. Al mātou tina o Tautala Wright. O lok tina e matua I le whanau a Tautala ma tea wa iri. O lon tua a o Tautala Wright. To ono tungane e tupunga o mātou umane. Tupuanga o I mātou. From the generation e ele upu whapea, there's a roommate, there's a classmate. But us, o lea o Tagaolo ma Pineru, we are family mate. A mātou ola ma tupu ai, pēna Sauniga Iosefatu. O mātou ani ainga ma tiva yasui. Sa mātou ola ifuni o langa ma tiva. Mātou ola nune, a ola tua a grandparents to kamaia, ngā kai. Tagaolo o Tauwanga. Aor te me maanu wai whaiwa nune. E maanu e papu. Mai uma nuu I ngā kai. La alu whaiwa. O Iose, Māu, Mā Pineru. O mātou I o whawhitau Li aso ia. Mātou tupunga e I tono nuu nei ma le ainga nei. E ese ia. E le whailonga ina po whanau ai o le whanau ai. A o alu foi au ai. Le whapena mātou. Pe a toso laitai. E tau anto te tuli mai mātou to tolu I uta. La alu le whaiwa nua. A o sa iri le nua. A mata sa uni le nua. E alu le whaiwa. O le I a lea tau e tātou le. Pe o le I a sa o le lau mei. A o whala te mea e mele ia. O mātou foi to tolu toi o I whaatari le. Leo mai nua. Leo mai o le whaiwa. E tau ai mea e peni ma sefa, ma papu, ia e whaataliana. O mātou ma Iose, ma Pineru, e mate atu toi whawhao e toi o ia. It's memories back then when we were a child. E lem whain whangaluina Tamā lea. O nofo ina wa tā ua atu, ina wa tu umalo. Whamele upu, awe wa mā liutoa, wa mā umawai au penga tau. Ai whai mai le tau, pa ule toa, ai toi tu lai le stoa. Ina o potol mātou ainga le stona, sa ai alawa le maa nei o tumu, sangi mai o sio mātou ai. O no mesi sili ma mele lei, whai a Tamā leo. Le ala foi lea o no, o mātou tina, o ia whamaya o Tamā leo. Whamau runga ia, o whia lawa e whitalo loa i ei Tagaolo. E ei ao, o na whamau runga. O na i Tamā leo. Me leo, e tawana watu pe alo moli mai, alo whaanga, nei o tuanga ne mātua e tōru. Nei o uso o le maau mai.
e tau ana whai se mātou sui. O mātu o nā whai atu le mo i mau kolisi. Ia olon tau mā, malo tina e tuangane, malo tina e matua. Aso ia o mātou whiolaifu. Po whialawa se me tupu i tonu nuni, e wātu whaia. E o ai le mātou maile na soa e pasta. E o mai tā wale o i o e ka awhia ma kou pasi ka wale o mai mea pia o kua. Pia mau e whale a wao po inga so an mako mila. Ele mako ainga e aso ia e se ia o leo nanga. Pe an Sauniga Iosefatu. Pe mu titi le mo li ma le a e mātou te ai moni. A mātou o ilu ngā. E mātou te o mai e whamomua mai popo mauwhai. Papua a koa mea lea. A mako o mai o se mapingelu e whangapua. E oi whala inga e whangala ko pua. Mako mapingelu mai o se mako e whangamako pua. Ka kua sa o maa me ai o ai apu ai o mai ala ko ai mama ko koe o. Le pole mātou. Memories back then, grandparents, our great-grandparents, whai langi soifua o mātou mātua. A lewa, koe o mākou. Lese, maybe you're sitting in whangongo ai. Tagaolo alu ia lo malama. Wa mele lei sa e whaia i lo tātou Āiga. A tonu. O ala ia o sa e whaia. Tu lai se toa, a tu se toa. Mele e mato e le nganga whaktaitele, o ai fo isu rotino, le ainga nei, le pa ua, le avea, ma lupe Faa-le o talale, se me ina amana ia. Fu o ngā luenga, ma tua, stalo le ao ma le po, whauau bea. Me lea, o te whaaftaia tu lava kolisi, tu po, apineru, these are old generations. Nowadays, e o mai ke mihe, o wa ai, i le koukou kua, tau tua matawela. Monia le upu. Mati wala wal wainga o mata, tamau ainga le finangalo le fi au manalwe. Te re mai loa po fea po fasani, po lis fasa. Masua koe pielu i lo kinga, faisa mako whamalama, o fasa. Ia, ele tau whailo ia mea. Sila le li, tau tua matawela, o fea lava e te au aune ia. Whaftai. Upula sa momo ala loto e ai tapua inga me sa. Paero ka kolisi. Fua hio o maruenga. Fua hio o tonga ruenga. Woka ko makua. Ia lo whaia inga o ko. Ia lalo whale tua. Manuia tapua inga, manuia whare Sauniga. Olo, alo whatele atu isio mātou tina. Pai oe masurba ai, pai foi oe e te whailo atu ia, lo manuia umalo tātou ai, e suafo leli, o nei tula, manuia Sauniga matapua inga, Prophes, Amen. Ele leile atua. I taimi uma. Lau sunga i le taitai o le Sauniga. Susunga i nofo whawhiangainga po tau simotanga luenga ma o lato whalitua. O mawhai ona awai le nei afiafi. Le pa ia o ainga, wo mama e masani. Ia te au le hava ma le minga o tele. O soli tui nai le malu pa ia o le atua. Ma le mamalu le nei potopotonga. O no le fia moli mau i le aso o asiata, whauatea, po Tagaolo. A o le ila aloa se whamatalanga. Fia whailoa lo nei whatau waa. Ma lo sotanga i le neitu o le tatau ainga.
O lo ingoa o ana o lo Tamā o lilo. O lo nofo tautua nei vai moso, sa tupaitea ma whai a ai. A o lo mātou na nofo, ma whaamautu i vai mea. O lo maso tanga ma tanga olo whaapea le itu o le ainga. E whaapea lo na whaamatalaina. Na usu maile to e ina o whawatea tuanga i a lilo sa tupaitea. I a tali le a whiwhine o aula mai manu o vai moso. Wha ele ngā wha, e lua tama, ta whito ma eli apo. Ma o la tua whawhine to wha. Whaliliu, tau wanga, toi, ma tau wasa. O au manisi tupunga maile lo matu o toi. A o tanga olo maisi, tupunga maile lo matu o tau wanga. O lona winga, e wawala la talava le so tanga. O aso i o soifua na tua a, e whaalongo lava, i le ngoa tau wanga, ma le tu o le ainga i nei lua tua nuhu. Ia o lo la tau vai taimi lea, e mo i sa wheiloai, se ilonga lava o whaalawe lave, whiasi asiai. Pei tai o le nei vai tau, i le tūla i mai foi o i la tau wa avea masao, o soala upule manofo le leilo mātou ainga, wa wheso tai, le leili le wheso tainga. Wa fe osi asiai, wa fe alofani, ma masani, ma uanga lulue so tau au. I so se mea. O telefo inisi mai le meitu o le ainga. Ua fasu wa faina i suafa o si o matou ainga. O lona winga. Le winga leo le whaamatalanga. E leo se so tanga na mau. E vala latsa o uso. Tua ngane, tua whawhine. O te whaano so o lawa i lo Tamā, o le tasi lea i tū tino, to a tele. O tauwanga lea sa tau siali i a Tagaolo Wright. Whai maile tala to i ina e whai lava matali e. O le tasi lea i tū tino tele, e tau o le au mea uli. I aipo o le nai so o fo i ailo o au mea uli o au ia. Ma o loo whaapea fo'i o na awai mai nisi, mai tū uma o le nei, pei o na laulau atu, ia i le nei Sauniga Faa-le Āiga. E, ua malili o toa, ua mau ai au penga o le taua. O le sa whai matu ua i le awhio anga, whaasao i le itu o le Āiga. Sa whai masili a ngai upu whai o nuu, whaapea Āiga. Taua sa ina ngā su o Āiga. O se uso, o se tuangane, o se Tamā, o se uo mamai. A o lea ua wala aulo na matai. Ua whaamanawa i le atua na ngā ruenga. Whatuloi pa ia mamamalu o le suafa asiata, pa ia mamamalu o le suafa whawatea. Whatuloi pa ia mamamalu o le suafa Tagaolo, whatuloi pa ia mamamalu o le awhio anga. O le ase i o whaonga pea le ingo suafa Tagaolo, ua masani e le ngutu e tau, ia i se mori mau pupu. O te mori mau lawa au i le mawhitanga ma Tagaolo, i mea whai o si o mātou Āiga mātou te whaatastasiai. O le maaima le mātou le mawhitanga. Te tonu mai moso sa tupa i tea po whai a ai. Pei lava lea tangata, e leo si tangata ua whai a ina i ai ni mamalu. Wai ese le hampolo le tama, maua lalo no na winga. A ofo ina te talala na tofa, se e momoli i se leo malu. E tama li i te leo winga o le tama. E wala au lea tua i a Tagaolo. O lo ia tau awe ina le tofinga o le taitai fono i le mawhutanga si o mātou Āiga i Samoa nei. Tofia au e whai ma whai lautus, e ui ua whai se umi, e iai fo'i mawhutanga i New Zealand ma Australia. Sa alu le mātou malanga i New Zealand, uani si o wha moe moenga.
Ta pena le mātou malanga, mātou wofa ta si uma. Na mā ole matanga olo e whai mā wanoa e to e fo i mai ai. Matitoe o mai whaatasi lava. Muli mai le isi vaenga. Tau nu ole malanga i New Zealand. Whai le tali, ma whai tonu. Ina ia toe whai loa i se aso muamua. Pe a tau nu watu le sao lo mātou Āiga. O na o mātou tā ape lo lea. O le alu atunga ale nā tanga olo. Whato a mātou e whai loa i lava. I le aso na whatau nu wai le wha moe moe. Whaisi mau nei whanau ma Āiga. Ia sa latau awe ina. Ia ele i maua fo i se whasota inga. Uma fo i le matau wha moe moe tā ape. Ia o na alu fo i le e asiasi. Ia alu le tangata e asiasi po o whea lava tau Āiga ia ngā iai. Ia o na to e alu fo i le o tanga olo. Whato a matau e whailoa i lava i le malai wa alele ina le a fo i mai le malanga. O te wala au watu, ua e tau nuu le malai wa alele. Ia o le aua o i. Wha mole aua ne e alu tutonu. Whatali tali mai se i o watu. O tu waite e isi lava. Ai tau nuu watu. O lo tutu mai lava i fafo le tuangane. Whatali mai ia. Ati le ai le ata e le langona na o fōlinga e te waaia, e le ai fo ininifo e whaalia, ai o le fōlinga e smile o le fōlinga, e ata. Ati le ai, ia i lo vevesi solo e whaavasenga umea, awa o le awa o tuwai i le malai waalele. Ma malanga whaatasi mai, ma nonofo whaatasi lunga le waalele, ia ma faasolo le ato pona e tala awa o le afato a mātou e whailoa ai. O le mea moni lava, na ala lava ona o tau napa i si tuangane, ia wa o le taimi mua fo i lea wa malanga e se atuai ma Āiga. Wa ave ai pea lo whailau tusi mo ia, a wa a fia whailoa se whaisana whaatau o whaalawe, o na wala au atu lea ia te a. Te fia lava e tau tua i si tuangane, ala leilo walo e whaia na whaatau, ma mea i mana o ai. E na o na watu lava e tu watu le tupe te tongi ai, le whaatau, ia manofo i le malu lana tāwale, ai o whaafu solo e whaia na whiau. A ofo i ina talo no angasi o mātou Āiga, o na o se whalawe, o au lava i lungo ina le itu o le Āiga. O ia lava o te wala au mai iai. Peitai ane, o le tele lava o taimi, ia o te langona foi, le tele foi o whalawe lawe o le tuangane. A whetau i la whalawe lawe i lunga o le pā, au pā, ia o na uwhai atu lea. Au e te popole, o le au walo e whaile tala i le Āiga, whina ngalo mali liewa e le awanoa atu, ia o na o nisi foi o tua noa, nisi o whaalawe. Mai e whaapea nā lama o na whai, ia le o langa whiso o tai, ia ma le susunga i atanga olo, po le tō whai i atanga olo mā. A whai fo i awa noa, ma whaapea mai e alu atu. I mua lava o na vili atu, ia e tau atu, o au lea o mai i Vailele, ia o au lea o mai i luma o Frankie i Lalovaya, ia whape nā o na malama, ia i le tūlanga o iai. O le itu e tangi iai le loto ina ua maua le tala. O te whaatoluina, whawhaina, whaafeina ai mori mau i le alofa o le nei tangata. Lo mātou no foanga i le taulanga. Titi lava nei mea tito e mawhai o na ola ai. Nā honi nei ulo, ia o whai purukamu, whai misiloki. A le aise mea matalo mātou Āiga. O na uwala au mai lea i atanga olo. O fualo tonga whai pālangi. A whaatali atu tali o tanga olo o matua. Ia o na o whai mai lea i ai.
A e te e mai a pia e piki lau whanau. Ma au mai se wha se au whai e whai ai se matau mea ai. Talo whai. E alu atu lava e momoli atu. A leo le nā. Ta te manawa atu le whale. Ia o tuu mai ai. A whapea fo i e ubia le nei au wana e oa a ngā i asiasi inisi o a. Pe iai sa utupe pele ai. Te whaia lawa le tala fo i lea. O te sauma o wafe. Ua mawhana whana le mawhutanga. Ai talo whai. Sa lilo i manatu. O le a e tu ua le neila no langi le tu mau. E tu mo i fi tā ma whainga tā. Tanga olo. Sauhia ina alu. Ewe ina matuituiti ngā le motusia o mawhutanga. Ia manuia lau malanga le toi fo i mai. Saunia e le atua so nofo anga mau i le langi. I le langi. O lo momoli mai alo whaanga o le sa o lo tātou ainga i le itu. O lo i atu no umamao o no ofono tanga whaale malo. Whaapea le lau tele sa o tātou nuti mea whaatasi i le itu o le ainga. Ma atu no umamao. Whaapea nai tuangane i Wellington e New Zealand mo oe. Momoli mai fo i whaamawhana whananga mo le tina o le ainga ma le whanau. Whaapea uso ma le tua fufine. Si o ai ngai lua tuanu. Fia mafuta mawhana pea ma outou. Whaapea o na mawhana le mafutanga matanga olo. Tele pe titi. Tātou whiso tai. Pei o na whaia ele nei toa. Ele oni o ole nei o langa. Wa oni mea ai. Ai ole whailo ai. Ole mea sili lea. Whamasino le atua i le tangata maona vaivainga. O awhi tā, mawhainga tā, whawhi tā uli. Whaangalo le tuanai. Ai tau tā mo moe puna wai, mo le lumanai. A wapo whea lava le nei o langa, tātou te siva iai. E whaavavau langa a inga. O te au maia le tusia le whaisalamo, whaitauina sina vaenga. Salamo e se lau tolu fitu whai upo e lima, sina vaenga lava. Ia e whamawai atu wai i le tuangane ia tanga olo. Whapealo na whaitauina. Jerusalem ai. A whaia ngalo oe ia te au. Ia ngalo lapa i lau lima tau matau. A whai o te le mana tua oe. Ia pipi ia e lau lau whaiva i lau ngutu. Tau whaina oe tanga olo. So i fua ona o Yesu. Amen. Ai o kere I la aloa I le vai o le fusiloa. Lea nga kapisa ai kama o kangaloa funfe ai. Pe o kiso po I fo I makangi lei. Lea nga mapu iai mai kai o nga whangua lea kua o kau. I le pai valu o kui mangua se I pa ia malai ko fiai manu. E mua o whakulo wa pa ia man mamal. Lea o marka we
la loi fo ngi mat o kwa au le ko yoani yo na tana ami tutu o le suri mongi a ko ingale ele umi se mori maua kwa au i de mako vang mo foi awa o le lei maleanga o le kangaka foi e alofa e lima foa fi so soangi ai paualo o ko ingale a o sau ngi yas a so i fu silo mo ko suakia a pele silo mo ko suakia o ai fai mai kala kanga o lewa fio me kwa sawa o ai o lewa fio me kwa ai nga makai au kwa mua ka mua ka fi ko ingale ia nga mau ale fai o mafi ngalo le am singonga o fia nga ia lo il ko ingale ele i alu fa pe ka fi o sia nga alu ka o longa fia o nga ma ko o mai le ma ko kar ngoi ku wa fo o mangia wa fa ya inga si o so le o sa le fa mai ya kia so anga i lo ai ke le makai fa ai sia yo wa nga be ke fai le ro makua a le fo e ko sa ko ka fi ro makai uso o winga ma lie ia ko inga le e a o mai i e asi i ngi le usori a o longa le lei ma longa lofa ia so fai pe e ro fangia i ngi ku ore ai ngai kwai vai lo ia le pa o le ma fe lo inga muri lava ma ko inga vai mai lanka wa e fia fai so e mai fa le lei kau pule ola il fai umor ki kausa ka ko feilo ai fakia ya le wa dongo wi e le fa ka mo fo sue mai nga le wa nga manga ar sue o le sia nga ma dia nga ba feilo e ma di pe fo yo nga ye mo ni mau e o rua me le ma me fa di e an wa ko e fa ko le fai poi ponga i kwai vai do e do nguku mare afi o le ngufo de sunga e fai a o le kingo mongi ale wa sunga le fa o fai aku le ia e wa e ko sa fo yo le fo ko sa fa ia o le alo fai ai le ku le fa o ia le o le la kala usu kwa au ya sa go le fi ko pu mai o ngo ke kasir kam le la ke ia o nga akare fai mai ia o pe ia me ai fai ka mai o winga ma dia ia ko inga le ia le la wa ai o se awa o ma ka ua ma le ia ka ku wai ia fa mangia kele le ko sa winga ni kama ai o vola le ro fo le ku so i fu Leile atua? Taimi uma. Yeah. O moana whatilo watu, sunga tai Sauniga. Ele nga tai lea le malu au tafa. Sunga whawhengainga mo latu whatua. Se tau mate mai, whaero ne tangata. Yeah. O au, o le Tamā pe tesa. O au o lo ingoa, o Viona, Tagaolo Wright. Ia o lo tina o pe tesa, Tagaolo Fiaputa. Ia lo naiva o mato whanau. Ile taimi o mama futa i mato ino. Tō e ara vai ngai. O na tō i ngai whai mo i haru mo le whanoloa. Ile taimi o whatau ia o awal Faa-le Āiga.
Ia amata me fale Āiga o loloa se pa ia mai ia lauli. Ia o le taime a sia i luma le whaloloa ina o maona mo molia lu isamale awa o afi atu loa te awale atu ina. E muamua whape nei me tu ina pe lo atua. O tu ina foi. Te lehi o no winga. Whaaralo ta ia winga tu ina. O le alofa. Whai me fia fia. E tu whamaa ia ulu mo le whaloloa. Ia e te lea la na lo atu. Na lo atu tu ina. O e whai le whaatawa le whai au me tisi. Lea le vai te loto le tala to ina. O Tamā ia. La te whaatawa le whai au. Lua koko isi. Lua vai san. E manuo atu to ina. Ave na me le whale wa mafu. Ai la to ina me la ia le o mo ni to ina. E whai ale whai me fia. Loto alo whai atia. Ai to wha ia unu yo. Ai le ma whai on whangalo ina winga le leo to ina. Tona so mato ai. Ai le ngata lea. O le ainga potu. Whartai tele lava Tamā. To e wha mau popo ina ainga potu. Ai le ngata lea. Whartai po i le Tamā. Watu ue i le tu malo Tamā Tagaolo. Whapeona whasua whaina ni sutuangani. Ni ewa whasua whainai. O lo alunga whamawhata uroa. Masaua awhea whaiva. O le pine wha maule al Tamā. Sono sio mato ainu. Ai o le pesta ko inga. Whai ei kala ko inga e kia. Laula o mea uli. I taimi uma. E o mai lo tāwale to inga i runga. Whai mai. Fōringa. E eise si o lua to anua. Nā le leo le langona e le o lua le tino. Ia o le si winga ngai to ina e whangal mata. Se tu lo lava le malo le atua. O mea lava iau te loto to ina. E teimi o whai o whale Āiga. O te whai to ina. Le tele lapi se pua. Ia alu e whaputu lapi se pua. Ai whanau le pua se tu lo le malo le atu. O nā piki malei o lo pua. Whai o te mana o sa pua pule pule. E whai mai le ai. O le pua le la piki mo oe. E lanu pai pai. O nā anu o malo pua pai pai. E longo fia lava o e le pua pai pai. Ai anu o malo pua uri. O ka talo whai se o fine le no atu oe. Ai le piki le pua pai pai. E longo fia ai oe. Winga yo to ina whangan o tā. Ai taru ai o na wang. Mau atu le tala tai au. Ia. Wo maliu. Ai le maliu. Sa ele mea na tupuro na mata sa ta oto. Ile taimi o mo le elu isa wa malanga lu isa ile. I fafi. Ai o la fiafi. E sa o la wala to ina. La fata wo fol Āiga la fiafi. Sa o lo a fiatu. Sa wale meskasi kaleki. Tu ai whale Āiga i e wa ai to ina. E walo o mai sikaleti. Whai atu lo lau tala. Wa ai tu ia nga sikaleki. Mea wa wena e mai. Ai tu ve mai. Se alo mai sikaleki. Ia, no walo ale mai sikaleki. Ina wala fiafi wai atu. Ia, saulo ina anu. Ve mai, le ai. Ta pena mea tato wo ve atu. Le ai, ele ma whai ana. E wa ai ono le ai sa ta otolo mata. Ai, alu lo le fale. E lama whaatali ma to ta wale ma teo ai. Ele ma whai au le tu ule alo whalto ina ia tea. Ia, ma tu atu lo le fale. Ia, e oso me fo isa wafea o te nia. E vai atu to ina le va ai ai to wo mai ia. Ia, vai atu to ina le ai. Ia, sa tau wha matala au inga to ina. Ai, lo loto, e whangalo mata. Lea e whawhetai tele a, Tagaolo. Mo mea umalawa sa e whaia moi mātou. Whanau a pētesa. Ia, mea le fo isa e whautua mai ea te au. I lau business. I sa e whautua mai e le o to anga whai business. E lo nofo mpa ye. Le mo se mea pa ye. Ia, o se mon mau atu le anga le o le atua. Misia lawa to ina.
O ia le fai wina le mon mau. Le taimi sa longa tuai o maliu to ino. Sa lua tu ngane ia fai tete e tai au. Ia. No o tu le taga le to ina runga faloloa. Sa o val awa tu ngane. O fer ko ino wa sa we for ka vale ko ino. Ia sa tuai la van fai mai tale fai tete. Ia maliesis ko inga ro malanga. Ia sa vai me tangata fata. Ia ngalo kang ia o mesia to ino. Ai nuia lo malanga Tamā. Ia le ropo fakali mai bol mua le la mo mulia ku ia oi. Ia ai partai mo le nei ava noa. Manuia tatu ainga sa fua. Se asa ona faieni ke fefe e fai mene u mori mai. Langa au ino woti se tulo. Te irope o te whaalonglongo na o mori mau lele leia e fai ru whatau wha. Sui lau sunga i le tau simitanga e huenga. Mani wharitua. Whaftai le whatanga ina o le ele. A o le manu o le tua. A wāra wha o le aso. Sui lau sunga i taitai. Lau sunga i le whai hao na i piula. Ma lo le fola. Sui au whinga ruanga pa ia le atua. Ia e me se foi pasta asiata. Sa paitea ma le wharitua. A inga ngalua ma le mamalu. Wani i poi le maoto le atua le afiafi nei. Ele tele sautala. O le tala o le oli oli. O le tala o le whaafitai. I le ngā luenga. A Tagaolo. E lia i le futi. Te tongo la au o le ele. E mafua i se a. O le tangata manu na whaasino mana. O le tangata male mana se i tulou. O le no kamu. O le ele nei na lia i ele futi. O le ele nei na si pela i le no ka amo u Tagaolo Wright. Ele te fai loa lu fata wa. Ma le lasi o mātou ainga. Ao i aso e maliu o le tangata se i tulou. Fai mai isi o le aso le fia. E fai mai isi o aso le whanau noa. E mafua isi hao na fia. E ele mau. Ma loro isa le tausi. Ma le whanau. E ala o na fia. Se walu atu le Tamā ia Tagaolo. Ta te popole o te ia ta ita. A o le Āiga. Ala mea le nai whanau noa. I te iwa i se mea tuai e le toe ina e o mai i. Ai whai mai na o lana pele. Vi ia le li. A mātou mai ni ma mātou o. Ai mise si o tō lua. Mātou i piula. Ia peo fo ia si nisi o le Āiga. E o mai roi lumo le Āiga le nei. O whai atu i si o tō lua te mimitai. O le Āiga ngei. So mātou Tamā, mo mātou mātua, o Tagaolo Wright. Koe pasi le kāwari. Koe sau kāwari, koe pasi. Mai ia, o le au Wright. Me whakari a kua le kāwari. Ea, whai mingi fui eri o Wright. E ni ma se awhakari. E ni ma se pae mai. Whai ia, ioi, lango le Wright Afrika. O le Āiga le kupunga mai au shaka suru. A o le kasi foi ngai Āiga. O le makua le lei o le whaiwhaiwa. Mai ha. Pinge wha mau e le ngata le whaiwhaiwa. A o le meo ka muko whane. Mai se mai ngasau punge pinge wha mau.
A ko va ai fale va ai mau lo lunga au ele i o le lau me. Ko i kia kau le lani. Po va ai tau ai e fai me ko mua ku pa lagi ma fale kai fonga fa se fulua. Ma fua o ngā rue ngā kanga olo makanga olo. E le ti sai ninga ngi fu. E le ti sai ninga i isi. Ngā fua i ko fa le kua. Fua i le lofo le kua. O le ainga ngi ko kere o fai fea. A o le mea tauria. Ia maua le ola i fa. E fai kanga olo le kala lea. O ma ko kua a, ma kua a, ma kua a, ma vai a. A fai ki kau kala i nganga kangaka. A koa ma angeru. A le eiso walofa. Fai fua. A fai ki kau kala i nganga kangaka. A koa ma angeru. Ai a le eiso walofa. Fai fua. Kanga olo. Sa o kako ai me okea. Suli ma feoi o kako ai nga. Wale o mai ngisi o le ai nga. Ya mu pola singa mangisi. O e foi mako ki whaaro alu iai. E waki te mako whawhika kere kanga olo. Suko e alfa malama. Ma e ba ai o ai. Whawhika iuso. Kua whawhingi. O kako makua ma kako pungai. Lia e futi. A ia ko kore suri. Lia e futi. A ia ko kore suri. O kako kaulanga soifua. Su alfa mamlama ma ba ai ba okea. I le malu malingi. Ma ko ki kiu wha makala o i o ko whaiva. Ma ko ki karikong foi. O lo kako soso ukuri. Ma kako whea whani. Awa lava ni ia ke kako. Whai ma vi ingo lea. Kua kanga olo. Ko olo bako puro. O whaiva wa saa. O ko whaaku ele. O le kupunga nge yol sua for kam. Lea mako ke mi mikai. Ai awa nge whaia. Ai a whaia ma vi ingo lea. Kua lau kau kua. Sa e whaia kako aina. O kako bakua o kua ngai. Vi ia le kua. Ia, o se mako so aku ngā whawhakairo kako aina. Ia maua le kako ngufu whea alfangi. Koe whai ngisi whale wa ai se kele. Se ko kere koe wa ai le sami. E wa ai le langi. Lo soi fua le kua. Po mafu ka malonga kua. Ia mu whalonga kala kako ngafa. A le whaayunga le whaamisinonga. E leo tātou ni suli lalu nei. A o suli o le atu o whaatari o tātou. Ia, lau sunga le kausi mkanga mea, ma lo whaafkai. Whaafkai lau sunga le kai mo le avangoa, kaulanga sui fuora kako ainga. Le malu i ka paau ma whalo kolunga. Le malu o kako ainga. Ia, mauo ma au mea mamai. Wha mangalo so whakauwa aku lor ma malu le akua. So i fua koe aso ka naolo. Omo Yesu. Amin. O te tula I lo wa mamlo whalorite. A mani le sura sunga te tahi o Sauniga. A whalpenga o le ahaina. O lupe whalele le ahaina. A le su. Whawhiangainga le mu. Te tula I la whailo o ngā loto maulano. Tina tue tina mauri mauri titi atu se me mamafutanga. Ma le ali ile o Iose. O tanga olo. O angafa. Ile tele mana ai fa sa mo mauri ke makakang. Ai ina o va ai ile ata tanga olo le. No ma fa
lo faulia. O a o le tangata muamua. Na o a o. E tui pine o fortamale. Ina fatu a leo lava. A leo te ha o primary school vai basi. Saulele lava saunoanga. Sauniga Faa-le Āiga neu Tagaolo. O le faasologa. No o lo ai fai tautu spaia, fasatu hai. O te nofo i lalo milo. Ai o te lotu mai I nei vautea. Ai a fai suenga fa fai fe au. O te sola ma tu spaia la boa. O le pumoni o le sila fia e tua. Tua telo tangata uma saile. Matua o safa atasi nei. O lau tina. O fai le lei. O lana tama fa audi. Ai pita iai. O lau o langa atu. Ina ua maliu le matinga. Kui ngalo fai le lei. O le awali ia. O maleu makorisi. Fawa wina tau sikma. Tanga olo ise loto alo fai te amal ufana. O fu ole alo fa tanga olo. Paula wal me man au ile tanga olo te. Nga o popo anga puwa. Ai ala tu tanga olo te tinga ilo tanga olo le so pusaisa. E la kuma pusa moa. Ina ua o iai mawhatianga fo. O te lei mana o na vai loa kori simtanga o lo o lau te tau simai siu tamai o tina ino. Ai o te sau whafo mai alingaringa. Alai te tu atu ai. Kori simtanga o lo. Te o mai whafau lava. Te le whiunga o la tau te iloa. Peta yan, o le fai uso moni. Fai tua fine moni a tia. E le lauto te le tu ua hai a o te alu ese. Mai mawhatianga na vai taimi. E iei meo te mimita I tama lea. Tu lou lava Sauniga. O te mimita te le lana lafo, polo na fonga. A wafo e o so o moni la male o tina o lo tuangane o lo tina au ngafa. Le lei le fonga. E le so o yei lo tina au whaauli. Ai o te so o yei. Mai le ngā malam nam anga. Na te tō atu I la milo le usoli. Le mena le ngā lo e tia. Ai o te whawhitai fo e tanga olo. E le kai kanga olo le ka wakuni whana me lawe al mako Āiga I ngeiri. I le usoli. E whaa ia tanga olo ia. Ai o le upo a tanga olo vai so ia te au pia maftau. Maania ko anga a vela wa whaa ngau le a onga. O le whiunga e keu lo whaku. Ko anga a vela whaa ngau le a onga. A e fia le lei. Ma maua se Āiga le lei. A vela whaa ngau le a onga. El mena le ngalo ia te au si o tuanga no Tagaolo Iosefatu. Ina ua aso taluna maliu Tagaolo. Ai fai mai lau tam tene te mam. Pe unga I se mea la tupu tau Āiga. Ratu ele au. Fai mai ia se o tame te au. E pe unga kanga olo fai lang ilang fōlau. Ai ina ua au tau I lunga o tapena fai langi Ani si tangata whtanga fo I awe lunga mana to wha mai singa. Wo kangi ama u wala aulo I te mai tailo mea. Te lo se mo tupu I lan milo po o whautea. Mai mea e tau. I te lei loa hawa unga leo la Tagaolo. Whatalo whae Tagaolo. Wai kua e alu e kere whai mai akea. Wha ma nia ma se o so ya mea. Pe taiana. O le seme ma fai o sola Tagaolo. O le ala wala le tele o ulo I mata.
e le mawhaina tai tū mai tanga olo I lunga. Ai o te whaftai tele lava ia tanga olo I ngaluenga lei ngā I o tuanga ni. Tulo o tau swafa matai. Ia nuku mai o sefa. Ona o la tohu bia. Na la tau tupa anga e wha o ngā. O le mele le ngalo ia tau. Pela I titi, pele ai. O te alu la volana. O le ala fua na whai elo tina. Tina le mamaho sale I mua. Sa wala tina yon whala vela la tau ai. Pe iai le mea pele ai se mea. E wa ai me asol whai. O lai la wa sa tina. A oa. Ia sea sa o ai le. Le aitu al matou nu o sa mai yafe. Sea na wafe. A o seo tina. E sau pia mafe. Tanga olo, whaftai lo walofa, whaftai lo whai toa whine. E te le ta ua o sau tau saunga. E te ta ua o lo toa whine. Mea le leina e whai atono la aina. Whamoe moe le atupu pea nā fua le lei. La au na e to toa ma se whatu I titi na e to toa. Ilo o langa. Olo o tau whai ta savali. Ai lava pese o te fia la mai usu. Whamalulu atu lau songa. Al tai Sauniga. Se usu lava lau pese lo te paole lau pese. La ulu pe la mama. Ta la whai la upe. Le la upe le uale. Ta'ai te loa solomai o matai te le solomai la ulumai le samai eremo Whaftai mo ono o manoa, ia manu ia tele lava nei a whiafi. O te tūra I lea pa marimi ngao. Waku le suor te tai. Sunga whai a onga, a se lupe a le ainga. A wheroi atu le sunga le tausi mitanga ruenga marpatua, ia e maise le whea ngainga tanga oro I nei wai tau. Se I whai mu mone pese lea, e loa I po where ke tua I po where tai au e tua I. Pese. Yes.
so ko ia pa ko lama mo le vai ngama ye ngel tu ya tu o te fa tu lo watu te pa ia o le fa ngarenga le karisima kis ai te ngange le pa ia te we o le aso fia o le tuua o le upumoni o leo vai aku le ata o tanga olo e au le leila maunga e tanga olo pastai la bonoa o le sa tu le foe ia malu ta wai po furu pa ia leo la ingo mavanga au se tai tai e fesili ai tu ala lua le toto au maso vai le pai ai o leo o mori mau i maftanga tanga olo mau ngani nu o wata maia e babai ai foi o tatu maftanga ne fiafi au tara ngo fai alu isa o tu finga male fa na i maso o tatu fa pei o le au kango i luma maia o le aso luas kun martolo a pelila rasto naile na ma fe loa ai na tanga olo ola no wa ai luma i longa ata ua o mauti noa o le a o le tala vai wa kinga inga na o ave iatu i le matai o le nu nei sei mariu mai ele so nga fai maunga se mea ele vai ua fa peo na au le tala vai ma au mai ya maunga no fa pe atu i le matai o lo foiala o oe ta te o ia tanga olo la sulusu tolu la sto naile ua mate unu watu a o iai whanau ia Susana masutia na o whanau ia tu le fo mai whamai sumai o le taimia nga anu e pupungi tua pai aku ma Susana ia tanga olo maonga leo o mai pupula lo fia iloa i leo so wa mai manuia la e fai mai le tala e manuia au ai atu makua mapatia leo so o te mole mau le tau peau mai a uso tu ofe tau peau mai a inga whanau suri ma feoi a le mole mau le o sauai o le mole mau wola ma le wha ma vaenga mau tinoa ona o wheroa i le tamā o leo o sau a o iei nisi o tātou nuu o mai lea la abatu le tala moanga le tamā lea maonga wha mangalo mai a wha mangalo mai a o luma o le tātou nuu o te lei mawhawhawina ngā mawhanwhana loto o le pina o le tala noa o lo iai tina ia Luisa o mātou leo o tau nuu atu ma whaitete saua whea whaitete ona utano le le tau tusi ma tui nātu ia saua whea o le tala vaila nu ngana unga mai saua whea whaitele mau nei lava e ta otor Tamā ma whape nei soro ele aise me misi lana vai o le mori mau ola o le mori mau moi le lana mai tina ia visa amu ia maonga ia mea e rotu ea tu e amu talo fai uso tangi mai ala o la tau le maua mai au soifua o te mana o le Tamā e pesiri e maonga wa e vai maonga e fai o le au le lei o Tamā lea
Toi le leye poto sa leo leo. Au maonga fai maumanga tulo le man. E fa alo le nei tuua ia tea. O te pale atu lua fesuona. O se ei kangola wa fulu te o ispo ia malu ki tau fai ainga. A o se tai foi e fesili ia i tuala lua. Le ala leo tula i se i babai foi ma matau atu. Le atu e amata tu mena. Ua whapea mai te mai a te au. Tango i lo limang wale. Tango tu mai lo limang wale. Muamua lo limang wale. Nā tue ma leo limang. O le alu ngei atu tui. Ua tau saulo whiwhi. Mo ingi roto ina pe 5 minute. Upula rofa mai whaftai. Ua umar whaato senga whailon maroto. Toi fai mai to ina. Tano si atu lo 5 tamatau. Tuai ma lo 5 tamatau. Ma. O le moni mau. O le lava fe ngai mati nga ori nei e fa me si ai. Si ai fa feto ai mau. E lo por fa ma vaenga le i de bato to. Umaloa. Le ai fa fonga martina ia risa. E le te pelo mo le mau. Fai mai no le tala. Fai pasa so mau, fai pasa so fai fa. Musu ia risa. E fa se lau 5 tupe o tala vai le umam teo. Ana umamoli ia o ai ngase o tinga inga Tamā. Ua umo na fai pasa se tai se lau mau. Ai toina nau o tuatanga olo le tina. A veces uno se la ve a mauma. Pa te le li tupe mauma. Le Tamā la ta atia i ti ngā. Ai ala rona maha ufau le walwa kuristo to. Ai mo onga le usol mama aftanga. O le merantu. Wa au mai le tina li tupe te le i lautanga. Fai mele manga o tanga olo. Ua i lautanga ua makele fa pere lautanga. Ua tete. Pape nei mai tanga olo. Ngā. Ua tau nuu mai tupe mea mana oa. Ua avea la le lo sasi le vaenga lea. Ua o atu le atali ina maa o. Le tau sia le au manga. Ua pape au tanga olo sau oe. Nai sau na pea. He roa i masi o atali. Wa vele taimi lea o tamia eloi o te i mare tupe tu se la tala o pasese o falo ai to ave ma tupe a sa wafia mano le loa o le nei ai fa penge ya kutanga olo nai maua uma tanga olo ma to me e fai le mori ma wola le mori ma mo le fa fonga mantina o te fai atu wa fai ngangi mai se to finga o risa vat ale wa ye pa mai pe pelo uma o to to ya lu fa pia pe pelo uma o to ale wa ye mai pe pelo uma o to ti wa fa maria to inga wa loa la wo ko ya beto wa tawano fa ma vai wa ka to o fa ta lisha tu lo e lo so atau ta tau whako i o koro o futu. O li taimi lea na mātou wha mawai whako se. E mātou te mai whako ai ngalo le ako renga wako ele le tala vai. Ko e whata lise atu lea tali e mani atu. Taimi lea o ti ngā inga le uso. Na pai mai lea tali whai mai wa bea le lua tala muanga. O te longa o le whiwhir fo mai a oele ngai whatanu atu i. Tanga o loe e te ulu whatu ulo whalolo. Kei tā ua se uso tu ofe. Lo fo yala ma lo fo yala. O la so tau si sila mai atinu mau. E matiwa maunga.
e usu e ba e mo nga Tagaolo aso uma le usu e tu ya o pe a wa fa inga no tu e pupuni punia e lo Tagaolo te mativa le usu fa maoni la lo i lo mase e tu ala e lua e wo sili offer tau tai fa e foi sili foi tau tai Tagaolo wina ta puai ese le te le se tai a upu masan ele upu a ngaluenga la me sa puai e malala o le taulanga le Tagaolo le tu po o le Mulian, pule la alento fa aulea toa Tagaolo ma fa lulu lima an tau talanga duenga o le mana ia mo mau ngano ya tau le suri o tamu lang tui sa ole fale lea ole fale o suri ma fe o Tagaolo mama maonga ma solo mai da fa ngaluenga tau si Tagaolo mama maonga ma soli ma fiori e umina wa Tagaolo fa mangalo maonga lo tanga wo man tua o Tamā pungi tangi ya o na lutia ai longa ato maua se loto ilo tangi e bala umane matai ma fana ma maftanga i le ava to a wa fulu ta wai po sunga le matue ani fafo sunga le matue ngai sunga le matue sa sai le vai o manu pe ta wai po le pai o la inga ma mai le foi le ma so vai olo wa malanga le istau taile foi ao bledi ale manga uma la we luma le tua tofi mai se toa tiki au penga en fa wau manuia le tato via Mangaku lewa o ni mal ngeire ma poe mari mamalu Sauniga ro aku le sunga e ta le foi era caire po ia lo fangaruang tofi le tua di turale fiaf e le sinonga ke lo bela fala ya kau ia se manatua o molongo mol mau umma marka ko Sauniga bela fala okay loe le kau siringia le kau kuar kamalea okay lo foi o le akoanga o le soifua mafkanga kangolo o le kau Luisa e malama le ye la ua mafkanga kalu mo fai poipo aulo kula ia ku ngeia fiaf sei fai singa mo mau wow o lo so kaolo sa o fa longo mai a malkokoa sau au lea right sau au lea o right o ke le loa po inga ku wole right i lo fa i il pokalama ai wa ke le fa i se right o lo waingoa o tui ngalo lalo milo Iosefa e alango le fia fa i le right langa ele meuria ele au leanga foia ole all right
e unu. A o le po, e le loa e, a o le po e le loa, se longa so I lalo le mori. O le meanga e lenga o le Wright, e fiu skoinga o Tagaolo. La me le kua e lolo whai pa, no. E le fie whai ua u iau kou. Leanga o le kou a inga, Wright. E iei le keimi e afa ai kanga. Iei fo le keimi e le a koa ai le ola. Ngā o au lava le uso kanga olo. E le iola I. Kala mongi ia. O lo ua o langa. O lai lalo milo. Me o lo fio ai ka wai whainga. Ua fiu kanga olo e kau whamakai au I. Le ai. Fiu kau whamakai au lo ai le kako ainga I sakpai kea ma. Kanga olo whawhakai kere. Ka si al makai. Ngau kui ngalo. Kere le makai. Ma le ki ngā inga ma le kere o le polonga. Ke masalo le mele wa wala au ele ku inga lea. Wale loa le mau mea mai. O le lua fesuru iwa. Ngā malanga kuari ko inga le kula. I le whaungo lo wakari. A le kausanga lea ke ngei le lua fe lua wha. Mo malanga mai e ngei wha fau wa ia. Ke leo kemi mo fui Amerika, Hawaii, Amerika Samoa. Alala mo sau ngei kausanga lea kea. Wha fau lo visa. O le mawhelo inga muli anga malko inga. O foi lo Amerika Samoa. Ai ma vesi loa. Ko kiki a malanga kanga olo ele fale ia le mabisa. Ole wari e ko lua sa ili masiaka olo. E pei mako la uso. Pei fai kengi. E kengi na wari ia. Ai pei e wesa. Ma fai le mako o umal kau sama fou. Kau sanga na ke alamo ke Hawaii. Alo ke Hawaii ala wari ia lengi usila. Oinga, whawhale ma misa. Ia ma ualu le hakoa. Ka olo. Aua le avea lo suafa. Kanga olo mo lo suafa asiaka, whauakea. E ke le loa ai le kuu, le vā, o le kaka makua, o le kaka le kiku. O le upo le kuspa ia. Ia e loa kaka mukua. Ka ki al suafa ia. A o le kaba. O ke makua ia ke oe. E ke whaalongo mai ia kea. A le mea ngai e ka ngaolo. Mga olo se mebi le kuila. Amai le mele. Ka ngolo. E le o au o sou wakari. Mongi malfa maom. Whaiaku ai whari. Ka olo, ele o sa wakari. O au al makai. Ai mga o se mea. Bili na wuri na yo. Ko whiola I. Ea. Au ke whaia. O le mea muli anga vile kuai. O ngi pāsolang ka vale. Ki nganga ka ukai o sa lau ka lai I le mea kasi. Anga ualu e whakau. Ia koe ropo o whio whaapalai. Ia e. Koe kiki a le whale ia le mamisa. Ia. O ngala umi ngā wā. Umi. Ai sili ai lo mori mau pupu. O kalsanga fu e o lo whio mai. Papupu walu naso. Aolo. Ia. Ia manguia lo malanga. A whai foi wa ia se meu whare kong. Ia. Pa mangalo mai kui ngalo. Wa kui ngalo ange ki kua iei.
Ia e. Mo sau a o makai. Mo le vai na ngai ku. Ia o alu ai ku ka me ai o lo wasa. Ia a ko sa sami na le so ku ka manga ia. Ia ku ngalo. Ia. Mo sau o ku le ku ka. Ai mo fola uri e. Ia. Ia, whangalu aku le. Ia saugi, wa ke lo. O ke le au. O le uri e, malpa ia saugi, wa ke le longa. O au, kui ngalo lo milo. O au, al pero feka muri ang whaia le akua. Sei fua mai manuia. Umilo, ono winga e umole le lua le faveawa na le tato lotu, ma le whaalolo lava, uia ia le, o le mawina o le soifo ta holo whaalolo lava. O te whatalo whātu le sunga tai o Sauniga, no whasunga I whawhiangainga mo o tau whalitua, ai tai nane le pa ia maua lunga. Whaatasi le neia fiafi, mo li mawina Sauniga Faa-le Āiga o le Tamā atu, o le tuangane ia Tagaolo, whaatalo whātu le suafa manu mālo Iesu Keriso. O sina upu ma le tawhiango pa ia le atua, ia e au ia ile mawhauwhaunga ma le moli mau neia fiafi. Ia ua maua mai lea le evangelia maereko, lona matau poe sifulu ma le tasi, au lona whai upo e lua, a le tolu o te whai tauina e whapea. Wa whapea te fwoi ia ia te ila ua, o ia o lua I le ai o lua te lumanai. A o iai, lua te maua atu le tamai asini o loo no ai. E le ai se tangata sa titi e ai, lua te tsala ma au mai. A whai fwoi e whesiliane se isi ia te o lua, se a le mea lua te whai e nāmia, ia o lua whai atu iai, e mana o iai le ali. Ua mana o iai le ali. O le tala malama I le malanga whātupu a Iesu I Yerusalema. Le asa mana o Iesu e au mai le asini, e ti e ai. Le manu sa whapolopolo, e lona pule, a wā e fi le mu, toe au ngai le whainga o whiaru. A lea ua whainga o whie o na tatala, o na ua mana o iai le matai. E whape nase la ngona le ne yaso. Le Tamā, Tagaolo, sa o ngai le tau singa o Āiga. Tau tuaina o le nuu ma le ka lesia. Te le foilo na sao I le mālo o Samoa. A lea ua wala au iai le ali. Ua mana o iai le ali. O se wha mālosi fo I lea mo se o tātou Āiga. Wha anua, ai mai se o le tina ma le whanau loto mawhatia. Aua tātou te papoli, o le alua Tagaolo, o na ua mana o iai le ali. E wha au au lana tautua I le langi. O te fia whamatalaina le nei tangata o Tagaolo, o loo Tamā, o loo tuangane, o la o wō. O Tagaolo, o le sa whamatua I tumu I le Āiga, e le ngata I le Āiga o lona Tamā. A o se o mātou Āiga fo I lalo milo. O le fo I sa fesili ai I sana tōwha, a wā mea whai le Āiga. O le tele o whaalawe lave e whai I lalo milo, e whai lava e Tagaolo. O whaalawe lave e tau osi I nisi o mātou Āiga, e se atu ma leo soa li nei, o na vili atu leo Tagaolo. O le maliu lea e whai I whasto tai. E le aini tātou tūsanga, e siva lava oi lo mawhauwhau. E tātou te sao le whale o polisi ma tua. Le tua ngane wha maa avenga.
E le whaatilo I se mea, mātou te o mai ma mātou. Po le alava se mea o te maua, e tali fia fia. Ia lea wa iei tātou, o lea ua whaalava I mā ua makolisi. Tālo whai. Ai longa ato iei se isi, e pei o Tagaolo. Le tangata e tumu le loto alofa. Anga malu, loto maua lalu, mata ata ata, whaamali e loto, e whaasoa. Ina ua mawhainga luenga whaatasi ma le uso ia Luisa. E uso atu lava Tagaolo e momoli atu Luisa I tai au uma. O waluane iai, o amai. A le ai manuia. Wa o vai atu e ma losi lava. Ia, aia. E le I whaia lava lau vai yesi na whai mai ei lau whai whiau. Le alna vai. Vai yesi. E whai e au ngā lava I so se mai. Le ale whainga. Whamatala mai ia te au. O walu loa whai lau vai. O mata e whai loai. Ai o whai atu iai. O lea o umana whai lau vai yesi. Ai whai mai ta ile lei oi. E ma whai lana au mai se whangu vai se e o winu vai. O leo winga o lau tala. O lona alofa whaasoa lea. E le manata whaapito. E le whaapito manua atasi so na alofa. Ai whaasoa. Whanau. Ai talo whai. Lea ua u mai le tua. Le ai sesi na te toi whaasoa I le tele o mea. O le a mau atu e Tagaolo I le vaai. A o ai ea a mua tau tua iai. Ai longa ata toi sau leo soali. Awa awa le ai oe. Sa e vili vili atu. E longo longo atu. Ma tau tau atu. Le whaamasinonga, le asinga, le maliu. Talo whai a Tagaolo. Ia alu ia oe. E pule pea le atua. Ia tafi malalau whai ngā malanga I le a inga. O le nuu. Ai maise le e ka le sia e pele ia te oe. Ia manuia lau malanga Tagaolo. Ia maua sau na fuanga mau le langa. O te alofa tele ia te oe le Tamā. Le tuangane. Lau o pele. I le suafo Yesu. Amen. Tai le no formula leo le tu le bai no Sauniga. Sa no fo lava mai tau. Pe fai se moli mau pele ai. My broken heart is very big and it's very deep. I am the youngest of our siblings. O whaawau pea la ulu I tau mai le tua. Ua o mai I le tuangane. Lua se fulu mo na tupu tausanga taluai. Na mo tusia ai le mawhitanga ma le Tamā o le Āiga. He ese fo I lea I tu Āiga mawhitia. Ono tausanga. Talu ona to e serta ma le Āiga. Ai tu lui fo I au e le tua. I le motusia o le mawhitanga ma le whanau. Whaawawai I mātua. Le nei ua o mai le lua awhelua lima. O se mawhati yanga ma tautia. I don't know why. This is what I said to him on his last day. I can hear. I heard
kele moli mau on his humbleness, on his kindness. He's being favored by everybody who knows him. E tangi lo fatu, e tangi lo loto, le anga maua le no foi sa mone, le ala le ese lo maftia. Ina ua, tu ua le motu sia maftanga Tamā a, Tagaolo stepped in as a father to my kids. Until his last moments on this world. When my husband died, he treated me. That's how I looked at him and the way he treated me, even though I was a single mother with kids. Lea winga tonu lea whamatalanga. E ese le mawhatia lo loto. Ina ua whaala o le tala i lea whiawhi. O lea ua taunu mailo na tino maniu i le wharesa. Sa le mawhai. Ona mahatu o loi mata. Sauli tau Sauniga, but I need to respect him. I need to celebrate with you all his family service. Sa ono fo ilana, ma o whapea, le a o walu le whale. But in my heart, musu lama, I have to come up and say something. Tari tonu e sila fia lea tinaya Luisa Malfana, lea lofa whapa lea o le neto ina. E o lava, i bea e le te tau, ona tinga aina pesa bali solo e sue. E o lava i se e vai wale wa ame se si ona whana o se e vai. E wala au lava sta mtiti a mai zon se e vai se e o se e ai. Tinga lava ona whai atu e le ai. Ai tu e pea. Tu e pea a maho se e vai na se e ai le ai se e vai na. Le la mona le tinga mawhatia i o loto. O le ale toe iai seisi, o le ale toe maua le mafutanga lea. Mo i lawa i tuanga ne matua, ma tau te leo mafuta i sa mone. E na maua. E ese le whaitu o whine o le nei toi ina. O te moli maulu mo le tua. E mate le misa. A ume se taimi mate le sota, e vili atu Tagaolo. Wa e ita ia te au. La ma wa e le toi a me lo whale. Ia o te whai ai ai le ai. Le anga e le te tusa taimi tu ua ia tatu tapua inga. Le ala lea le ai tu ua lon matau lotu matau o mai sa. E matau whale. Ia ona o olo le tūlanga fo i le lewa. Tu lo lava le malu le tua. E ta tau lava na tu e se Tagaolo se talo ma se au. Asu sa uma. E ta te awhi atu loa pe o se mea tau lotu se lo mtua luisa. Ai tu lava i tonu la potu moe. Ina ne i te iwa o le taimu te alu atu ai wa umana ai lan whana. Winga i o to ina e whangalo ata. Winga i o to ina e tu mau pelo uma fau yeso uma. O le aso na maliu e Tagaolo.
Pe o te alu le taxi, pe o te nofo le ofisa. E le mātu o uloi mata se ia o mai lava le nei aso. Le mol mautua ngane le utula i atu. Sa wala au le si, e o te le sau ia te ha. E au mai au le Sauniga le nei. There's so many good things that I need to muli mau and say about this brother. He is my best friend. He is a good father to my kids. And he is my dearest brother ever in Samoa. E ita ia te hau, pe hau so ona whaine. Pe o te so ona le mawhawhau. Se tasi o le whanau le watu la ia tu i. Mai o nese se le o whainga o mea nete whaatinga ai nai ai. E loa le lewa e se le tūlanga wai ai ai. Atu le ai o te leo so ono whaia. Ai au ngā fu whaton tonu maa le. E se fo tūlanga wai ai. E winga leo la utala Tagaolo stepped in as a father, a good father. I la o whanau ina ua tu ua aftanga male. Tamā le Āiga. I te masalo le ala vai le amol maule ana le ho umon sau no tai tai o Sauniga Faa-le Āiga. I ole au sitai foi I whatonunga ho umon au mai ere tai tai o Sauniga. Ona o lea au se. I vaenga ala mai ia e misia I foi tuangane. Na o lava, I awane I whale tonu se mea. Ma na o lava, I a tapa mai, we're ready. O le a au se e atu ia I le teminene. I whaamali e ma whaawawi nai mea. Le whaamali e ina o luna finangalo. Lo whaalo alo whaftai. Tu la fono mato ti me sa tangi. Ia. Ista ia ti me sa tangi ne a fiafi. Aele I faise mul mau. Ia, tu tele o tau si la fia ne tangata. O Ivy, Tali, pe tai a pola maru. Bracket ai au tafa Tagaolo. O lo tinana ua solomuli atu. O lana whiangainga e tasi ai lasi. O lana pele tua tasi. O lona tua fine. O te au maia le mau maltuspa ia. Lua timo teo, ta upoe whaa alona whai upoe fitu. E au eise langona nea fiaf, wha pia lona whai tauina. Ua o tau le tau o le lei. Ua I uia te au tau sinionga. Ua o tau fi le upo le wha tua. O le nei whai tau, o te whamatala ina ai le sao tau o le Tamā I lo uolanga. Sa ia tau le tau o le lei moa. Sa ia whinau, sa ia ngalue. Ia tino mai ni mea le lei moa mātou lana whanau. O le upo nei afi e au tele ai le winga le nei Tamā o le alofa.
o le alofa ia tino mai. O fua o lona alofa ia awane I matau mate la ina. O tau sila fia lona o langa ngalue. Ia whaasoa lona alofa ia o atu I lona ainga ti ngana maoneu te nofoe. Ia ai o atu lava le nei Tamā. Ia ola pea le alofa I tutono la ainga. Ia tua le lei ma maua I mātou manuia. Luas whamtalanga nei a fiafi o te whaftai ai le atua ono nei Tamā. O lana I oe ma lana tō wha o mafua ai ona o nofo I whaiwhi au lele. Sa o saulesi a fiafi ma o whai atu ilo tina. I el tama le whenmawhai ngā wō. I o tama whenmai o whesa mai ai. Sa mai tuai vai loa len pan o tuai o ane len tu la I atu. Ia saulolo tina e le sitala sa whaatali a se isau I atang olo. Ia tasi a lua le ia se umine whaatali e se tali e toi ina. Whenmai ia. Whaile hua tini. Lea mea tu waifua. Ia, leo mafua I ona o tu la I atu whapea. Ono le I oea le nei Tamā. O lana tō wha. Ia na I atu ina atua ia o mati whaatasi mai whaiwhea. Luas fultol tau sanga, talu ona maliu lo Tamā. Luas fultol tau sanga ia na Tamā I tanga olo ia mātou. O se ngaluenga e le ngalo. Lona ofi mai te tono mātou ainga. O I o Tamā ia mātou whanau. Wha o ongal au baenga I o suatia ma asolo. Awe te tolo, te tongi pili a onga. Le sauta au o le ni Tamā mul whanau along tua fine. E le ngalo nei mea uma. Ono le alofa Tamā ia tanga olo ia mātou. O lana whanau, o la whanau maluisa. Ia whapea foi mātou whanau o kolisi. Taimi umalawa e matano e matoi ina. O lona leo maalu, o lona leo maalie. Hello, wā mai oi. Ia, ale, siana ata. Lo te wa ai mai wo o atu e watunia o whala au pe ai lo o mai. Ti ngana mawhale ula ai o atu lava. E le ngalo nei winga Tamā. O te whaftai ai le atua ono ana ngaluenga lei o i whaia mo mātou. O te moli mau atu ai luma o le atua ma outou le nei a fiafi. Ma le loto whaftai tele ona o Yesu. Amene. Ia o te launa wa le la fala ai. Ele fai ese mon ma ia pe ama vai foi esse. Ia. O le no foa fi o le tala le salta. Nei o le no foa fi o le tala le salta. Ai le. O le no foa fi o le lava I le alava mai whaaloalo. Whatalo whaatua I le sunga tai o Sauniga. Ai mai se ia le vasenga o a whawhianga inga ma o tau whalitua. I le nātalanga I le sunga tai le
whawhianga le sunga ia Tagaolo ma lo whaitua. E pa ia lasi o ainga. Wo mai e maasani mai e mama e. Wa whapea on whatasi mai le nei a fiafi. E mole mauina le aso. Sauniga Faa-le Āiga o le tuangane ia Tagaolo. Mole sila fia le au fia. O le maso o tanga ma Tagaolo. E tau songa I maua. E usto matina. Ia o le mato Āiga I fasto tai. O le tinao Tagaolo le lo matua ia solfai. Ia o le Tamā o fasto tai le toina ia tua papua o fai lai foi folanga. E tele tau sanga o mama futa ma Tagaolo. Ai le whapaleina o ia le swafa Tagaolo. O pale mai o ia le swafa mapu I le vai taimina. A o soifua mai son tina ia solfai. A o ngalue o ia I le office on tanga luenga leo I le wafu I tautu. Ia e toa tele lava I mātou sa whai ma whanau tau si alo matua solfai. A mātou whanau tata. E o te lava alo matua ia mātou. Whaafefe lava I mātou. Ai mese lava wa. Wa e se lo ula vale ma lo whaalo mata se tulo. Whaatali oi pe asau ma. Maualo unga pe asau ma. E whaafefe lava o alo matua. Ai ama nava mai ia Tagaolo. Le ai lava mani o nau ginga whapena. Pau lava le tala Tagaolo ia tia. Wa e whaalo mata fo alo matua. Le wafai me alo matua lo li poti. Ia e ata lava. E le o se tangata I aini o na fōlinga I sauwa. Pe aini o na fōlinga e ita. Pe o langona I al tuanga. O yo winga I al tuangani. E se whaangalunga tā. O se tangata e loto alofa. O se tangata e osi Āiga. O se tuangane e whai Āiga lelei. I whalewe lawe o mato Āiga I fastotai. E le ma whai ona misi e Tagaolo. E ese wha mama a venga. E ese le osi Āiga lelei o lea Tamā. O te leiloa. Po a whea o le a ngalo ai. Ai wale ai fo I seisi e tau la mua. Whaalewe lawe o mato Āiga I fastotai. O le sa o mato Āiga I fastotai e no foi fafu. Ai pei o ia le e ave I le mato wha mua. Mato whaalewe lawe uma fo ia e whai. E na o ia lava le Tamā. E to atele I mato teine. Na o ia lava le Tamā e filo ai I mato whaalewe lawe. E ave lawe I le mato wha mua I si o tuangani. Ma e langona le vai o le loto ma le mawhauwhau. Pe ato e mawhauwhau atu I tele o mato whaalewe lawe e whai. A o le taimi e ave e mese lava mato whaalewe lawe. I fastotai le Āiga le mato Tamā. E le o le Tamā I whaalewe lawe. E ese le lato Tagaolo e ave le mato Paolo. E tū le to. To e sauto e vai. Tufa pe vai pala ma loma mea lava e maua. E leo se tangata e nau ini mea. O lona nau tainga ia whaamalilie uma mātou e whai matou saunga mea ma whai matou mata whale. E tufa e Tagaolo na whisili leo Tagaolo I whailau tusi. Toi fia nai toi lua se lau. Ia se lau e se lau wa uma. O mātou la tamaitai o le matou Āiga. Le matou sau lea. Toi ave se tupe mas toi ina. Wale isan tupe. Wa tufa uma Tagaolo mea uma. Ia matou atu lea ia lau pisa pi supo lea. Whamei se musu Tagaolo. Tele fia ai pi supo se tulo. O tele fia ai eleni. O te fia whai tupe. Pei o na winga ia. Ua toi tō mānatu e le mawhauwhau. E whaangalunga tā. O se tangata e loto alofa. E te lelo na alofa ia te au msia o whanau. O te tangata e whai Āiga lelei. O te leilo fo e peto ia se iti tangata e tutusa ma Tagaolo. E whaia me e whai al matou Āiga e maiso matou whaalewe lawe e fastotai. Ia e so ia.
e pule lava le atua. A whai lava o sila fia e le atua o le taimi leo Tagaolo. Ia le se tātou loto e whaia. Pe mea lea le tātou āinga e tina i alu isa mai whanau. Ia wale ma ona sauni Tagaolo e alu e whaatasi malona mitai. A wafo i o ana ngā luenga e mulu mai e tau le lei ai o ia. O ana ngā luenga sa whai o sila mai lea li. Ua le lei ma ato atoa. E ui a whai o sila fia lea li o iai sona sas. I o na o le wālava o lea li i mai ia. Ai ia tātou loto te tele. Awa tātou te loto vai vai. O le aso fia o Tagaolo e le o se aso whanua noa. Pei o se moli maule o o tūlai atuai e nei vai anga fiafi Tagaolo. Lo ala lo fatele mai lava ia. Na ia o mātua, na ia uso mo tuangane i New Zealand. O uso se o tina i whafo ma o lato ta i to o lua ma o lato whanau. Ai mese le saa o tatou ainga i whasto tai atu i atua. Lo o moli mai o na valvale alofa mu oe ia manuia la malanga. Amu ia oe ua e sao atu. Ma e maku atu mai whaingatā o le nei o langa. O na swafa Yesu ke biso. Amen. God is good all the time. Yeah. Pa ia male malo la whainga venga o le a o le o ia i whainta a o ne o le taimi o ti ut. O le a o tūla ia toi le nei tūla. Pa amtara tuai le mābaha. Masi o tuanga ne pele le o nganga. O ana pō. Pa to ai loa ie. E si o tu o lua e pele ia tea. Lo whai. O le te whai ia Iosefatu Tagaolo. Pato a te ia ina, pai mai polame o whai wa i o le matani no. Na o whai atu ai, no o wola mai, o tangata i mtau sia o ulai titi. A vea au lea onga, o i o la ua na tau si malwha maoni i a tea. O i, te tono le matau a inga, a o man no whai lunga i o me o iei lau whanau. Po le ale mea tupu i lunga i o, e le no folu isa Tagaolo. E ba ai mai lava wa ala mu watu ta vale. Na watu la ia lea, wo o te ngia, ai whaasi siri ia Tagaolo maru isa la whanau, e pele ia la ua la whanau. Au au, wa tele mai e whamatalanga to e ing. Ai ui lea, tele toia mana ia ni mea na whaia tia, ona o te loto whamangalo, o rani o leanga mani o sei ma bama lo tuangan, lo whare atua whamangalo. Ai Luisa whaatai tere lo wanga leng, mo lo te lia ina fo i waa. I le taimi no sulu mai ai, e te le ituani mai na. Ta e vili o, ia Tagaolo, le tali Tagaolo. Ta pena mai le teine msi on to ulua manan whanau. Ala leo ho iai nei tula. Mo le atu e la whaatai tere ia te oe Luisa. Ai mai se po le no wha alo. Ia o le maawaa matue ina. I tele au taimi, o te whai asu, o te whati inga haloto po ia nei. I le tele au taimi. I le mea mana o ai, o tele whaia. Ai o i lea, Tagaolo, i manu lea lo mara. Ia iai sou no fuanga tū mau. Nei tū la te para au te la whanau. E mai e usul tato pese wha mawai. Ia Tagaolo, wha molmone malo wawa mal wha alo alo. Junwa Elisa. Tau, Sakaria, o mai le alu taimi whamolmone. Mo ngā samalia i tāna sama. Sa
whai Yesu. Amen. Aftai mole. Au no le sunga le taita Sauniga nei fiaf. Su le sunga le tausin tanga wenga. Ya fatalo fat foi le sunga foma. O le sunga fa fengainga tanga ma. Pa ia la silasi o tatou wainga. Le o tatou mafuta le nei fiaf. Ya tal tono le ia foi mal pa ia mal malo tanto o fiang. Pa ia la io ma vainga. Trainga ka ma mal tua le lua. Ma upu ia tioile a muamua le tu ia tua. Fatalo fa le fiaf. Ma lo se fua ia te tono vela fala. Awa ue awan fai sa muri mau. Ia oa. Oa pasito papu. O le atali o Tagaolo Iosefatu Maali I papu Tagaolo Wright. I o le toina o le uso le Tamā o le auria. Whapupu e le e vave. O le amuri mau wau ia ma mafutanga Tagaolo. Tu ia lo matou whanau a Tagaolo Iosefatu o le na mafuta I nei. A lo mafutanga au ia ma Tagaolo. O le amuri mau wau. A matasa muli mau mele te mi man no fo I fale ia lua sa io se fam sol fai fale o sa I maten no fo ina e usu io se fatu e o io le leo ai alua le aunga le ale kalesia io Wesley College ia tengo il motivo e tafu a fenma me ai tafu va foleaf ia vane a fole tina ia Luisa. A o mai la tine foi e o mai. Ia, o fui te ita Luisa o mea o ia vai te. A tafu le afitu ai o le fale o. A vai ia kuma o mai kenge, ma fe o sofi ko le fale mango o fo. A le ki ai le afifa. Kuso le mea kongo ale o le. Fai o le makiva le fia kampala ni luma I. Le olanga sa ia il mativa I. Moni le samuanga ai masaloa o lo tua o le matua mativala a o Iosefatu le te tau muli amma feo o le sunga fia o le sunga ia tu ia le sua fasiata ia a o Iosefa matou mafuta fo sa ta mafai le uso le se mele sio ai sa avea o Iosefatu tuila whapupu wale mori mau o nau ngofu waile ia Iosefa ma Florence lea lo whailanga insua tuila si le fia to tele ia langa o Iosefa whaifoisi ma wa e fo yonga ia skai ia lena vala ia o walu roawi luatu loa ia Iosefatu tuila su e au tuila ma ftau I le maketi le tuila le maketi tuai ta o I lauri I o le melo e tuinga ma ole ma to o le ai ngolo tina I fale niu wa am fe mai au mai o me te no foi ile mana o ile ke ile o lo tina peita to I fo malama le tai au ai ula wa ko paua solo lo lauri o I la lenga fa mele maftanga Tagaolo ma nei loa lo Tagaolo o ngofo I atui to fo I mai se nga luenga o nga malinga luenga tau sa fa ia uso ia te a wa lua Iosefa ia mau lo me ato so solo lo Australia ia te ia go I tutuila manu ngofo I lo mutuingan o ile na a fu mai ai e ala ia Tagaolo ele ngalo sa luatu le malanga leo e taita e Tagaolo le malanga leo ya le va na fanua sa va tu toso yo no saules
Se tasi o pona wala awa tu ia te au. O ia ua mai. Ia o no whātu le whātali mai ngā kia lua koe piki oi. Mai o au le wa ave au i o whalima. Ia maa mai malau tō lua i le waitani. O lo whaanga uruatanga o lo i le pasta pi lumol market. Samo momolo roto. Le uso sa alofa i atia. Ia ngasa ili i le fōmai. Ia wave o ngā tumu le whale mai. Ia maua se moe ngai mwhainga o kwai. Maua le sio suenga ua umanga whaile ultrasound malang whaata. Ua maua tanga olo e kidney stones. E le mawhainga ngai oi. Ata oto i lunga le moenga. E le mawhainga mingoi. O viria lotu i ngalo ma le tō lua ma e o mai. O le ta oto tu i ia tanga olo le whalma. Sao tala noa ia tanga olo tu i lo o mai ma. Fere me te fialu i. Ka ke o ingo uli. Ma olo ma kanga o. E lua wa yaso o tausi tanga olo i lunga le moenga. E tau sami i lunga le moenga. Se i ka ua kwai lo o lofa ia ke ia. Longa angar le ia kia. Ai asi o ai. A wala ia sai le mafu fau. E ala i lausu. Le ua maua manguia ngevei kaini. Mai le makiva. Se i hao mali ngevei kau. O le alofa foi o lausu. Sama whaia i onga kurai mai. Maua mea. Ia. E anga ave i kanga olo i New Zealand. Au mai luisa, pawhikai le kausinga o kanga olo. Pawhikai tele, kanga olo. Ai eise se seo lo uso ka mawhikanga. Mongi anga o le akua e whamangana. Le akua ngati whamangalo inga. Lo kulai lo ka ainga. Sa mika mika le loko maleanga. O le vi inga e ave i le ariki. E ala i lau au nganga lo kako ainga. O lau kau kua. Wa lewanga manga o kanga olo whasau whaisau makai. Kasile menga ma wala wala i fun kanga olo. Kawanga olo sawa, kawanga olo kanga olo. Lo loko ia sai ai sawari o mo lo ainga e lise me mo. A makai o peanga kalai kuingan. Ia e peka sau ke e alo. Sa ia lo mangat. Ia kanga olo vange ala usunga whawhengainga. Sa o manga o ia kanga olo e fo i mai. Fo i mai lo. O le maunga o le akua, o le maunga e kausi e kanga olo o le maunga. Pauanga le mea ngu mga o ai. E ka halofa le uso. Le ua kanga olo. Wha mangalo au le mea sa o mga o ai hake oi. Whafkai lo alofa. Whafkai lo wanga le lei. Nga o le akua e sila sila. Alofa ngia e le akua lo malanga. Maua sa umufuanga mau le langi. Mai whakalikali mai le lopo au le soak. Manguia kelele. Ka poinga le nge fiaf. Paolo mangafa me se o kako aina. A whai le leika ngoro. Koko se whak. Koko se whaku ia kupu maola. A whapea sa whewai vai ai lo kako aina. Kai miringi. Whai ka ngaolo maawa. Koi koko i se whaku kongo lo kako aina. Le loku. O lupe whaalele al kako wainga. O keli. Ali, o kamaikai. Ale wo malangalo. Le ale sosia malaka mau ainga o lo kako wainga. Lafo. Kau kua le akua malonga whinga. Kako ke mangiai. Mangiai lo kako wainga. Whawhai kele lau sungari. Kei tai o le Sauniga. Ma se foi sunga ka sin ka ngawenga
le malu mai o le sunga le fuma manguia kele ngi fiafi i le suafa Yesu. Amen. Ainga mativa bai tau famu boli matangi tau vava ai amele usu mai pese fa alele sina mala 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 ti o fa sumbe Ia muamua watu rou tai o Sauniga. Sunga whapengai. Tau sunga ngā ruenga. Su foi le sunga poi al tai poi. Kare sia ia, kare sia Tagaolo Iosefatu Wright. Ai ale pa ia maua lunga o Sauniga. Mori mauina le nei aso tāua. Tu te tele tau langi. Mai tue luo le tato. Mapatanga nei, yana ya Tagaolo Iosefatu. Pa malofa apitai de lofa maleanga leo le tua. Mori mai so i fua molo o tō bora. Awa le aso, para awina o Tagaolo. Tamā o le langi. Na manatu lea, lea ua mai anei ona. O fora de pala al tau sala. Wa tō hoi le ulan mana ia. Wena ngini na maani e tamba pai ngā. E alan parau pa ia le ane atua. Ia Tagaolo lea sau ngane. Mā lo pāpitai. Pāpitai tele. I o tō pa ia malo o tō mamanu mua tu ia. Tu tau langi te tele. Melo a fio ai matala ai au. Ai a tatolu pa nene e ngā ruenga pa ia le atua. Alo mapana lo sao mai ni. Pa maro pa apatai. Lo tō tali mai mo le a fio mai pa maro lo mai. De fia mai ma mau maila. Ma maila ma fi ta ma pa ngata wala. Au tō mori mauina la walo tō wapio mai. O maua lunga i ne nia pia. Ma le aso tō e wala uino Tagaolo i ne nia so lo tātunu. Te tāpua e lo tātunu. Me ngai ngosi ia pa i o a ingo mawaenga. Tagaolo malmaonga. I tuala i e lua. Tupi whanene ia lo tātua. Ai lo maua lunga ne ma ne neki e si o tātua pio angane. Tagaolo maunga. I reira masis. I tapa iai late pui a ingo mawai. I eina so maua lunga le so. Lo tula ia tula ngalo hana. E mori le nganga o le papitai. Tai o Sauniga. Papea poe le manu o le tatu mamini. Tau singitanga ruenga. Ai ani sunga poe le takta. Ia poe sunga tanga. A paua lea. Nana wanwa sio al pau patati atu. Lo tatu mu. Mana le su mai manu le kalesia. Le kalesia. Le kalesia.
le lotu bawala bai bai tilo tilo tôi tilo tôi chẳng ai tôi phụ thuộc sự tài hảo right le carecia mene tu le carecia le poi tu le carecia pio mai mata mai le sunga tai le carecia nan pam na tu o lo maro si anga so se tu la lange te ai o le poto mane ata mai man ma losi mo o le loto na o carecia via no so leo le nei tu la via wa tu ai tonu pa mar si au de tatu ai na nei mo tu la ngau ia nai maula ai ai o le nuli o le ai ngale nei sa tari sua o mai pa pia ngai nga e le la tu fai ba sa ai o le fai na e tu pa fua e alu rolo penga o ai lava se tau le o le nulo e pea roi polo sa sa vai rolo penga a sa tau tai le ino ia ta rolo ai papu e o mai roi na te i tufalo e mua pa pea inga o ni ai pito sili na lapu po ai fai ba e mua pa pea inga tufalo le na ia inga uma o ia na pa o atu tai o ta pena mai fai tai alu el vaso na tu pua ai lona tu fai nei vai te o tu foi tu pe la si ala titi va pe o pi se la to ti se la mo tu putau asa tu pa pua to ina la putaro lo ai ba ia tar si ia to ia se tau tai va pena to tu la mai la inga sa tanga olo all right la to mo ai se si pa manuanga mo ta tu nu ai mai se ia sunga pa pe ngainga tau lang i tatu ia pa manu ia tele tanga olo ngā ruenga le lei sa e pai am patino tono lo tatu ulu finau le lei i te li finau le lei pa maa lopa tai bua baba lua maonga tampo ingo tatu nu atoa la inga tatu pai pa tai tele Papai tanga olo mo ngā ruenga lein patino le tūrai mai i pau se toa ai tō tūrai mai se toa tōno roto ainga ia maua le nofo le lei tōno ainga ai ato tono e karesia o le sili leo na tā ua mabi ia i tōno o si o tātou whiwa ngane maua se nure lei nei ni ainga lei se ainga ola fia uma tangata uma Tawai a poi le harosi o loto wa inga sao tau nei tingo le lei o tangata. Te lona o para o rape tata pa ia le tilo tangata. Ia e se asa ia e tonu tau te whitau ia e rungo ala ia e rei roe reisi reisi. Ia e mori atu le anganga le tai tele le paparo ro mai to e taimi ma to e aso inga le tanga ono. Ia ro pangia le atua le nei aso sunga le tai tau sing tanga ruenga e mas poi sunga ne tai poi le kare sia le poi mal pal tua tau tato foi no tua tasi ai mai se mamadu ato vai pa mai tono tada ia manuia poi lu pa le sio tato lu nei manuia poi to pa moga tato ia nei vai ngore aso bi pa manuia tele le tua to tem ia sia te famtanga pupulea ia soifua tulai a mal faloalo malilielu tātou ainga se fa mua mai pa ia le fai ngā ruenga langa e fai si mamau le su mai le sunga ya se lau e fa pe foi le mai a urumbu fa mua mai pa ia le fai ngā ruenga
Ia wā fo iso lātou. Alwale alofa wale. Ua le malo. Ia o ngā whāwawai leo tātou wainga. Ia malo whāloalo. Wa faman malo tatori o Yesu Kristo. E o folofa fatalo fatuaire. La sunga tata, sunga au fa ya onga, polis fa fa au. Yula. La masipoi tau sintanga ruanga. Ile uswali nei. Ya masunga fa fa ngai ngai. Tato nei. Lo soli, patalo fat fo ilo sunga, pafiangainga, ya, malfalitua, ya, malafainga luenga, umafuta nei fiafi pa iyo aina, ya, wo mai masan, ya, masan tanga luenga malosi nei lo soli, ya. Whaftai mo la whanua. Whaftai mo natu mai. Aore mea siti. Loi a te tātou le atua. Taimi whainga tāi tangata. Taimi pong sā. Taimi a rai loto toi ai le atua. Loto soifua manamato woro. Whai mai opo. Oro ile langi le moli mau ia tia. Whaftai le atua. Ia tanga oro. Wala o wina o tanga oro. E whai matai tai o whai la aunga o whai la utus o tanga rua. Teimi nao o mai ai o tanga rua nei. Tele yo ngā rofa le atua. Ali tele yo ngā rofa. Ale whaalo alo. Mea nā tali tonu ai. Le rofa tū noa le atua. Iana mea rofa. Le tamalea. Na iei whawhi tau. Le lilo. Tuku ai le atua tala. O le whai aso mātou roto. Whai unga le atua. O mai taimi e mate o ese ai mā, e usoli. Mā o iai. Ori e whawhitai. Wha mā vai. Malanga atu leo tanga oroi. Au mātou sinu i Amerika Samoa. Leo wa mā o ese i nei de rua awhi sufitu. Ia. Ai te o tūtanga oro. Malwhānau. E asi māua. E le mwhaingaru. Whaonga ina o le atua. E le atua. O tanga oro. O siona leo while mūra. Whai e le ngalua. Ngalua ngu mā te ro ngalua. Ngale le atina ina leo la tonu il api ro ngalua. O lo wha mau maua. E siri e le api tā ai a le atua. O lo wha mau ai hoi mā. O le afi afi nei. To e fua tai ai lo so i fua mara ua. Ngalu wenga le le. E de ngalu.
e iai taimi fuafuaina whāwae ma tūla fono le kalesia. E tau ana i le whailau tusi. Taimi a matai le lo. Tā ua i o le taimi whaonga aina fo ia unei. A walu i tuai bailoa. Ia muamua tau nuu leo suari. Te whalongo mai lai o. Lai tau siale taimi. Ba ai lalo taimi malo tātou taimi. Tātou te mau wai le alofo tua. Whamaloa ngā rurue. Ono sai. Alofo ngia ele atua malanga Tagaolo. Amu ia ele tau fisiringia. Ele fisiringia malanga Tagaolo. Wa tatou o le ua ngao mai, o tele na o, a se rotu lea o siri tumu ila wa a, toe Sauniga, pa ia a wale, tape na ina o tātou, lea ua alu loa Tagaolo, ia o whangia ele atua, la malanga, o le vaina lunga Tagaolo, ia ngā o tino le, ia manuia fo tātou no, ia soi fua mai manuia lau whainga lua. Ka taimus, ia manuia o ru whana. So. Whatulou i le pai o le tua i tonu ni matu. Whatalo whatu fo i lau sunga te tai, Sauniga, sfo i lau whainga luenga, sfo i lau sunga i le toi whiau o le kalisia, o le tātou Tamā nei a mesfo, o le mautawe o le nei a fiafi. Sa manatu e le tūlai o nau leo tū maise a vanoa, sa manatu o lawar sunga ala mu o le sa ato ar fitu tausanga i nei, o au ia nari tasi ar tausanga no ngarue i nei, ia tui ave au i le kalesia i le ofisa o le alau te ia i le ofisa le temi nei, ia ai taumwhai mai lawa i se amanoa, ia ona e sfota o ni Tamā ngā luenga, mate o mai ia, o lo iai nei whawhi tāuli o me foi tū o le ainga, ia whawhitai le li i sa Mateo ese o ko loku uma Mateo mai o fa ngefu mai fo ia luisa ia makamiki ia fa ile nga ngole lisa nga duen nate Mateo ese la o lotu uma ine ia ko mai uma lotu matamati ia fa ile nga nga le nga ia ele va pe o le nga le me o ile o la ngota o po fia la fata faita o langa e pung no manga lu e ai o me sidium taua o le ola e fama oni leli i lo foi la tertu nunga le ne fia fi moli mau i le tau moli mau ina ia Tagaolo ia ma o fama sinonga o tanto ile fa ia stagat ele fo ini tatu moli mau o faima o le mena e pule le tu o e se a tatu moli mau se foti sila le tu tanto lotu ia o se fa ulia mo tanto a fai o le ia o tanto mo li mawai o tanto sili le pe fa pe tanto o tanto te le lo tanto temi o se ava no te fafta ia ile tu o no lo so fu o le Tamā fa nga ina ila na fe au mal nga luen mes fu temi sa mato mafu tai uiri na pupu ai te le o se sau ia ma se tāua fo sa fautua fa Tamā ia i le whiau mani ngā luenga sa tua fo ia i le ngā luenga i le nā taimi ia ua maua i fo se lo tele whaau au whaifa ma whiau tasi tau sanga i li ma fau whau matu mta ngā luenga e mo motu fa fo se o se mea fa fo se i le mele i le ngalo i an tiau le upu o Tagaolo i le tau ma vaenga mali ma wha ma vaenga talo fai e te oi. Mai mau e. Mau fai a te Tagaolo. Pulele li i whangai no tangata.
tonu foi e se tātou vai ia e se le fina ngalo le ni ma fa ngai no su fu ma le po fe la va ya ngai ia o le kale se me tisilna mala na fatu tuanga ma tar tonu ia fa mo le ngalo le tu e fa so mo tu finga mo na fa ngalo alu ia mo mo ia ta fi mala fa tali mai ma tu po yo na so atu mo ia le ta po inga fa time tai wa maua se ava no le vai ngole fiaf mo no fa ta lo fam fa to wat no so mo to fil ne fiaf so mo fiaf fa ya onga es fa fiaf piula pa pe foi le so mo fiaf fo mai io lo fa ngal venga ta to nu wa to pai se wo mai ma sandi o ta to le ne fiaf sa no fono fo pema ma fau pe faise mo le mau a tatau faila mo le mau e tatau no faila mo le mau o Tamā manuisa to tolu ala matu ainga sa yai to tolu le sa fa imatina el bisa o mātou nei sa amataina le mātou ainga. Mena te tau aina whaisa o mori mau. O tangata tonu nei sa amata le mātou ainga. Le eise whanau peo na iai, keli, whaitete, se amo leises, tulou, tina, a uila uani na tausia, sa mātou no nofo, tele tausanga, tele aso, sa wha onga ia tea, a o inga utai le primary school. O wau le kolise o avele, fa wau le fa o ngaina wa. Mena ile ngalo ai. Le ma fai o na ngalo ile ma fau fau. Ta pena le alu i kolise fa fai au. Le ma fai o na motusia le mato maftanga. O le merna. E ta tau ai o na faisa o mori mau. O le tusi na fai tauina. Sa tatou whanongo longo ai le nea fiafi. O le auso e tau lua o teine, Mareta ma Maria. Mareta ma Maria. Fai mai ua afe Yesu I Petania, o I tonu ale ele tala lea. I tonu ale tupu ai le tala lea. A ua oso mai Mareta ua whawhilo hai a Yesu. Oso mai, welcome Jesus, welcome. To so mai, afe mai. Tali malo, hospitality, tali malo. Tali malo Mareta ya Yesu. Ave le apo fa fano. Ave le solo fa fano, se fa fano Yesu, se tamofa. O le mele nana fa muamua e Mareta. O le mele nana fa muamua e Mareta. Ai le uso ya Maria. E ese le fa muamua Maria. E ese le fa mamafa Maria. Fai mai ua nofo I vai o Yesu. Ua fa longo ya Yesu. Ya na ua onga. O ila le ese le to lua lea. O I tonu ale ese le to lua lea. E le fa pela ua le anga ngā luenga Mareta. Ono le tūma le anga fa iutai o le tali malo hospitality. Ai o le ese o fa mamafa le to lua lea. E fa mamafa Maria I le ola fa le nganga. Ai fa mamafa Mareta. I le tūma le anga fa iutai o le tali malo. O le toina lea. E tau le fa mtalaina. O le matou maftanga. E fia e fa filoa I tangata. E tali malo. E fia e ofo atu. Lo na lofa mo isi tangata. E tali malo fo. O le alime mo mia e tali Tagaolo. E avatu. Pe lai titi
pe tele e avatu. Mo se asta fa tai tai o kolisi fa fifi au piula. E tele no sau yafi. Pe a faise tala inga le matu kolisi au il natai. Se so ya tu se puā tu lo. Se so ya tu se au fai tu lo. E le ma fai o no foi fua. E le ma fai no foi fua. E tali le toia ina lea. Tadi. E le ma fai no foi fua. Antono foi o lea si da fia e. E le sunga i le. Tai tai le tofe le nia fiafi. O le tele au fai a tanga olo. E tau sa sami le korisi. Tau sa sami le korisi. E fia e tau sa sami le fai le matou nu. Mai le leile a ano. Tu lo. Le leile anu le fai. E fia tele la matou i o au korisi. E matou le fai lea ona matou fai ngā ina lea. O fo ia i fai a onga e fia fo. E o fo ila le tūlanga wha Maria. E fia fo le tō ina le ola wha le nganga. Fia tele. E tō anga ia le lotu. Le au oa ina whahe e lona whaife au se tulo. Vea ia ma whaife au o le kālesia lea. O le tangata e whinau. Tangata e whinau tele. Mo i ala tala. A o mātou no nofo e ta iale mātou whale o. Tō tolu a mātou. Te dapo mana tō e luisa le melea. Iale mātou whale o sai ai sa mātou no nofo ai. Sa iale mena tupu i lo fiso leo. Leo o mana tua. Sa iai pango tatana sola i tua. O na kola ia leo. E o atu lo iai pango tatana lo o i tua. A o le polea. O le polea e tiute i tanga olo o whaima leo se tu lo. A tono tau te ilo se tala lena la vea i presteni se tu lo. A o vea whai presteni ma leo le natai. Lena la vea i le suenga o le o pangotaia. O le mela na tupu le polea. Ua whiu tanga olo e kila na ta vale. Whai mai anu se o tali e. Whaola ta vale. Ai se alima ta vale pae ai le tamita vale a le stavale la poa. Alo e kila ta vale. O whiu e kila ta vale. Whiu e siaki le ta vale. Le eise meo whale tonu. Ai malama le tai au. Kia tanga olo le ta vale ola. Kia tanga olo le ta vale ola. O le mele o te ilo ai. E se a whainga le atua. O se Tamā e tumu le alofa. Tumu le alofa tanga olo. Whaftai tele tanga olo. Whaftai alofa. Whaftai tautua. Wata tala lo fale. Se ulu fale Yesu i lo fale. Wata tala lo loto. Se ulu fale Yesu i lo loto. Mena na tupu ya malima marita. Marita wata tala lo na fale. Maria wata tala lo na loto. Se inofo ai Yesu i lo na loto. O le moli maule le Tamā. Tangolo, I love you. A uma le to lua se tulo mo le whanau. Mātou te alo lofa i ante oe. Ma le wha maundi. Whaaftai a lofa. Whaaftai tausi a te maua. Ma le whanau. Ai mese lava o mai aile korisi whaafaiwhea. Manuia tele lau malanga tanga olo. Wha mangalo fo i maua. Pea whai o yeise mio se se no tātou wa. Manuia tele le Sauniga whaaftai. Filipi muamua fai pelo sumatas. Awalo wola wayake riso. Wayake riso lea. Alo woti olo manuia lea. Patalo fatui lo sumataitai. Pa ia lau whaingal wenga. Pastor Dr. Satu. Pape fuaia. Pastor Lei. Lea fifio ainga na lua. Malmamalo le potspatonga. Fatai tele. Mol maa vanoa. O le ifaya se mori mau. E muamua na whailo atu, i maa ua maleu sonei. O maa ua ia, o maa wo ia le tamaitai o Launceston sia moa. Ia whai maa ua masui. O le au usua e mei se fo ia tuangane le mawhai, o na awai mai le nei a fiafi. E moli mau i le angana nei.
Ma le alofo nei tamā ia te mātou e awala mai I lona whawhine pele o Launceston. O le mātou mawhitanga ma le tamā ia Tagaolo. E se mali maali o na mātou mawhitanga a matai sono o Taavali. Ia o le sunga ia Launceston e aviana wasenga I utai le NUS o ma ua mate wasenga vātas. E tu ua lole a unga. O le ngaluenga te le lava le astoi ina e whai. Piki lo na fini. Ai piki atoi whai maa. E maua I alala o free ride. Pea tu ua le a onga. Ia oina. Te le tausanga ma aso ma futa. Ma le tamāia Tagaolo. Ia oina fo ina ma whana I le mawhitanga. Ia ele ngatai le nā ia le mawhitanga ma le tamā. O le uso le iok tua nei. O whai ainga tu o iei I le tamawhiti. O tamawhiti lea. Ia wa tawe toe ina o lona tali I fiti. Ia tāpena ina fo I o le aso le uso. Ia ma le tamawhiti lea. Ia o le toe ina lava nei na taula mua e whaamau popo mea uma. Ina ia le lei ma ato toa ia le aso le uso. O se tamā e alofa teli. Ua o lava I lana whanau, e whamai lava ia, o War System. O le whawhitaitele toi lava, ia te oile uso system, for the gift of your father, who was not only a dad to you, but was only a dad to us, was also a dad to us. Whawhitaitele, and e manatua lava le alofa malenga lei o Tagaolo. O tele o mātou whātesta singa ma le uso ia system. E whai I tū lua pōma au. Tu lau le malmalo le atua. E ewa atua le afiafi. A le li le atua stoe ina e le whaamotu tanoa. E o tele o teimi. E whato a piki a ia mai tai le o system. Ua te asu tasi la atasu lua il vave au. Ia e o aso umalava. O le ngaluenga lea Tagaolo e whai, e tau napa lava e siona whawhini, e sele pero nei tentiti. Po whea lava le mea e iai, a o le mātou circle of friends. O sesen, e mamao e ale mea no foai. A o le tene, e fiu e tuli mai le whali, ai whai atu. Se sunga, whawhiana e alo tu ai mai, le uma saula Uber driver. Oi, Oi ia oi foi lá se tu Tagaolo. Mas tu e ala ia lea. Ma fata tali ele tava le assistant sei longa lava e tau no tu si toia ina. Ai tau no tu foi. Na tau fo no mai le ia wa uma tau tala. Ia o anga mali lava ia toi ina e fa ngalunga ta. Tagaolo ia ele unise mon mau te langona wa vela fala. Ai ol tu lai lava le ne fiafi. E fia faasoa lava I le anga lei, ma whawhetai le tamā nei. I lona alofa, e mei solana whai whanau, ua o lava I War System. I le tuua I lava lona alofa ma lona anga lei. Le tinai a Luisa, ma alole on sa, ma alole wha ma alosi, ma alole lo teli. Te loa o lua matoi ina tele na lua te iti e atu tāwari. E ui o le amisia fo ilon tina. Ai tai tonu lava loto. Ua malolo o ia mati ngao le nei o langa. E uso ia Launceston sia mo Wright. E se malu mito lete nei lana Wright. Miss Wright. O loo mamoli tele mai alo whaanga. O sia uso misionari ia lise mai yawa a Whelei Wellingtone. O loo mamoli mai fo ia lo whaanga. O toa talaola ma sina te wila ma wala I vau I Melbourne. O Sean Masalu Wilson I Sydney. Nakasi family from Fiji. Le tato uso like Titia Victoria Elkilani. O le atali I pele o te evita I Fiti. Ia whapea ia le tato Global Network Discipleship Community I Samoa mātuna mamau
o lo momoli tele mai alo whaanga mo le ngā te oe le uso whapia whaitina i aluisa i ai le whamai senga o le atua i ainga na lua. Le tamai a Tagaolo, may you rest in peace and in God's love till that glorious morning, Uncle Tagaolo. So sorry, wangaro lisi vai. E manatua pea le lu i tau o le whamanatu, ai mei se o le tau longo lava le tamai a Tagaolo. Ia maa ua ma sister pea o mana piki, pea piki maa ua pea o mana maa wasenga, to a anga i le aonga. A mawhai e Dr. Satu, e mawhai fo i o rua o tala lava i a Tagaolo. Malau whaalo alu tele, whaatai. Wasona oli oli ne lo ya Yesu uaya faola ya te aola lebe se fo o pese pese te oe, o te whaamanu atu fo'i lo suawhai whaavavau lava. O te whaamanu atu ia te oe aso uma lava. O te bevi atu fo'i lo suawha e whaavavau lava. E sili lava Iova, e tu sauna matuavi ia o ia, e le mawhai o na su e ina, lona sili ese. E vivi i atu le tasi tupulanga, ma le tasi tupulanga i au ngā luenga. Lātou te whaailoa atu au mea mamana. O te tautala atu i le matango o fie, o le vi inga o lo mamalu, a atoa ma au mea mamana. E tautala i lātou i le malosi o au mea matautia ai oe. O te tautau fo'i, o te tautau fo'i, atu fo'i, i lo sili ese. Lau susunga le tai. Lau susunga Pastor Satu ma le whaletua. Le mamalu o whawhia ngainga ai maise o tau whaletua. Whatalo whātu i le nei taimi o le afi. O lo ingoa o ailini o elu o te sāwali mai i le nuhu le iapia o whatu ia le manu. O au, e adopte Luisa ma le susunga ia Tagaolo. We met in Cornerstone.
I knew Luisa for a very long time when I was working for the Ministry of Education. Taimi o veo ia mapulea onga. I said, "Tasi o pulea onga, sa au fefetelea." I will never approach her. E masanginga kuria isi officer se o ia Luisa. But somehow, the Lord had great plans. He brought all of us together, and we all met up at Cornerstone Church. Oina, na mataile matu mafutanga. They took us in, myself and my 2 sons. Ole hanga leto ina, when he found out it was just me and the children, he kept coming to our home, checking up on us to see poani me mo mi ai lefesosoani. He was there. He did not come by himself. He came with his children. He came with everybody. If mai umata mai ti fesosoani, poani baenga fesosoani ai olo mato ainga. When I lost my son a while back, 2 years ago, he was the backbone. He was the one standing there saying, "O e loko kele, o e loko kele." When I heard that he went home, no langona ina le leona yo telinga in New Zealand. I left for New Zealand. Ile amatanga le tau sanga le nei no toi foi wala le li watau no toi foi. And I did not say goodbye to him, and I said to Luisa, "Isa, tau papa, tato whiloa ele Christmas." But somehow he said to me, "E koe foi mai 3 months." 3 months later, I'm here to say goodbye to him. I did not want to say goodbye to him. He knows me really well. I don't like goodbyes. But I stand up here today. I glorify God, and I praise God for this man, because it's been a blessing in my life. And that's all I'm going to say today. And all the glory, or the honor, or the praises for this man. Thank you, Isa. Thank you, sister. Thank you, Tete. Thank you, Gary. Thank you, Kwisa. Thank you for sharing your dad with us. Every Sunday, just like the sister. E amai le kalo, malelu awe afifi ako for me and the children every Sunday. So if you ma whawhitai e le atua, ia manuia tele le la tātou mawhitanga le nea whiawhi. Sui fōma e manuia. Yes, ya walo fata lo falava te yo e matali tonu wa le vela lava le fala ia ai ele umi foi lava se moli mau fata lo fai le sunga le taita o le sauninga le nei fiafi fata lo fa le swafa manu malo Yesu ke riso sui sunga I fa fengainga o la tu falitua sunga pasta satu ma le falitua di ia le atua wa tato fa awawina le manuia le sauninga amata le Tamā ia Tagaolo. Ia nei o tau mai po o aile nei lo matua watu atu le nei tu lale fiafi. O lo ingoa, o longo tae ao, sua ta vale, o awa le usa lai titi, o le falitua, o le tina whano noi aluisa. O le tina fia. Ia ina ua whai langi fo launga nei o mātou mātua. Ia talu ai ono o wela I titi lava le ainga. Taimi uma lava lao te malanga mai ai I Samone. Ia o la ua ia na vea ma tua ia tea. E ui lava ina o whai fo le ainga ma whamanue ina fo ele tua ele whanau. Ia ai pei o la ua lea sa whai ma wa ainga I taimi uma o te malanga mai ai Samone. I le amatanga o tau sanga nei ia Januari. Taimi muli na sa ma whelua ai ma le Tamā. Na oi nei a utau nuu mai la tu whaina malanga mai New Zealand. E tele I o taimi o te tau nuu mai ei mau whamau tui. E le malo lo I alto ina peo na matamo fia. E le tele o mori mau le nei a fiafi. E ui ona o te lai titi. E le malo lo e mana o lava I le leise mea ai. O te ai. Ai o foina le o tele le sinau le ainga. Whai mailana musu. Ai o ti ngā talinga o steini o longo. E le maasani ai talinga o longo le leo tele. O na winga ia ese le whaangalonga tā. Tele o taimi
le malanga la leana o se malanga ese lava le taimi le amatanga o le tausanga nei. Mātou te i lava I vai vase. O le taimu mua le o sa wau le saulu tuanu. A la wau nofo le amalu lui vai vase. I le mawata le ali o Melbourne. Ai te ua tu atu mo le whaausi. Tu atu mo le whaausi le fiafina. Ua nau atu lava ina ia mātou a ai le whaausi na whai. Ua tā alofa lava iai o ua mātou ona le fiafina. A ua tu atu a malona nau ina ia mātou a ai ia. Ua tofo mātou ma le pau o se mātou a inga foi o le awhainkia Faa-le Masani. Awa tau sami lava sto ina. Ona ole nau atu le neito ina malona. Maona lau fofonga fia. Ia ua uma le nā atu whamai. O mai lunga lau. O atu lunga lau. Whamai ua whaia Gary Matete. Whainga uma nā o pua vai. Lava le malu le tua. Tau te whaia ai. Ele fia ai longo. Nā le pau lava leo le whainga. E fia ai longo. Ia lela ai la fiafi nei. Tanga ola o te whaafetai. Whaafetai I lo alofa. E whaamaoni o lo alofa ia te uma lo ua inga. Whaafetai teimi uma mātou te a whea ai lo a inga. Te whaia mele lei ma wa uma si a whanau. A le lofa tele mai tongia ma si ana whanau mo oe. Ia whaamanuia tele lava le atua I lau malanga. Ia maua foi le tina ma le whanau. Le lota te tele. Sis, you still young and free. Whaamanuia tele le atua le suafa manua alo Yesu Keriso. Amen. Whai ua vera le whala, sala ia vera le whala. Lea ngai le toi mo o statou awa noa e mori mauina I le soifua o tatou Tamā. Tūlai ai le awa ma le whaalo alu tele. Ia o le ana mori mau atu ia le awhionga I le whaamsino. Ia tō whaia te lea e whaima sui o lisi I whaenga o le mātou ainga. Ua le pāu mai ia mul polasina ia le vai atu po I le tō whaia asiata lea whala ma nisi o le ainga masalo e awai mai tai au. Ai o le ala ulu tūlai. Ua tele mori mau tātou whaalongo ina le nea fiafi le lei o le toi ina le nei. O le lua fesifun mal tolu na o matai e tono le tātou ainga I le usoli nei I le suafa au maungaola. O lo ingoa la o au maungaola mo le sila fia le tātou mamalu nei. O se tangata e osi a inga tele. Wala no uo o mai fo I lo tuanu. Matala mai a inga ma fitau wa iai ia wa ole whai ule ole right. Na ole pāua leo le a inga I Samoa atoa e whaai ngoa o lātou tangata I le right e tupunga atu I le a inga leo Tagaolo. O le sila fia le nā e le isi sia right I Samoa e ese mai ngā le pāua leo le right I Samoa e whanau mai a Tagaolo malona a inga. O le ana whaalongo o le mea uli a Felika le ai o le wha saonga o le mea uli millionaire mai tono Amerika I Tamā loa leo right. Ia o winga o to ina nei ai longa I mawhai e seisi sa o seisi a inga po seisi Tagaolo e toi tūlai mai. O te mātou ina I mātou mea whai. O lafo uma o Tagaolo e maua mai sii ma mea uma mātou te o iai. E le tu ua I lalo le moenga o Luisa malana whanau. E le atu fo ilana whanau e laus ia lafo I o Tagaolo I lo lantou whale. Watau te masani mea neo tu la whale ma tangata I tele ia lafo e maua e mo so se si I alofa e te honu atu e te le lava le lafo o le tūl tō tō. Al to ina le a uma nei loa una steu uma ia
te le ainga la sauni e te ule nuu ma le tātou au whainga luenga tofia le atua. Ka umana te uma Paulo. Ona toi wala au leo le toi ina ia Luisa. Si I uma mai au lafo ia na nena mai. Au mai ia filita nganga ai le whainga o le te unga la au whainga luenga e mese ia whai me le lei mo le nuu. E le ai se tangata wa o wa ai ai se whai mea whaapea tanu na o wola. O le matau tia i o lau whale a onga na maua me le toi ina lei. O le tangata e whai me le lei, o le tangata e osi a inga le lei, o le tangata e moni le alofa e pe o na moli mau uma e tātou. Le o tātou moli mau ina, a mu ia fwoi Tagaolo ia. Ua toi titi sa vali vali le whai tu lalo na family service. Ona i te tau, ma ono mea, ona o tātou whaalo alongia, ma tātou pati patia le soifua o le nei au ona. I le tele o lona sao, i le ngata i tonu o le atunu. Tu langa sa iailo na tofinga i tonu o le ofisa o leo leo. A le ngata i le o lona tofinga o le sa o le ainga. Watu au vaai le se sa o fai me le lei, ma tu au vaai le se sa o e nau wa ia, e wha mua le atua, ma le ngaluenga le atua. Tātou whaatasi ma le sunga ia se lau, ma le whalitua. Tasi le tausanga nei se lau. Ai si itia se lau. Ona ua si itia mai le whaife au, lea sa pule i oi le puna oa. Lea ua mātou whea ngai nei salani. Lea lala, e fitu nei tausanga si itia ia, wale misfosa. A lona winga, ua fitu ai foi tausanga. Ia, talu ona pule a onga ia le sunga i whai a onga ia se lau. Ia le puna oa i tonu. O lau talo le press tene le tātou kale sia wha au i atu le sunga le tau simtanga ruenga. A lofa whai se nuu o se lau wha mole le nei conference. Ia e mo moli le wha tele le sunga i le fo mai. Le sunga i le whai whi au. Dr. Satu Paitea. O le leo ma moe muli. Na ia whanga ina le ola wha le anganga o le sunga i a Tagaolo. Ai tātou te le tu ua le nei lalolangi. O le mea mauti noa, o le ke riso le tātou te au auna iai, o le ke riso la po a e tas. E le whapea ese le ke riso le ta pua i ele sunga ia Satu Paitea ma lātou. Ese le ke riso le ta pua i fwoi tātou me tutisi. O le whai launga wha maoni o le kare si e salani. Ai ua wha e fwoi lo tofi au sosoani i le ekalesia fou fatoa a mata i te apapata o le ekalesia whakasa. Longa winga e international ala o te lotu fo i a Satu Paitea. Ai o le mea tāua, o le winga o le tala, se po le a le tō vine o lo tātou au auna iai, tautua pe o le tautua Tagaolo. E le whaatusa lia ni whaife au, e whai mea sili, mo le au whai ngā luenga le tua. Whaftai atu i lau sunga pasta, wai talitonu o le talitonunga o le kerisiano, pe a ho ina a tō le manawa, e whaatasi atu lo nā nganga i le tua. O le tangata ua sala mō ma talia Yesu Keriso e vea maalima whaaola i lona ola, pe o Tagaolo. Le angai whai meritala le tuspa ia oe i la tau na talia o ia. O ia abatu ia o lea manuia e taua i la taua whanau le atua. E lea mawhaiona taua oi o se whanau le atua, pe a e le talia ina Yesu e vea maalima whaola i lo volanga. O le whaaftai na ia Tagaolo, amu ia oe. Mauti noa lava o lo whaatasi atu Tagaolo i le ola e whaavavau. E le fisilingia le tūlanga lana. Aise a. E umale ola o Tagaolo, ua talia e Tagaolo Yesu Keriso. E avia maali ima whaaola i lona olanga. O le luki tau fo i le mulu tanto e kalesia, ai mese po whea le kalesia te lotu ai, me to tisi, ta iti, po le ala wale toi ngā e kalesia. Talia Yesu e vea maali ima whaaola i lo ola. A e mo ini atu nā neima e oti, pe o au fo i pēa uoti fo i au. Ia e mauti noa e alu i le ola e whaavavau. Awa se mea ngau wa mo le meo le lau awa e tinga ina a inga e whai lau awa. Ala e alu i se oti. Ai tā ua mo le tatou whaifi e fio le lau awa. Ai mauti noa o lae pese i le ola e whaavavau le anganga le tangata woti. Ia o le wha malosi le nai le nea fiafi tatou ainga.
tātou o i le atua, tautua le atua, po o whea te tō vine o tātou tautua ai, tautua ma le wha maoni e peo na whaia, e le nei au auna. Le angana le pautanga tai o i le ola e whaavavau. E le alu se whaife au, e le alu se toe ina, e le alu se sao se ainga, le anga whai maritala tuspa ia, le au auna le ie, ma le wha maoni. Na au auna, e au auna i le atua, e o i le ola e whaavavau. Mai le au auna le ie, Tagaolo, le au auna le ie ma le wha maoni. Ulu whale mai e le fia o lori. Amene ona Iesu. Ia. Ia tau whaini se umuri maua maea. I lunga atu le tusile sa whai tau ina. E luka lo tau me se fulu i le soni le au lunga atu. O iai le fesilitele na iai na fesile Iesu yo le soni. O ai ea le lua te tua oi. Ia. Le fesile na. Mo whai tau whai le tele o isi umuri mau ia. Le alofa o le neita mai a Tagaolo. Alofa le lua te tua oi. Au e malanga se ia iu le nei folanga fatua tua ma fa moe moe ia tu mau pea a ole alofa ia fasi sililea faftaitele all the time. Elelele tua. Taimi uma. Fatalo fatu le swafa man malo Yesu Keriso le nei tula le fiaf. Sur sunga chai chai. O Sauniga. O fafeainga malatu fale tua mai se le sunga ya pasta satu. Le matu fai feau. Ia au. O au fali le tokuma mai songi. O le autu o lo tu la ia tu luma le kalesia le fiafi. Fia faia se mole mau ona o e ma futai le kalesia le tino Keriso le Cornerstone Church ma le Tamā lea. O le nei Tamā o se Tamā e ese le lotu alofa. Tele mole mau fa longo le nei fiafi. E faia le lotu alofa o le tausi matua o le fai ainga le lei. O mea ia na o mole mau ai. Mauva aia le mato maftanga e mo ia le 11 mato mafuta. Pe ama se lima le ono tausanga mato mafuta ma le afionga ia Tagaolo. A winga ia Tagaolo. Mato mafuta ma Tagaolo. O lo tina ua mutu le vai se tulo le suka. O le ngaluenga le ne Tamā ia sa uma e mato te mafuta ai. E le ngata le tausi al faife au. A le tausi o lo tina i le talo malu au. Pe ona saunoa se tase oso mai atu. Ma nisi fo e whanonga longo ne fiaf. O nisi taimi, e o atu la tole lotu. E avatu se au whai la po a. E umale lotu, e whape atu lo watali. Solo muli marita avale se itu atu le au whai le lo matua. O ina te iloa ai, le sao moli maui e whai le ne Tamā. O se Tamā e sili na loto lofa. O se Tamā e o si ainga. E le 11 mato mafuta po tausanga e lua afe sumaleiva. E maliulo watali. A o tātalo watali i le mato e kalesia. Lua afe lua se fulu ia Februari. E le i beo le aso to ona i le taiana maliulo watali. A o le aso lulu o le vai aso the following week. Afe atu le taavale a Tagaolo ma le falitua. O le taimili, mātou te rau mafuta nei malotina, o malanga i Nisila. O na mea lofa tangata, a Nisila tangata mātua. Malanga lotina, ai wala auma ia tia. Ka lili, alo e whai ka whakau seke,
ave le tusi, ave na se e fa tau se e, tu te oi ave mole atu ai o lo. Ya tanga olo, manuia la le malanga. Tanga olo, lo fa manuia mai, ti nai a tanga funu la malanga. Ele ma faina na o e tu solo na tu. E tele fa tele na lutia e ko lalo. Ai sa e ka malo si awa. Sa lo o atu malisa. Ka malo si awa e ko lalo. O le tato sa e ka tele. Le upu fa malo se le tama. Awa le fa vai vai. Tato fa malo lo. O se upu fa e mo tato le le ia. Tato fa malo lo. Wai fai te toa le fio mai o Yesu. Pe yo upo le nei a fiafu. Ta lia Yesu. Fai mali i mafaola. O na si tia leo tato pe na si tia li Tamā e atanga olo. Pa manuia mai le tua le nei a fiafu. Suafa Yesu. Amen. Te lole ni vanga le fiati moniata lo viene fala e te lole som no fa ma fa pe ton fa sa mun mau onole o le uso ia Tagaolo ele ngata o se wo mai e te a o mato mafuta nei le farsatu ai ole meutisi na ele se mato se sengan mafuai ele to ya nga se fam talanga ya Tagaolo ele to ya nga ai te lo te tula ya tu ile ava mal fa lo e fie fa so ni langon no le ni Tamā e fa fere ya tu fa ta lo fa tu te ta i Sauniga ile swafa man malo le di a mai lava le mau le Ioane sumat fai au tu ai se manatu pe muamua e tau le tolu e amata le fai puna au le ato tu vale o tu loto e o tu fa tu ele fai un vai u betolu na fai merve talai Yesu o te alu o te toisa o te alu le tau fa tali to fio vai Yesu to langa ina tu nga mau tangata ai se a o mana fa ta pena le tola na pokalame ele taimi anu mafutau ma le tuafine alu isa e pia ina ua faalongo le tala ua moe ia e ta'u e au kerisiano le oti o le tagata o le moe lai moe uae tatou te avai fatu alu isa oa mai oe le au te lote le faafetai luisa o tatou mana ma le atua ma lana upu le se me tatou te pole ai o umana tapena e le atua me uma o le moe o Tagaolo e faataritari le aso e fio mai ai le atua e toe langaina le tuga mau ma tapena ai le tagata faatuatua i le lagi ma le ola e faavau o Tagaolo le tagata finau o tasi ia o gā maoʻoga no maua mai iā Tagaolo o le tagata e finau o le tagata e mapoaina pena faafoga ma faalogo nisi o molimau o le tagata e filemu o tagata e tausaafia o inā o tasi inā vaega taua o le o soifuaga ma le olaga o Tagaolo fatufa e lē toe aoga iā Tagaolo puia ua o fua ma galuega na fai e Tagaolo o luʻi tau na o le soifuaga ma le ola o i tatou ia e ola nei aua a tatou faia mea ia na tapena e Tagaolo ana mautinoa lea o lo tatou tapenaga i le ola e faavau tatou te faafetai ai le atua ua uma na tuumatamaga i le atua lana fuafuaga ma lana polokalame e tapena ai le tagata faatuatua i le atua e autū lava se faamoemoe taipei foi le oti o lasalo e le oti loi lasalo e le ialu le lagi na oti lasalo alu tugamau na fafago Iesu valaau Iesu i lasalo salo saufafu e le ia o lasalo i le lagi o le talitonuga na o le au faatuatua ma le au kerisiano i le tagata ua oti e moe
e moe lona tunga mau. E whātaritari ale whai mai vai upu nai tolu nā le o te alu o te toi sau. E ta lia whātasi tātou. E le teimi le toi a whio whārua mai o Yesu. Whātai ruisa lo tere. Whātai tere lava mo whanau. Au tātou te loto vai vai. O lewa umana tā pena le atua lo tātou sisio manga ma le tā penanga lo tātou wola. Tātou te whātaritari le aso toi a whio mai Yesu. Abina e whātasi tātou. We ua momoe tunga mau. Mai o lai whiola pia. I le teimi a whio mai ei lo tātou matai. Ono Yesu. Amen. Mawina le soifua o le Tamā ia pasta Tagaolo Asiata mapu le tau au ngafa Iosefatu Wright ia pe ona tātou molimau nei aso ia na o Tagaolo ia leo tam fai lo matu ia o suafa ia o Tamā nei ia whaftai atu foi sunga i tausimtanga luenga ia whapea foi ia le sunga le pule o le una oa ia e foi sa fai matua whaleanganga o le Tamā ia o lato mafuta i tanga luenga le usuali nei ia i le tua foi lalo molimau le au whainga luenga ia i peona iai le whaafafonga ai matatou whaalongolo maua ia le sao tāua le nei Tamā ia e peona sila le pokalame ia le a tātou pese le viinga e lua se lau sifuru ma le whā ia ona so oilea ma le te au whaleanganga ia le a saunoa ai le sunga le tausimtanga luenga ia le sunga ia Yeremia la oleola. Ale au tātou pese lona viinga, lua se lau sifuru ma le whā, i moli maule anganga i loto ua li liu, u whānau lava i lātou ma a ingo Yesu.
Tonu ele toe au ili ina tu sile wa hotel lau. Nei ya fief. Le na tu lai mai foi se taso una malaunga. E fai mai le utu o le afiafi nei tu si fai tawaso le kalesia. Fa o ngā tatau, fa o ngā le leia wanoa. O le avanoa na utu watu ya Maria Mamareta is a great opportunity for them. Ma na ia tau tua. E tasi alona la e puntia o le le tali tonu. Le le tali tonu lea. Fai mai leo o Maria ina ua. Lea sata wood foi le Tamā la salo. Ko tolu la salo. Ile tunga mau fai mai e su pepe o tolu pepe o fa. E fa lia ina mamalu o le atua. Fai mai leo Maria. Ana e nei. Se manua ele oti lo matua ngani. La ngona leo nei afiafi. Pei nei tanga olu. Po oi le lapito le vai. Fa lia ia mamalu le atua. Fa bele, fa ftai. Luisa, moli le nganga fa ftai. Toi ambo ale maa tanga o. Toi lafo mai tonu nei. Mata le kalesia. Luas furuafi. Sa fa le ele to fa. Sa va ili ai tu uo tono nenu. Le uswali. Pe au mai pe tufa. Luas furuafe nei metisi. Luas furuafe le la mosa. Ese le to fa. O le tō whālena, le awa mamaru ele nei pō. Whāwhitai tele pasta, o mamaru le nei afiafi, ono le su mai matala mai au, si mai le whala si ngata. Ea, ele mawhai o na whamtaritala ina lea. Walama lea tau mai, ele mamaru le tua. Po ina, po inei, whādi ele mamaru le tua. O wale ole me puntia. Langa yai taimi yai le tō whae le fitu nai. Puntia ai le soifu au nei le atu. Whai mai se tasi o Tamā. Ai longa whitaui. Le whitaui ana ia le fitu nai le tō whae. Ai au te whae atu ia te o e whitaui. Whitaui le tō atu. Tagaolo i tutonu i nei. Ai sea. Mata i ngā luenga ia. Le mawhai ona vivi i le loto. O whetaui. O whetaui. Ia. Upuai ala tunu wa whai e wha ia se pō tūtoa. Se mota. E langona. Lenga teti. Isea. Langa foi a le pousa tu malosi ele fale. Ele pou tu. E roni pou malosi. O wai. Ma tanga ngofia le awafa. Mai upo e masani ya ni se foi to fa pe tele a vai e tafer sami ele ma fai ona liu ele ona fa pena fo nefia tele ta to murima ele ma fai ona ve se ele mafutanga pe ele mama e tina ya bisa tango o mamalu mali o tango tono londo Fali al mamalu le tu. Wa mamalu le nei afiafi. Lau whainga luenga tutofi le tu. Tātou te re whamsinoa. Lai whai mai le tusi. Ne e whamsinoa atu. Pe tusi atu. Whamsino ina mai fo i reo. Tawa runga nao ngā luenga Maria Mareta.
Langa yei tai me tātou te nau ai si ilunga tātou te wapa ai. Fatua tātou te tonu role. Tō tele o tātou e whapena. Se ilunga ava ai. Fatu mai lea, fatu mai lea, fatua te tonu. Lei tātou wora i o, fatua to ina la resto i tātou wora i o. Fea e falala i ele la. Ele whapea falala i sifu. Pa ule sa se vanga na la bo pa u sa wa ma lo si da ngir matangi ai se fina ngalo le tu e o fo ele temi e numi ai le uto malmaene ono le ma lo si le avele tai fa pena le tangata o le la au ma fala ta fa malu ia luisa fa na o le to fa sa ili ele no malu ele no aftai tanga olo moni maule atua pe ona ta ua se tasi Tamā na ole na faia o ia na moni mau ia te oe ma e lua o te keresiano pa mala matu e o te le tino e o te foi le nganga a fai ele kerisiano tātou maleta dia Yesu e ve marim whao. O tiletino. E le lopo feo lai taa ia ile nganga. E fia fine. Whao ngā te tau le avanoa. Whao ngā te tau le avanoa lo sau e mori mau. Ai ātai au. Le alau me whaitai au. Sau le pō. Olo fou mai fo i manama. Ma vai tinga sau le fifia. E uma fia sau tinga. Whape ngā so i fuana. Ma le tā mironga o le nezo. E le aise se tū mau, e le aise se whawau. Po le a folo tātou nau i ai. E tā ofi. E leo se pule. E leo se loto inua. Fina ngalo ainga. E leo foi se tō wha. Tō no tātou nu umareu whai ngaruenga. Wala au pa ia le atu. Manuia le nea fiafi. Whaftai mo loa wanoa. Lau sunga le taitai. Whai au whai aonga le korisi piura. Ia mai se foi pa ia o tātou wainga. Tonu wae le fitaui. Na ula aunga le nea fiafi. Aunga Sauniga Faa-le Āiga. Aua fitaui. O no le atua. Fitaui mai mea uma. E foi o le su mai foi. Te tau o nā whādia ma maru o retua. So i fua mai manuia. Ia taltonu o le ua longo whaatutuila le mauta nei. Awa se whamalosi a se whiau whaaleanganga e tō matau i nai pēr le so i fua malo tātou wola whale whātua tua e pe ona saunoa ai le tau simtanga luenga. Ia le nei afiafi. Ia tau ia ina tongi pātau le ave le whaafonga. Ia male ina ngalo le atua ia awa le whiau mo i tātou le nei afiafi. Ia e fia faifo i sao mori mau ia il Tamā nei ia Tagaolo ia po pasta Tagaolo mapulitau au ngafa Asiata Iosefatu wa uma tau mori mau i mea uma ia sa tātou whalongolongo e nea fiafi peita i e fia fai sao mori mau i le mea e tasi o tāua i lo loto le Tamā nei Asiata. Ai o te fia whaonga aina le foi upo e whāsfun ma le lua o le ne soni lea sa whaitawina le afiafinei. Evangelia Yesu Keriso na whaamawina e luka o lonu tā upo e se fulu. E whaapea. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua. Ua filifilia fo ia Maria lea mea le lei. E le ave e se ina e ia. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua.
ua filifilia fo ye Maria lea mea lelei. Lea ve se ina e ia. Tala malama lewa uma fo ina tau whaafafonga. Ai fia tuli la le manatu au tu whao ngā tatau wa wanoa. Whao ngā tatau wa wanoa. O le upu wa wanoa o se mea ua le ai se mea mana o mia le whaatungu. O se mea e tau sili uma iai tangata pe tau vaa iai. Whātaita inga o se wanoa le ofisa whainga luenga e fi nau tangata e apalai iai. Ona ua le ai se isi. E whapena se me fi ave iai se manatu e ala i se mori mau. Awa uma ona mori mau le ne e fi afi le sao le Tamā. Ao le ava noa sa le iai se isi pena iai fo inisi tua atu e le mawhaina o iloa. O le ava noa wha osi taulanga. Atanga olo i ana taulanga soifua. O te fia moli mau i mea sa ova ai a o i likolisi. Pe iona sau noa te tasi o taulanga soifua le sunga le whaife au. O mea toto, o mea tausi mea whawhanga, sa whai taulanga ai. Au ale ngata i lea. O tanga olo o ia o le osi taulanga, o ia o le whawhanga whetalai o a inga sa ia mamoli ina. Taulanga ola le kale sia matu ina atu e suru sei tulou. Ina ia avea oni taulanga e na namu. Ile sila fanga ma le whawhawhonga le atua. O lewa manuia, o lewa ngā lulue nisi, e i fwoi mamātou tangata. Alo o whaapea fwoi ona iai tua i lea ai o tau mawhai. Taulanga ola sa whaapea ona moli atu. E le Tamā nei. Tangata e ofo a toa le ola. Tangata ua whai ma le mautinoa wana taulanga i o le a ave mo le atua. Upu e teu mau i lo loto pe a mo moli ona o le tele o taulanga ia sa mo moli atu e tanga olo. O tama ua whai taito lua. O le upu o tanga olo e whai pe a mo moli. O e feoti i le fe au malinga luenga. A whai e ke lua le mawhaia. Awane i toi wa aise si i le usuali. Te lea toi fia wa ai a te o lua. Ole moli mau ola lea. Ua inu maliere kolisi. Ua le ngata o le osi taulanga na te momoli ana taulanga. Au o osi foi ana taulanga. I mea ua iona a au. I mea ua iona lima. Ale fesili aise a. Le fai mai le tatu matua po le upu au ai manatu le nia fia. Taimi nei, a tatu to e moli mau ia tanga olo. Ta sile mea na fili ilona loto. Na ole ani ilona matai. Le au va ai le po kalame. Le au alu o ia o leo si taula. O ia o le pasta. O ia o le matai, o ia o le Tamā, o ia o le wou, o ia le masani isi tangata. A o ava noa ese ia, sa ava noa mai, sa whaapea ona talia e tanga ulu. Ia, le wa sau noa le nea fiafi, o le tau mate. Laua ia ile no fuanga o Tagaolo. I ava noa sa aia talia mai a fili ai. Ile fesili ngia. Ale fesili mo i tātou. Ai wha apefea oe ma. Olo o tātou soifua maola le nei o langa. Manuia lau whainga malanga Tagaolo. Sau nia le atua se no fuanga mo i. Ia vea moli mau ile nei a fiafi. Mātou te lui tauina i pēlo mātou ola. Ia va noa foi lo tuina mai le atua
e ola mau au nai le nei o langa le tu mau. Ia e tali tonu o leo tātou taunu mai le si ui o le afi Faa-le Āiga. Pena tau whaakufonga le matanga o le au whainga luenga o Āiga o au mea o tātou le Āiga e tasi. A le nei tū la o lea ua mai al tātou mawhtanga o te mo moli atu ai le whaafutaitele. I lau sunga le tausimtanga luenga ma le presidente le auso, lau sunga le pasta, lau sunga le fomai, asiata sa paitea, ia malo faletua, pa ia lau whainga luenga, pa ia le matanga luenga, o Āiga, o wō ma au mea, ma mai o tātou mafuta, ta i tātou fia whaatasi. E ala i le aso fia po le uruai, aso ia o toe Sauniga o le Tamā ia Tagaolo. Le a whae o tātou afiafi le nei afiafi, i lona vi inga, e se lau sifuru ma le fitu. O le ala o le ola o te fia savali ai, o mea uma ua tonu o te loto ina whai, a o mea whaatofitofo ua whaalawe lawe mai, ma ua sanga o sopea ia o tu umuri ai.
le atu whaftai tele le tato o whai pese. Tanga ruenga walangi ina o vi inga le atua le afiafa. Ia se o tato talo mole. Talo whamanuia. O le manuia le lofa tunoa o ele atua le Tamā. File mu ma le lofa muti vale o Yesu Keriso lo mātua li I ma le whaola. Ma le mafutanga e whaau pea ma lo nganga pa ia tu mau mai lungo le nei potu putonga. Sa moa ma le lalo langi atua. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Amen. Kakule a whakaie pai e mawalunga o ngei a piapi. Kari oe ama kari konguru ka auwhi ua bebela le whala. A ka wia o ka mākou whapeaku. Sa wia sa kaimi o ngā o aku leo se mākou whaamkalanga. Wā lau sunga kai a mai se pa ia leo whai ngā luenga. Le sumai a Pastor Dr. Satu Paitea. Ai alpa ia o leo whai ngā luenga. Le leo e whai ma, whungaanga o ngei a inga. Mā kou ke walau whālolo kuai, pa ia o leo whai ngā luenga. Mā pua kuia I mō kolo ngā luenga. Ia, wha uma ilo kākou wa whiawhi. Whai eise kākou wipki. Ai o ke walau aku mal whāloalo pa ia o lo kākou kumiki. Ia, lau wa whangoa le, lau oro Tagaolo, ia, e o aku iai le kākou kumiki. O wōm, ma au me mamae o ele ma whai o ngā lava mai, kua ngei, lau ai luma le kau mawhikanga, ia, e ke arua kua oe ma piki lau kau mawhikanga, ma lau whanguingu, ma lau mesu malia o meese, ia o ngai e sule, lo mauka, e kali ele sua, o wha umai leo le ngei a whiawhi, ia o kala le ma le wha aloalo, ungu kle inga le ngei asu.
O mea uma o le sou, ko i luai Sauniga le makamā, whaafekai kele lava, whaafekai le au mori mau, whaafekai le sunga le kai, ma le paia le au whaingaruenga, wa mori mawinga, wa mawarungai le ngei afiaf. Ia o le upumoni, ia, wa vela le whala o makoulofo, o lewa ngau kou fia kala au, ia, na tulea, ia leo le makouleo whai mawhongaanga o suri mawheo, i o le aingei, ia ma ko ke whapea koe le pai o le mauka le sunga le kai ma le au whengaruenga ia alo mai ia lela kau mwhai aku suli ma whiau ia la inga sa kāga lo ma ia kusa ma le fiafi ma le whamai moe ia lau sunga le kai skivi sunga le whai whiau whai aonga ma lo le lua le ngai asu whawhikai mo le kako Sauniga ua maka ngofia me au ia alo mai lau whakamali leo e suinga ma le sako ma lo sei la mamo sa le wa kia sua kali sua le wa ele pusa piso ono nei ya le fikai le le fa kamali er sungal kai mangiki ngau kamali le malo malko vai le ia ngara ma ya kiwi lau sungal kai o lo ko fanga ari fafo awunga me ko ngana ku ngana ngo kai ya sfulu perus sfulu ha lua ya lau sungal kai lau sungal i fai fiau fai aonga skivi o lau kai e lua se fulu il pusaia se fulu il pusa pisup kai le fai sungal kai sungal fai fiau fai aonga le mua o lo pase se lea lau sungal i fai fiau fai aonga lau sungal kai kasi le afe kala kai kai de pelenga o kua le malo a se uchi le fongo le koko ngumil me renga le kalo ma ya la sunga sat le lavo makulo wa e kumuli ya ele mafai aga kua
Papai. Yo o kula le moko le fa. Le fa lo wa sunga sa pakea. Papai. Ya ole la ka oko I e mori ki nga ya Luisa mo ngo fa. Papai la. Oi dan singa som. Ya, lau sunga le kausi mkanga luenga ye mia malo lauga. Kai. Pa fe kai. Ya, alo moi ole la ka mfaya ku ya inge. Lau fa lo. Ai fa fe ngai ngara fiong furu ka wai fo. Lau fa kamali le la sunga le kausi mkanga luenga sunga le mia. Kai. Suinga mali sia ko. Kai pe lengo ku malo. La mo msale o kia. Su sunga fo. Ya, su ka su le wa le puso pisup. Kai mangi ki o kamali le malo mal ko gale. Kai, ciao. Ah, ia ke so. Ya. O le ko fa le o la sunga le kausi mkanga le. Kai, pelengo makua. Kai fa lalo. Ai, ciao. Pai fa le. Fa le o fa ki o mai. Ole nei. Ya kai ala sunga kausim kaga luega. Se fulul pusaia, lima pusa pisup. Kai. Ya malau ke kusi lea, e lima se lau kala. Kai. Ya, maku fa pe aku la sunga faton. La sunga se lau asiaka. Kai. Se kai kele lava. Si sila pula kuna o. Makua e mori mau e pupu fo. Ia e pupu e ango. La lo mafkaga mkaga o nge kanyo kako nge fafka kele lava e doba. Apelea. Ya mai se lau la sunga fakong. Ya la faka mali lea. Kai. El suinga malo sei mali sia kolga. Faku mala mamsa. Sao. Au le la faka mali wa el puso pisup. Ya. Kai si sila ya kangolo le kua malongas. Ya. Por ko fale la sunga fakong. Tai. Si sila le pula le punawa. Wal manguia pana le kalasia ma kayao. Ya kai la sunga fakong. Ya, se fulu le pusaia. Lima pusa pisup. Kai. Ya, malau ke kusi le lima selau. Malo. Leo kiak. Avesa o lima pule. Ai mea tole. Awangi ngomi se mea. Ya. Lau sunga kau simkanga luenga alabu. Kai. Pa fe kai kele lava. Langonga lava le nganga fa fe kai nga wasumai makala mai au. Mali. Kai le ngalo ka ko mafkanga. Kai. Ya lo mai la nga wakungeva la fiaf. Lau fa kamali le. E ko fa ngai makua ya. E suinga mali. Malongo sei mali ia se akorga. Ya momsale o soak. Kai. Ngak tu ya mo mo persua le puso pisup. Ya ko fa le la sunga kau sim kaga luega mu. Eu ko yak. Malo. Ya. O le lua kai leo o yai. Se fulu le pusaia. Lima le pusa pisup. Fa fe kai. Ya le fo o yai malo pasese laga upo la tunu. E pipi ya kia e mamawala. Fa tai. Ya pasese la sunga lima se la kala. Avesa o fe fe. La fa leo pe ya. Pa pule la fa leo ya. Pesin kako koma ko fa o Ya le sa ma o le vai. Ya, ciao. Ya le sunga kau sim kaga luega i. I vai le sunga ya laki. Ya ole la ka oko i ole ya le kinga maloloes. Su malako ma momori. Kai. Ya, papele o le makukala. Ya. La goga e fio mai pa yo lai, ha? Oi. Ko uma ia foi se au fa mole la. Nang. No. Ya la sunga le kop. Kai. Le mau mai fa mole o lewa. Ko mau mai. Ya. Ko mau ko La TV. sunga le kop. Ya lo mai o la fa kamali ngai.
Kai. Suinga ngā malong sei Malaysia ko. Malo. Sa leo fofowak. Kai. Ya, le tua karisua leo wa le pusa pisop. Patai. Ya. Loko Faa-le. Sao. Kai le pelenga la foi ngā ruenga le kua. Ya. Le fao so le lau sunga le kop. Kai. Se fulu le pusa ia. Lima le pusa pisop. Malo. Sila le koko. Ya. Tagaolo le. Ya le pasa se le lau sunga le kop. Patai. Por se lau kara. Patai. Ai ongere rose me sole. Me leo le makukala. Ngai fio mai pa ia le ingo mavaenga. Patai. O pa kele lava awai Sauniga le. Le uruai Sauniga le ka Tamā, pa kai ko farkua. Kai. Ya fa pelea, ya lo mai la ufio ngal sa o leo. Ka foi aku lo fa kamali le. Kai. Suinga mai ko mo lo se. Ba wale o kapau le makifengai. Sa leo so. Kai. Tua karisua leo wa ele puso piso. Ya. O le ko Faa-le o lo fionga le lisa. Kia. Ya. Le fo wa yai ma lau kai e lima pusa ia. Lua pusa piso. Patai. Pelenga o laingo Ya. mawai. Le fo wa yai ma lau pasese ko se lau kala. Kai. Ya. Le. Ya. Te fai aku ngai mea lo fai ama ngai farkua. Kai. Ya, farkua o sunga kai o Sauniga. Patai fai mesiri mai ke manguia ai. Kai lau fasoa. Skivi. Ya o faaloalo le farkua fa molmole. Lang ke kusi ngai lua se lau. Kai. Lang o fa tua le o lan fea mo ngal wenga. Oi, o lan me. Oi. Kai. Oi, chato. Ha? Asa ko farkua se jam. Ya, ya. Kusking. Malo. Kusking. Ya, kuskinga. Olau ke kusi leu Sauniga le ainge. Patai. Wa ke kango fu ke kusi ka sim kanga leu. Kai. Kia. Ya. Farkua ya pi. Ya, olau ke kusi leu Sauniga le ainge. Kai mga kuai fai kuat puli. Au fia onga o keru ya pi o kea ngai. Ya, fa pe foi or kinga. Farko kek. Kai. Ya, olau ke kusi leu Sauniga lua selau. Pavitai. Ngo pavitai. Dela ka oko i mo mori ai. Te ya de dia ko se vai. Mo ke teke mo se me. Che tiene per curme da di che la vuoi se la curme. Lì che io lo. Ya. Ye fai kaulu bao ka kai fale ya. Ka blanga soifua ia la inga sa Tagaolo. Fa fe kai. O poala tunua malu fale malu foi fa. Mo i oi. Ya la sunga pe kaia. Kai. Ya lo mai. E wa mai. Kai pa. Lo ke kusi le wa yai malau kai kai. Ya, au ke ak. Ikia. E lima pusa ia, lua pusa pisup. Sa le vai. Kia. Oi. Oi. Ya fa pe foi la sunga pe lesken. Kai, sei mo me. Ya, lo ke kusi le suak. Kai. Lo kai kai le. Ni. E lima pusa ia, lua pusa pisup. Ya la sunga Iosef. Kai. Angan me manga ya mole ainga la o uma ku wala ainga ya. Yoi, kwa kele ka pa pai. Ku fika faole. Fe au mal ngar we. Kai. Ya la sunga chef. La ka kai ga. Dennis. Na fo wa yai mala ku kus wo aku sefa. Okay. Pa fikai ale ai ko fe me sa pelua.
Oi. Ia fa for ki nga malolo ia vai au au. Ia lewa. Ia for ka kusi branca kai. Te uma fai vale ei. Awal poli. Pungu. E si mele o pau ia kia o le fo lo aku si fa ko lele. Li kia. Oi. Fa ko le kop. Oi. Fa ko le kop. Fa tai. Ele, ne la va ku le ako mal fa ko. Ke wa ko me mamuia. Malo. Ya. O nga le. Kai. Lu le fa ko. Kai. Ya. Lu se la kala. Oh, malo. Ya wa mu ka la. Si le volan. Ya la sunga le awa ko sek. Kai. Ya. Ya. Ini awangi pusa apa mengisi mela ngai loa i forkolis. Ngali. Ar se lengi mo kwanga ngali loa le loa. Le ngai lo nga. Du sela. Ke wa le kam makua ya kan ya dawa. Kai. Mama. Yang kongwa mangu ofisi. Kai. Ko ya se sil mako ko. O ye. Kangat fa lua. Makua. Ya. Pungu. O ke manga kaula su nga ula. Ko ya makua. Ha? Ko ya makua salvai. Oi Charles. O yo makua kako. Ya. Salvai. Malo. Ya si ke wa era la wa. Ke ko paula. Salvai. Ya madia o nga kela fi ko paula la le lo akulga. Ya, va ku sia ku pera kiki le lo se la kala. Kai. Ngô. Ngô. Cái lô vào đây mà sẽ coi hóa. Ôi ya, là lô. Ya. Ba ya o boko. Cái. Mako va ku maru puego. Ye. La fo se mako ngau ngau. Ali. O le upumongi le fa ma le inga lo ko moko le. Ye la. Ai mako va ku maru puego. La se me o ya i ngai ku le ai. Ya, foi nga le tua ya mo mako li ma nge fiaf. Kai. Te leo le mako kala. Se kaimi. A ka kala finili, ba kuwa ma le fua, fo lau le langi mar pa yo la fenga we. Kai. Ka manuia ya fianga mara la fanga. Pa fo i binga le tua la fo wa kaya. Kai. Ya fa pe fo la wo fionga sa. O so finga lo war ka kogu. Ya, ka folo le ko so fu ba ko ka. Lambal leo la foi bai. Ya, manguia ka ko fiaf. Wa fa malof klai ka pungo. Fai lo fu fonga. Ma le pa ia rai ka we. O le nei fiaf. Fai au ma fu fonga ma o kala. Lele o sulu fe ko le lag. Ma o pupula o malos. O le ma upu foi koko. E fo fonga o mau kalea. O ya. Pa se kai de pa io ko ainga. Ai. O le wa kaula su nga ula mau kalea. Sunga kai kai ma le pule. Puno. Pa io la fenga rueng. Ai fole. Maonga matua. Ngofa farkua le wa kaula su ngau o le fala be love o pola usa
Whawhekai whalalo. Whawhekai pe lego kua balo. Ka leiga kua le sa malua leiga. Leo maka maka. O lela foi a kua vai loko. Le koko sa wha mai ei. Te siri e maunga. Whapel leo. Maunga. Unge wale fia o fiol mau. O lau lagi male pai o mau kalea. Sugar ka kai. Sugar ka sim kaga wega. Sugar ni pulo lolo. Puoa. Pai ara fai ga wega. Lo la fole ku se la. Ai lo fa mai. Ya. Malolonga o kai au ke de wale. Ngo. Ya sol ka kongu. Ai. Ngo. Ya lo fa mai o lo Ya, la wage fole no sia lo koko. Vanga ftalai. Ba lo Au fa age filinga la fue ka. Ai. Ia mau I manua tua. Ai. Mau la fa ka. Ai la. Wada sfo. Le ko ya so ngai momo. Ah, sai. La fa la ko ko la ngale ke le la kupe. Ya. Manguia la ngai ko la iga. Manguia la ba kala. Malo. Foi de biga le tua fa stai. Sai. Ya, tama. Eu ia uleu. Ia e kohu o leua te kalai aku maunga. Ia ka kua ainga, ngai foi kali foi le. Te kalai mau I. Ia ka ku. Ia ko fa manguia. Ela foi ia le nei pa fa lo mo ruma leua. Susu pa ia lau kai ngalwenga. Me se foi ia la inga uma vainga. Ka te foi palpua. Ia nei se manguia lau kai ngalwenga pe nga te kalai maunga. Are ka kalo fa lau kai ngalwenga ia. Wa o nele o fia lo ko au. Ka te o sa ia o mea puko o farisaiko o loka mau aiga. Ese a sila wale ua le malopo le kusu ngā fongo o whākua I a Tagaolo. Ia le kakaro whaaluano le whaingaluenga mo māku kangaka. O mea ua whaangau ngau inga. O le kua e osu sia makama aiga ngā koe whaakukumu. Whaakukumu e o farisaiko whaakukumu e o waima o suau. O le ko whama le whaukanga ia whapea o ngā iai le anga le leima whamauianga le kua. O le kako karu me whakasi, anga le leile a kua I koe Sauniga le Tamā. Ia whapea o kasi mala le whainga malanga, maua so mua kuanga mau I mā lo le kua. Ia o kua kuanga o koe ma whamoemoenga. Pa ia I ainga lua, I anga le leile a kua ia sao mauli ma sao le uma. Ia la I le longa whakasi mai I liu mali ngei ku ia ma le leile a kua. Ia lau whaingaluenga. Sunga le kausumikanga luenga pa kua. I whapea o whamauia le kua. Ia le sunga le lipule le sunga le kausumikanga luenga le kopo. Ia whapea o ngā maua le kua whama le kua. Kua lalo I whanakua I whakangia koe le kua. Te laka le pa ia a inga. Ia maua le kua wha. Maua se malusi. Ia au aunga. Koe kua tulis whapea. Mau ia tene ni a tea. Kai. La ka ko fai. Ni ngai ba. Ia do mi. I leo leo ma pui pui. E a inga, whātumu mea o whāngau ngau inga. Alo whangia leo leo ngar po,
mai se o whamamoenga au whai pese tau lang sula le anga le lei o la o fio alofa mai le atua ma tau ta pere nei afi afi turi mawina i mātou e lo alofa tu no ole matatalo ta mare alo ma le ngau koia nei e o le whaavavau lava amen Ya voy.
ngā o le ngai. Lofa. O Tagaolo wa Palau ngai ari. Ai lofa pu. Tau reno wheka ni fiafi. Ai rewa fōi o ngā wase. Ya. Ya ilo mga. Ya. O fai mai ngai ko pese nga se lua pese ko. Te mako ko ka mo fai lai ki kia kua. Ya. O kere ese ma ngai o si fo. Afkai. Ai pe a fai o. Ese ma. Dia ro fa lo. Nga mako pese ai mas mako fa malu si aure. Ya. Lei. Fai lo fina ngata. Afkai. Yeah.
Tagaolo Iosefatu Ya, Pak Defoe, Pak Kepes, Pak Sungai Balap, ya, Pak Sosok Pia, Warofak, Pak Fiat, Pak Agras, ya, Pak Sosok Pia. Kawinga ngai upu ya male afiong pa ia reli. Ia nga usule al mako pese mulmuli ya nga fai waile se kalo. Ni afiafi pa malulua. Ya, awaya. Ya nga fa ngawe kele fa ngawa onga wal ni fi. Hai. Ole tali lea I opu e tali ai pe upu sa u whaitawina. Ole tali lea I opu na tali ai po pua ngāsa whea ngai maia. O ia se tangata ami o tonu I lea tua. Whamaoni rona ola tā pua I lea tua. Nau ngā tonu I ele tano anga lea tua ma sātani. O le tala I popo ngau I opu, o le tala o lo whama tala ai le whea ngai ai o le tangata saifua ma popo ngā o le o langa nei. A toa ma le lui tawina o I tātou. Pe whape whea o na tali le tangata ola I o na popo ngā. Io e le ailava se iso I tātou e le whea ngai ma popo ngā e le nei ola. E le matiba le whaasoa le atua I lo tau saifua ma sa tātou wola. E tauta voina voi tātou pēr tātou whia ngai ma popua ngā. Popua ngā foi e I loa ai le tangata. I oe, le tali ea le tātou I le tali atu I le atua e tusa ma popua ngā. Tātou te whia ngai. Le tali ea le whai I le atua. Tātou le tali ea le fulitua I le atua. Malana pule fai tutas. Tātou mau pēle langona whamaoni. Whamanu ma langona bibi I le atua. E o lava I teimi e lui tawina ai lo tau saifua. Mana tātou ola I popua ngā. Wan fai maili perfetau I saia e moni. Wana tau ave o tātou ti ngā. Mana tau ave o tātou whanoa noanga. O manua o ia ona a tātou solitu la whono. O momo o ia ona a tātou a mio leanga. Lea wa inga e while mua I tātou sa I ona lunga lea. O na whaalaula fōi e malolo ai tātou. Ta lai e su o mai e a tea o tau uma o e tinga ina ma mapatia ia venga. O au e malolo ai o tō. Fōi na mai e leari.
Ave se ina e li. Ia whamanu ina le suafa o le li. Ono Iesu. Amen. E pesi. talo. E tualo mātou Tamā pai ai. Pai ula mātou ngā luenga le nei e fiafi. Io mai aloa nganga pai e to ia i mātou uma o soifua maola pea. Wawa uma na o ina i mātou uma e le ola nei. E le aso ma le tu aso mātou te toi fōi e tuai. Uma foi ona e te tō le fatu i o mātou loto. Mātou te whaia mea uma ma le fatu tua ia te oi. Mātou te tālo lo whangia le ainga nei. E ngai ma whainga tāo le ola ono lau wālau pa ia. Sia le tina ma le whanau ma inga. E mātou maua pēr le file mū mai lau fio moni. Toi Sauniga le Tamā fuafua mo le nei po mai so le aso an tai au. Tai manuia le soifua ma le ola i mātou uma.
le o mātou au lia le manuia i lau alofa ma lau anga le nei. Mātou maua se moe file mū le nei pō. Ala whai le tai au fōu i ia oe le tua la mātou tamā. Mātou tala ma le o lenga. Lava suafa Yesu la mātou lima la mātou whaola. Amen. Whamalo whawhitai, tātou mawhitana li nei waenga le whiwhi. Tele o uku matala marenga ngana. Pei tai wā whiwhi me ume le lofo le tua. Moni lau. Whawhaingo whiai, no wāunga ngase fwoi i oro tu waenga. Le anse tau ma whainga, a le awao ma lau whai pese whatawa. A whai o maua le mawhana whana. So ni a tiri le nganga le tua. Au lama le mātou ki talo whatasi mai tātou. Ia manuia le malanga pasta tano. Ia maua le ona sai, maua le no te tele. A maise le mawhana whano le tina ala ainga. Wa uma mātou kupu, ma le nganga whāloalo. Le mea lofa atu pele ala whaipes. Ia wā le whamoe moe o le tamara ainga. Tasi le afi tāla. Manuia le tātou wa fiafi. Recordish. Hey. Ya. Wa fa malo kalai manga. Mo mua mo fa malo lu aku ai. Ya. Ya so ma ko kala mas fa kala. Inga nge mai ka wange lava. Ai wa ma ko le manga mai kai misa. Ya mai ai ma afio mai ma su mai ma kana mai. Ya kalwai onga sa ka fa mai fo ya. Fo fuanga mga luenga wa fo ya pa ia la fo nga luenga. Nga fo i kusa ma fa mo menga ngai fiafi. Ya le ala leo le fa ko mai ya e ka mai fo ya au wo fo se paulo lo le bang fa kalia. Le ala lea. Ai si la fia ele kualo mako ngang. Dei mako ke le fa kauwa ya war pa io ka ko e kalisia kongol ka ko la fanga. Kai lava. Au so mako fam kalanga nge ya so. Ya manga male mali mai ma fia mai ma su mai ma le sunga le li awa. Pa pe fo el pa ia o le nga sapo le au kalvo. Ya momboli aku le mako nganga o le fa ke le lava mo nga. Kai ke le lava. Ele ai se mea siriaku o ngā kāua mangu me la kasi e momoli ai le whamawhanga whanganga o e mawhakia o pē senga. Le mākanga o fie o siu whawhonga o le aonga sāpa le whai pese ma le au kalwau ma lo whai o le whaiwa. Ma whikai masalo o kou mai e kou ke le iloa e oe e fōfo i lau ai aku ia ke o kou. Ia ai ma lo whai o le whaiwa whai kele a ke o kou whangau. Sanga fa manguia le kua yo ko kaleng maua le lumanga ingisi e oi ka wanga pese ya maua i pere manguia wale lumanga fa ka kele la sunga le ia wa kele la wa pa bal fe au ka mol moli nge ya fia le ai ma ko kele ko e masal sal kele la o le fe au mol moli nge ya fia ya o le wala ngonga o makangi malie le falongo nge ya fia ki nga ya luisa mango falo le ya ai maise o mako kanga ya wale au pongsa so mako kama po le uso ya ka wia nga mako fa pe aku
ia ka uia nga ia lofa mai le kua sanga sa ka mau ainga o langa ko fa pa ia ia wal fi au man ngaluenga ua bala ulia oi ke au nga lai ku o le malu ia mai se fo ia la sidasio la nga sam le kalvo ma la fa pese ia mau o ko si fonga mali e wal ka ku ainga o fi au man ngaluenga le kua ia o nga fa pe lea ia o le aka umwhai aku ia uisa mal whangau mo kei foi ku ia le anga e whai kāre fo o kou ma au whaaloalo nge e whiawhiri se ring paia o le ko whalea lau sunga e awao Afkai keu. Afkai kele la wal whaaloalo. Kai whaaloalo kai kele o ngafa kai paia le ainga. Ai. Ia. Whaaloalo mau poi o ku ai. Moli aku le e rengi rea ia so soange po e waia ai o whanga ai ia o leo le a kau whai aku ia whakamali e wale ma malu o le au whai pese ma le a o ma sa ma le au kalvo o ku manga e kolu wae ma o le kau kua e le kua ai ia o le ku whakamali rea ai whaaloalo ya kele lava o le amo sa leo mulmulia ya o le aulea o le pusa pisu ai ya o le ko pale le mamalu o le kako o foi pese ya sao ai ai whaaloalo ya kele whaaloalo kai leiloa Ua maloi. Tunga tanga oro. Ya. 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 Manga. Ka kule sumaru sumaina wao. O lo ko kai le fu wa Sauniga e. Ku le ainga nge e limas fulu o ku pusaia. Mare se fulu pusa pisupo. Ai whaaloalo. Limas fulu pusaia mare se fulu pisupo. Ya, awa foi le anga le lei mal manga kumai foi kamao le ainga ya mal ngalu nga fai ngai fiafi ya ya le wa Sauniga foi mal ko ko kam fa fai ngo fio le la kui ya vale ya vale ya fa mo ka ya ta ta tele Tulo. Ai đâu. Mas se bem aí foi ele lá uma lá cara um gafa mar fa com cana ai oi ma fo ka mo molho pai andare sa mai ko ai ya manga lei sei o pu cara cor fa kai ya lá ko fa ro nei ke o ku ka ko fke nga ya o no winga wa tato le fan ya mongi lava elo meia boni la mo kango kamaru mongi lava sasa ili yai ko famar fa ko kanga mongi lava sa pula lo fa fai uma fai ye lava la leo lo mato wo mai ya ele ma fai o ma san ye mon asan ya le tu puyanga fa ya por ma ko kalo o me o fa nga ngoinga ele ma ka onge le kua boni lava ko nya ku yana ka ko kele mai lo pa kai fa ralo o le konga o le kope o me uma pa ku kuma ko le ko yana ka ko kele mai lo mo ko fa ma le la unga mo fa mo ya ka ao mo lo ko mar lo si pa io la inga ya yo isa ya ma lo malos o tele o ma ko kala le ma ngang fa ralo ko e ngoni ai poro fa mai la tua ka ko fe lo ai foi ka o coisa ya so fu man la lei ma ma ko kala le ma ngang fa pa ka ken pa ka ken pa tai anga le ko fasili so ma ko kala yo a ka kele le lava wa failo fo ka moli o wale suri wa ma ia o la foi pesi ka ngaku ya ka ko fa penga ka sia malama foi ma wale so fu manguia ya ka ko fe lo ai foi ya wangi si ko fanga
Ya, subskin. Ya. Wa ke lo mai sau mua o alu me la mai maka ke lo o le ko alu ngai kai ya. Me ngai fa ka wai sau. Sa o le ko fai. Ya. Kai fa no. Ya, fa malia o pa o se me o mau e. Luisa man fa ngau. Ya, wale kalma yo au ma sumai ma. Ni mai. Ka ko fa pe ia fai. Fai. Kai. Ya. Ya, vai do ko. Baki. Ya, oi, uso. Aroa, wa, ngake mangia. Kai ba, kai no le biru le wa. Sempre no Allora, kai la vale. Io era, kai kere la valor, kai kere la valor kui. Vai do. Vai se tem que não se quem vai cuidar da cama foi ya. Kai kere la mapa. Kai kere la. Ah, ya. Isi yang ai. Bolu malosi. Wa ka kuito foyo. Kai ya. Kai. Alo la valor kele. Vai sai vai que asa. Vai cuidar. Não sei se vai cuidar da cama foi leal. Ya. Kaya sumai. Kaya ai faro. Kai kele manguia ya, bukwanga. Eu olhei, ka ko pa pegar fai, eu olhei. Sai. Ya soy boya. Ya soy boya. Ese me masa. Pati holo mo moke wo. La ve ya rua. Abali sunga. Maloa. Amola ma suma non è fissato così.
Pakalo pakuia ma papa iaku le ngei foi vaenga o le fiafi. Ya. Po uluringe mai ma a fia mai ma su mai ma kana mai ao. Ia ma ulunga o tanga luenga. Ya, wa foi le su mai o le usunga ni mkua. Foi le usunga le failaunga o le kalalelei. Mai se foi le uko wha maunga. Mai se foi le mamalu o le kako au fai pese. Wa foi le ngofo ako. Wa ia isua fai fia. Mai se le maave se o lava i o kako whangau. Ma lo le soifu mangia, ma lo foi le kawaka e nge yaso, ma lo foi le ngā lulue. Kusa ma le ngā luenga foi wa kua ma vai aku. O musai, ele whaingo fie le ngā luenga. Ele vale lava le sila whanga le kua walo ko ngā pākia, ma lo ko o kia o ngolongo fie ngalo. So mako, so aku le ma le ngā whaloalo, kia le nge fiafi. Ia papapa. Au se whautanga wale manu le aingo mawaenga. Ai mai se kua le lua ma upu le muamua le tupu. Mako ki whakalofa ku swafa o tātu i whaola ni swafa. Ma lori se fua mani langi mama. Oi pai salamo. E whasanga e o matai maunga. E o mai ai lo fsosan. O lo fsosan e mai ai o vale. Se o tātou te talo. A whe meia o elo mātou atua ia te mātou. Au meia lo wanganga pa ia e tai tō ruaina o mātou tangata. Ina ia mawha manuia, ma papatiso ina i mātou. Au mātou sauni, se ia watu se whe au wha mawhana whana. Ile tina manofua. Au le a inga wha anono. Ina ia mātou whai eina i tapo inga. Ile a nganga a toa ma wha mauni lau. Ono Yesu Kristo lo walo ua mātou wole matalo atua. Amen. Le a tātou i atu vi inga se furu malwha. Se furu malwha li inga le atua.
tua. Tala i talo. Tato talo i tua. Paia lava oe lo mātou tua. Wao lau fionga wao iai paia o le rangi a toa fo'i ma le nei le rangi. O le tupunga o le mātai sau o mea uma o le fuafuanga. E o lava i le soifua ma le ola o le tangata. Mboni lava. Mātou te whaafitai o lo walofa ma lo wanga li lei e lei tu la. Whaafitai. Wā o le lilo e lau sila whanga a Sauniga a mata o lo mātou te mane. Mātou te whaafitai i lo walofa ma lo wanga li lei. Mia lo nu ma wa. Mboni lava. Mia fo i tono le nei ai. E uina wa ai la wala au le mātou te mā. Ai whaafitai wa whaia lo finangalo a te o mātou. Whaafitai tele tama. Whaafitai tau sanga tele sa e foa i a te ia. Yeah. Whaafitai i lana tau tua i a inga o nuu a maise o le kare sia. Yeah. Whaafitai i lona tāpena ina o le a inga. Whaafitai. A maise o ruisa ma le whanau. O uso tua whaafine ma le paia o a inga. Whaafitai i lana ngā ruenga le lei. Whaafitai tama. Mātou whaafitai le tua. Wa vea fōi lau wala au no mātou te manei. Mātou whelo ai ma uso ma tua whaafine ma a inga ma langa ma mau mai. Ona o lau wala au i a tanga o. Whaafitai le ola ma maro. Lau ta mau a inga wa sa mai i kino le ma whau kini le ola whale nganga. Au nai pēa i a te hoe ma whaia lau pina nganga. Whaafitai me sili ma le tā ua au e whaia mo mātou tangata. Lau ta mau a inga wa sa mai i le aso ma le aso. Wa mātou whao ngā ina ma le roto whaafitai. Whaafitai au a whionga pa ia a wau mai. Tapsai nai so tua ma mātou wola whare ngai. Mātou o iai e nei o langa o kua ngā ma. Whaafitai le ngā pa ia ma rana stoa. E mai se ora tau langa ni Sauniga ro walo Iesu Keriso. E whaama ma whaama ngaro ai a mātou o msalanga. Tō mau ia te oe lo lava vi inga nei mātou umai o i le whaama mau. Mātai o māti asi lo mātou kua. Te a mātou mātou kau atu le mātou mātanga malau o fio. Tele mea o mātou whaia o le tūsa malau o fio. Whai o fo i au mau ngā wenga o no mātou wola le whamaoni i ati oe. Whamore mole whama ngalo mai. Mātou talo whama ngalo le tamane. Ua e wala au i ati. I ona se mani ona whale tonu i lau ua mātanga. Mātou talo ia e whama ngalo i ati. Whama ngalo lau nuu mau o. Mamangalo i mātou umawa i nei e whia. Reasa mātou au mnanga o le tau tamali i lau sila. A vea le manu o lo walo Iesu Keriso e whama māma mamangalo ai a mātou. A o mātou o le mwana au le nei tu la fiafi. A lofa mai ma soa. Le ai se mea mātou te mwhaya. Pe au noa ma oelo mātou tamā. E ala i le fisosoni mai o lo ngā mwhai o mō. Whamanuia le malanga le tamane. Mātou talo. Mau o le ngā whamawhan whana i a luisa ma le whana. Ai mai se ouso tua whawhine le paia o a inga. Ia iai lau whamawhan whananga i a. Mau o le loto tele. Au au ai ngā ruenga tāna oro. Tā ia whaia mō ila. Ia whamanuia rau nuu mau o. Whamanuia le nei pō mau na fuafua. Mātou talo. E loka ia to e Sauniga o le tamane i lasto a tai au.
Ia e whātau nuina i le manuia. Mata i le manuia whai o le manuia. Ko i le vi inga i ate oe whaawawala. Ia mawasona no whanga i le langa. Le ia vi i ai lo walofa e whaawawala. Mato talo si taimi la whaitau i o whiong whaia. Awa o mai mo mai. Upu fora fola o le nei a whiapi. Ia e whaangangana ina lau o kauna. Ko ia kuai ia te oe whaawawala. Ia ora mātou talo rea mara mātou o lea. Mātou ta ape malolo ne koe. Tau si so fua mo le ola e awia le aso fau a tae au. Ko ilwi inga ia te oe whaawawala. Ono lo lawa swafa e sufa ola ua mātou talo o tuai. Lo mātou ta mai o tuai. Ia whaia lo swafa. Ia mai lo mātou. Ia whaia lo finangalo i la rangi e peio na whaia ta. Ia e fua mai a te mātou na asu nei o mātou me ai i tau mea. Ia e whamangalo i a te mātou na mātou amsau. E mātou fōi na mātou whamangalo i nātu i e wamea mai a te mātou. Au fōi e taitahina i mātou whaososonga. Ai ai mātou ai lea. Wai o malo mana a so mari mai fa a tātou te vi atu vi inga lua se lau se fun marfa. Lua se lau se fun marfa.
a maua mai se tusi whai tau. Tātou te whaarongorongo wai i le ruia. Mai le peringa tu wai. Lua Samuel wala no tau muamua. A mata whai tau i whai upu e lua se furu matasi. Se ia whaangata mai le whai upu e lua se furu matasi. Lua Samuel o lono mata au muamua. A mata whai tau le whai upu e lua se furu matasi. Se ia whaangata mai le whai upu e lua se furu matasi. Whakoponga o le au whai tau. Whakoponga mai a iapi o ka pa ia ia. Maunga o kile po ai. Aua le iai se sau. Aua le iai se ua ia te oto. Po o whanua e tuku ai i taurana. Awana la fo ina ai tani tau toa. O le tani tāsau. Peisea i na le whauina o ia iu. Na le whapoisia le au panga i o nā tana. Ma le pego saulo e le i wha. Po i kua lea. Nai le toto o e na pasia. Ma le ngā o toa. O saulo. Mai o nā tana sa pele mana. Whapia pia ia ua. Ina o soi kua mai. Wale tea ese poi. Ine lola mari. Sa ina. I la le tele i tā lise ia eto. Sa siri poi. I fita i leo. Afa pino i sala e lui. Ia tā nisi o tau ia sauru. Sana wha opu ia te o tau i e mumu. A toa ma mea wha pia. Na ia tau te ua. O tau o aulo. E wha amata mo pia. A we. Ua mali ni toa i taua. Ki o nā tāna e. Ua whasia oi au nea maua. Ua tinga inga. Ona o oe ro uso i o nā tāna. Sa o matua pia ia teo. Sa ma e ulawa lo walofa ia teo. E siri le lofa o pia. A we ua mali liu toa. Ua mau au penga. A lofa mai ia tua mai ia wha manino ma wha pupula ia tātou pupu ana. Pei ona whai tauina mai tēninga tua. Wa ule apa ia tusi whai tau. O le tusi whai tau waso o le kale sia me tisi. Mai le pērenga pou. A wasa tātou whaalongo ai le maunga le tua. I le roto tu whaatasi a inga. Tātou ke fia ai mai tamai a tamai. Ai wa o whiwhiria i usi lea. Se i o sa afi ai. A wa o le tusi lea o le sa afi. O le tama leo tā vita. Le rama putanga mai o nata. A o le launga i suafa mamalo le atua Tamā. Le alo male anganga pai. E tolu wana i whai upu o te amatanga. Mau au maia e whai lea. Ma se mangatu au tū. A o se tala e whalangarongo. Au wā le toi pō. Tanga oro duma o tunga. Whai upu muamua. Mai whai upu e lua se pulu bale wha. Mai whai upu e lua se pulu mai. Mai le whai upu muamua. Maunga o kile pō ai. Aua. Aua ne iei se sau. Aua ne iei se ua. Ia te autou. Ose, manatu, matau malama iei au na tau tau. O lo aranga i whapea. Maunga. Le maunga tu mawalunga. I whanua tanu. Mabao tea. Aua ne iai se ua. Aua ne iai se sau. Iate. Le ainga maua lunga o Tagaolo. Aua ne iai se lape. Aua ne iai se ira. Ale Tamā i le maputanga mai a. Aua.
Ai fai mai le fai upo e se fu malfa. A fa fina I sala e rue. Ia peta nisi o tou ya sabu. Sana fa opu ya te o tou ie mumu. A toa ma bea fa a fa fina o Israel. Le a hai ngai o sata o ma. Ma le pa ia le a ingo ma vai. Ia ta nisi o tau ono tano. Sana fa ofu ya te o tau. Sana fa lapa ya te o tau. Ilea. Apo mai. Ona tino ma ona tangata. Sei fa ofu ile matai. Sei abatu ya ile matai. E fa lapa. Sei tu lou le ngana. Sa fa ofu ya te o. Ma fa fia ya te o. Leo fa longo upu. Ole mo mau. O se tangata alofa. O se tangata e tufa. Fa fia nga Tagaolo ya te o. Le Āiga ma le nuu ma e kalesia. Au ve ua mali luto ua mau a pena sa ili manula ma le nai tuo le Āiga mali luto ua mau a pena le taua le au pena na au mai e le atua. E le oa le Āiga. E le oa le nu. Me le oa le kalisi. Wa mau. Wa mau. Ai fai mai e afi o paia le atua. E tu lai se toa, ma mau atu, ai to tu lai mai se isi toa. Ile manatu ma mafa iai, ma sapo, sa afia vinga li Tamā atu. Awe, ua mali liuto, ua mau mawaya o tena. Tagaolo ma whawhetai mo mea umma. Mo petalai fōi le talainga tu ua e mau. Le pōmala e pe nā kia I whatu ala vai. Lo mama au marau ni musia. Au wafuatia. Sa e ga lua e yin tuana. Sa uia ina e alu. Alu ia manuia la malanga. Tafi mala la whainga mala. Whaatali mai oe tātou matai. Longa whaga mau. Ona Yesu. Amen. Lua se lawa no ipu adi ingo e atu.
lua o i mātou uma. A inga whanua noa mani o kwenisi. Le manuia oe le atua tama. Le arofa Yesu Christo man matanga whai pepepa. E ngā pai. Ia i o i whaavavau, whaavavau. Amen. Isu atu, nei pese i se rua. I vai i oi mātou.
ngai ko ka kuaina o Tagaolo o longa nganga o te maitia onga la uso con pesere tasi la mai ai la ko akipi sai maunga ia ka ko nga lem Bonga. Vai pere ali ngai pa fare ko po. Fogo aí a capo. Aí aquele peixe que é uma coboma de luz. Faz a fruta de peixe para no bolo. Leu makuaku se laula au. Aya kaulanga pese se yang ngonga ya nganga pia nganga patai na ya isa kanau. Aya to no fa swafa oso ne yuko. Vai ora inga. O cor timu ngasa solo au. A kulongo la mio mana seili la miro matoi.
Wo suia le fogo le lao e whakaroi. A wā wo suia le fogo le lao e kare vai. Wā lele wo suia le fogo le lao e whamutana. E o kua malo. O suia le fogo kreiga le koko au. Kreiga le kua le kaga o maa. E ka lofa le koa sa kau mo le tua. Le waifo le tua. Matou manatu le lea fiaki sa ili. Pangola. Tawa kea masio matou kina. O le nganga o Tagaolo. O whanau mo a o. O matou fia te tese. A vavao ngai te meitia mo moe pe kalisi. A o matou fia te tese se iau. O matou pai atu. Sa ili. E fia au aunga pe le po atua. A wale sao Tamā lea. Wale sao tua. Le sa maluai ka fai aigo mawenga. Le sa pesili ai maunga mai tuala lua. Eli ole nganga le nao ya. Au ngai se laura au o lawo mai pese lea. Se mato au foi pese. Ole au foi pese alo tato ainga. Le ole la ngonga tanga olo nan fana. Ole fatu ngai e to. Ale na upaya. Le upu anga wenga tanga. Ia ola pea, ola. Bele ola matu leo. E kele na ua. Le stu mai o fai la uma. Songa fai la uma sinia, ma pa ia la inga pese. Mo sa vali mai. Se te fia pese. Na ia le aso na ma pese no tanga olo. Pai mai Tagaolo silia tura malu mau. Le rau ma balbala ma iso. Wale anga tile la malu. Nina ia fiapi. Pea ngau fayati. Eli me wa ma tuatu ke. Ie ma sai pa ngau Tagaolo malai na pesi. Atu se laula au. Moni toi rofo pa ngau Tagaolo. Mas au foi peixe Tagaolo. Leo a peixe mas fai pe mau. Ma faca tali ile tau sanang tu ile tua. Se toa e amo ma piti ina o te ma fa wa. Pero so matu leo. Na o que a kule la au que senga ia file mumo fia o tato lofo. Mas se na ia bisa na o soe. Pa ia ore ainga. Ore ainga e pi le tua. E mausali e fia nei taiao. Bele o tala. Pa uma matu upu. O se lengi fata waa lea na potesi. Mori atu e au. Kasi atu na. Ya. Ai iso matu leo. Na faasologa. Wa o kui solo ma sa pui vau. Fo le va au koi lolo e alo pe solo muli. Ai o kaukulia le kuli ngasi a le ainga sa kangololangi. Wa o lele ua. Fa o Sofia le mangu ngai sa la fai. Wa ifo le fanga le mangu sa fa lele. Le mangu sa ili mafua sa ili ngafo. Awa le ngai ya fiafi. Lele wa fofola ilangi ipa ia mamamalu o sa ma vivi inga o le kua. Wa mai a foio nga e sua le kuli e pe o le mawaenga sa vea si uleoi lo ngā whawhinge o ngā whangua. A wale fe au kau moli e le sunga le i whailaunga le ngai a fiafi. Sa mua i sula ai pa ia ma mamalu o le kua. Wa e whaalupe foi le lupe seu nga ka. A leo wa ka lai le ngai a fiafi. Mo moli aku le whaafikai kele.
kai mo le ngaluenga fai. E le masalo o mako kangaka. Nele ua ka whawhao ka linga o kufunga uli le whawhonga aku. Fe au kau moli moli. Ua pai mai, wala ngonga le mawhangwhanga. Ale kaulanga lea sa o kou osi i pese pesenga o sanga wha kili ai le la ngonga mawhangwhanga. Mongi a upu o le kusi o le anganga pa ia o le fiso swangi sili le o le kangaka. Kaimi e puapuanga ai. Kaimi e mawhaki ai. Kaimi e fia mau ai se fiso swangi. Leo o kou moli moli le ngei a fiafi. Maunga. E le lava upu e whaalangu ai le ngā luenga whai le ngei a fiafi. Ai si la fia e le kua. Loko au nganga, ma loko ngā pākia, ma loko loia e le ngei a fiafi. Ka lo whai. Ngā maka mai anga le lai le kao le lua, a le ua kāre se fulu lua e le pō ngei. O kou kau kua lava ma kou au au. A wai ere ka ngaka wai ma ngaku ai ma e wha i kikifo. Ai o lou alofa, le lua mafukanga, le lua wako ko ma kanga olo. Ai maise, o se au au nganga, le a ua kanga olo, o wal pa ia o le kako mkanga luenga. O le mako kala maunga, whaafikai kele le ngaluenga whai i ngei a fiafi. Whaafikai mo me uma e ala i le whiau moli moli ma pespesenga. Ka uianga ia, ka ule kaulanga osi i ngei a fiafi. Mo moli aku le nganga, whaafikai kele laula au lea e ma au iai, e miru musia. Ngaka i lea o le kupe pa ia lea, e ma au iai, ka lo whai, o kia lava lo au, ka wau pulu o le upenga i ngei vai kau, ai mai se o fuafuanga fo i ka ngaluenga o lo alo kuai i ngei asa, ia au le mako kala, ka mau ainga o le kua sa mai, i o wa au ma pa ia, le au whai ngaluenga lea, mai se malu o le au kalwau. Ia, nga whapea leo so mako kala maunga, e le masau salo o mako kangaka le ngaluenga whai. Ia, alo mai, o lo kou wha kamali i lea o le a mori mori aku e wale whi au mara ngaluenga le ngea fiafi. Ia, o le amo amusa lea. Ia. Kai. O le ko wha lea. Ia, pa ia le kako a whaipesi. Aonga, ua pau a se lau wharawao. Ua maua e Luisa ma le whangau. Ia, a wale a fio mai, ma su mai, ma kala mai au. Ia, maonga. Wa iai maloko kai kai. O le ngā ua luma whale e whaingofie. E 5 pusaia. Ia se fulu pusa fisupo mai Amerika Samoa. Kamara ngā e fōle ka kalaku e leise ngā. Ia ua iai maloko kau mawhakanga lea. Ia o mea lololo, o mea suomalie, o mea whelangu langwa i o whala au ese. A wāra kausinga o lau soifua malpa ia o lau whaipese. E ui anga kele au kupe maringei awa i aso maanga le la mangei. Ai ia o le lua se lau ka la le wha kele pe au kupe. Ia. Langa o kele lopo alfa i la unga fo le singia a penga o mau aku i lau whakalai ngā le la ele. Fai la unga singia ele fai la unga whakaika. Ia a masalo la fai la unga singia ia makua. Ia. Lau lua se lau ka la lea. Parsala. Ia whaanga nganga inga pēr lau ko whawha lea kua. Wale kau kua inga o le kau simkanga luenga. Mai se pa ia o le kako kanga luenga. Ia, se mele kalamasinge e aile. Whi au mori mori o ngea fiafi.
ua malu maungu le fonga kia i pespesenga o ngei afiafi o le uma fo le fia whaangolongo langa e fou al malu lengo whaalongo al ngei o le sunga le i whaife au e sea maua ia ai e le kaungo fia le leo whaasau ngei afiafi ia le lua se lau karale ua le sunga le i whaife au ia ma whapea leo so mako kala maunga ia ma maung ki waka falu mangi laumbe koli savili awale sunga le i mkua mai se foi ole sunga le i whailaunga anga le lei le kua mau pelo lua soifua walo lua vala winga ia maunga maua lau kofa maua lau whau kaukang awale la maka wal pa i ole kako mkanga luenga le kako au fai pese anga le leile kua foa i pea i leo mangaia mangi leo Somalia mangi leo leo kele e fai eringa luenga aua kou ke wha vai vai o lo kou kaukua e ala i le leo o wha mangianga ngā o kou mole manguia kele ka kou fai pese ia manguia fo il pa ia o kapa au ma whale upolu ngei mai se le sunga le li fai fai ia ua kou whae le lea ngei vai asu ia whapea leo so mako kala ia kako whaia ia se malolonga o whakau au ngase fo e ngei aso pa ia o kako e kalesia ngia le fiafi Longa asiaka ma manuula sawa fea mata ngaya o lau whanau o lau whanau o satu te mare o koi kisia katuani a lewa e wharoalo tau uma ke sairi ya iglesia mkongo ya mato sunga ini na luena na sua wala tenai ya maisi kotu leina ya wai leina ya wika uli na vale kamalulua ko pepi ya mo ya mako kupole kebu hapa inosis ya we ele kasi luo mangu wale mapa fanga ya isha makana mangu wale fanga ole sufou e kangatare sa tene mawar pa kanga solo asiaka mesi mangula awakea lo familia ni tua meu coisinha mo ora tanto pa na pite ao leo que foi ya e alu waka ngo na waka ngo lo ya ne fiafi ya au se kani ma awali vai no puxa socar com o dia ya mais se o como lá no mai ngol fai ya marse vi é ao som mi ngoi ya pai ngas ko inga pepa ulia ko wapa ulia ko lo dia le loi ta mai e uma narki lo ku an ngalo ya dia lo soma yo pa monta man via ngai ko ta inga no okay ya ila ya ahora va pai comiti la ro Allah pai kakak oni sini ada WhatsApp pai kakak oni